was acknowledging this is the best roster that they've ever had in Pacific. And they're just collecting all the fan bases. Like they're collecting the Australian one. The Filipinos are coming over as well. The Indian fans like as well. Global GE. Esports. They're kind of going crazy at the moment. I mean, they're living up to their name, and I think this is very promising. I can see the fan base for Global Esports is getting super hyped up. Things are looking positive for the first time in a while here. And of course, they're really happy to defeat Varel the other day. You know, the revenge for Javi. Not winning Ascension. We all thought Naos was going to be way up there, and obviously they ended up not being there. And yeah, PaperX ready with the memes, of course. Yeah, of course. I mean, Javi said in the interview, you know, if you want to be the best, you got to beat the best. True. And so I think that line goes hard. Yeah, no, for sure. And I think a big part of why I'm kind of also quite bullish on them is that when they played their voice comms, you mentioned that Rosie สวัสดีครับ there's some Handsome สวัสดีครับ but it also hurt Crystal a lot. Crystal was speaking มา a เลยครั lot บ and you can hear ได้ him มา kind เมื่อวาน of ก็ voicing คือ up as the initiator sometimes โอ้ voicing ใช่ up หรอ what he's going to be doing and I quite เห็น like มีค their นบอก voice ว่า comms. ที่เมื่อวานเล่นดีเหรอ So ทิ that ปสวัสดี was ครับ something ใคร for สวัส me. ดีครับ It was GTWTR สวัสดีครับ So you're This liking sounds how they're promising. communicating with each Yeah, other. there was Hi, some good hi, promise there because hi. of course we also said they ขอบคุณ need กันเดียว some สวัสดีครับ answers. As Alex also นึก said ว่า there's จำ a ไม่ lot of ตื่น different ตื่น nationalities. They'll need คน some สวัสดีค time. รับปัน The สวัสดี accents ครับ of course is crazy all over. Yes, Right, yes. so you need น้ to อง get อา used to นัสส everyone's วัสดีครับ accents. That's แฮ something มเบอ that we ร์เกอร์ have สวัส to ดี do ครับ as พี่ well. น้าสวัสดีครับ Right, so but I think เล่น once ดีเหรอ all of เล่น that ดีมากเลยเหรอ continues to improve, I think there's a lot of like เมื่อวาน more มัน potential เหร I อ think they have 4 vocal players. ว่า You've ผม got ไม่ได้ดู Pat อ่ะไม่ไหว coming in ไว้ from เฮีย PaperX. Yeah. Autumn is a very vocal เมื่อคืน player as well. As an Australian. Crystal, yeah, I mean, yeah, we never shut up. ปฏิยาสวัสดีครับ honestly. แล้ว He was วันสวัสดีครับ สวัสดีครับ He was สวัสดีค considered รั for บ the IGL position He as was, well. yes. Autumn, ไอ้จันโดน right? กูเกลียดไอ้เหี้ย Autumn, I mean, ลูก he could ลูก be very ลูก vocal ดิ in กู that ยอมเลย era. ว่ะ And then you got Crystal. I mean, you could even go back to the old GE voice comms, and this guy was, you know, really เรีย setting นประ stuff จำ up. มาลีสวัสดี If ค you รั want บ your info, ซี you need นาย to be สอง quite ศู vocal. นย์ Yeah. Well, speaking of Crystal, we ข้า had ว a ยัง quick ไม่มาเลย chat อ่ะ with ทัน him อยู่ทันอยู่ earlier ทันอยู่ today along with เขาไป something. ปิด So มันสว่างไปปะวะเขาไปปิดพม่านแป๊บนึง I'm here with Crystal and something. ขอบคุ Now, ณสำหรับเกม Crystal, ซิล you're ซิล going ครับ to แฮ be มเบอร์ facing เกอร์ PaperX today with ดี your มอน brand บอก new ว่าแฟนทอม roster. โมเดล How เมนโด confident แล้ว are เหรอ you โอ้ย feeling? เฮลโน We are super confident. Like we got Batman. He previously played for PaperX, so he can help us to win today. And something, you guys have played GE Yes, before, but bye. this is a brand new roster, including one of your old แล้วมันยิงฟัน teammates. ซ่อม They're คุ้ม looking กี่เลยเหร pretty อ formidable. How are you feeling going into today's match? วันนี้ต้องรอพี่จัดห้ามเปิดหน้าอื่นไหมพี่จัดลองไปถามมาแล้วเขายังไม่ตอบพี่จัดเลยอ่ะมันเสาร์อาทิตย์อ่ะน่าจะลองตอบได้อีกทีพรุ่งนี้มั้ง maybe some of the tactics and then I mean ดีครับโฟโต้พาพัฒน์สวัสดีครับ All right, เบิร์ gentlemen, ส now สวัสดี please ครับโบร face off. FX สวัสดีครับเปเปอร์เอ็กซ์เว้ยเพื่อนรักเพื่อนเก่าเว้ยเขาตีกันว่ะเพื่อนรักเพื่อนเก่าอ่ะดูดิ dude if I'm a girl dude I'll go anywhere you want Bro, your hairstyle is บ้าน insane. ฉันเนื้อสวัสดีครับจูจู All right, good luck, boys, and thank you. จะดูดีมอนวันแข่งยังไม่ได้ดูครับเมื่อคืนน่ะไม่ไหว Face off หลับอุ๋ย You first. You do have some nice eyes. Hello, also. Yeah, thank you, thank you. But it's we okay, no, serious. Right, let me lock in real quick. Okay, I'll go first then. Okay. Your calm เขาทำอะไรกัน disposition อ่ะเนี่ย puts everyone นี่เขา at ทำอะไรกัน ease. วะเสื้อเป๊ปสวย My เสื้อเป๊ป knees are ปีนี้ weak. สวยมากแต่ชอบมาก got nervous. I lost. Oh my He god, he had came me. in so fast. He had came in me. so fast. เบเกิลทำเองอร่อยมาก You มึง don't have to go that ทำเองเป็น I ด้วยหรอ thought you กิ were นจัง leading in for the kiss. เฮียพิจารณ์ Wow, คิง that สวัสดี was- ครับ I ส don't บายดี know ไหม what ครับ that ผม was. But that was a little different than what something at Crystal were doing there. Of course, Russian friendos facing off today. We know Yes. that they're really good friends, and they both definitely have blue eyes, and we're not weak. เมื่อวานบิดแต้มช่องเหรอ But 5,000 I'm แต้ม curious about who ended up playing in that ไม่ได้บิดนะบิด skirmish, อะไรอ่ะ and also about the map vetoes. No skirmish because we do Ah, have good, an like, upper good. seed Oh team. yes, you're right. So we're going to skip the skirmish, and we do have GE selecting Breeze. What? I mean, it's less aim-based than it was ปก before, ติพวก but อ๋อ still เขาไม่ทำงานใช่ไหม potentially an aim-based เสาร์อาทิต map ย์เขาไม่ that you ทำอ่ะ can เขาเลย into ไม่ตอบ PRX. But คุณลิเลน PaperX สวัสดีครับนึกว่าจะบิด has แล้วไม่ played บิด Breeze, and they were What pretty is that, crap, Professor? What is crap? last time they showed it. I mean, it was against Gen G, who was really fantastic at it, but you know they looked like they didn't figure out Breeze at all. So I can see why they picked into G. And โคตร then ลั่น there's เนาะไหนขอไป another เปิดส team กอร์ได้ป่าวะ picking split into GE, which went กูขอ pretty ดูสกอร์ badly ดิ for มันวันในคน Varel ละ in แถ the บ opening game. Yeah. So that's an interesting one too. Well, Frost is definitely going to be saying he won this veto, no? Wait, 100%. I feel like this guy's saying, I won it again, I did it. I'm the best. Every time. He says We that every split time. by. But credit to Crossroads. him, after he says I won the veto and lost, he goes, it's on me, Yeah, it's my bad. 100%. If I said I won the veto and then we lost, I'd say, man, my players suck. You just blame it all on your players.
And this is why you're an analyst on this couch. เดี๋ยวนั้นที่เมื่อวานเล่นในแชมเบอร์เหรอ And here are our predictions. Oh my, they put it in red too. Look at these frauds in red. Find decider as well. Oh my god, Ewok. Yeah. โอ้ quick. เออนะ This thing, man, is Look, not I'm at least 50. You know, that's บวก 13 แชมเบอร์เมน นั่งดูโคตรมันเลยเหรอ incredibly lucky. What? ลูกพี่เทนบอกว่าชอบมิดลิเวอร์จัดว่าไงลูกพี่เทนเขาชอบลิเวอร์อยู่แล้วสิ พี่จันกินอะไรยังเรียบร้อยพี่จันกินโจ๊กมาไม่กล้าเปิดเว็บเลยกลัวแม่งเอากูอีกอ่ะกูขออย่างนี้แล้วกัน Paper X for this, you know, Yeah. every single one of their players Kukua. won some sort of award last year. I think except for Jing, but he was fantastic too. Yeah. And they have so much experience. They had more time together. I mean, all the obvious points here, and it's Paper X. Yeah. I think Global. Alex admitted it, right? He was like, I think Global could beat us down the line, but you know, it's quite early on right now. Oh, You saw Mika go for GE. It's because they're collecting all the Filipinos in one team. Yeah. Big Time went for GE because last time he went for Varel and he lost about 500 followers. So he's made sure he's not going to make that. สวัสดีจ้าสวัสดีครับแฟนบอย And he's going to pick GE this โอเค time. ได้ครับพี่ G follow. Don't follow Morgan. Hi, Don't เยี่ยมสวัสดีครับ flip-flopper. Don't let จัด him ช่วยไล่ผีในร่างกายกูดีมันทำกูขี้เกียจมาทั้งวันแล้วเหรอแต่วันนี้วันอาทิตย์ขี้เกียจได้นะ For this particular matchup, we got Global Esports. เชียร์อะไรจัดเป็นประเล็กดีวะ Paper คือ Rex คือห้ามเปิดอะไร today for the เลย very หรอก first ครับ time. คือระวังไว้ดีกว่าครับผมก็ Global กลัว Esports, let's send it to the stage. พรุ่งนี้วันจันทร์แต่วันนี้วันอาทิตย์ไงเราต้องเปิดบทก่อนนะทำไมดีมอนมันวาแทนครับคุณแม่ออกซี่เสียครับออกซี่เลยต้องกลับบ้านครับนะครับก็ใครเป็นแฟนออกซี่ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเขาด้วยนะคนอื่นก็เป็นจัดอะไรวะดีครับบ้างสวัสดีครับออฟเมื่อวานไม่มีย้อนหลังทีวันเหรอ เมื่อวานไม่มีย้อนหลังทีวันเหรอ มันควรจะมีนะสิเฮียมันควรจะมีนะสิสัตว์จัดหน้าบางเป้าย้ายขึ้นไหมเดี๋ยวย้ายขึ้นครับเมื่อกี้มาสัมภาษณ์กันอยู่ไงสวัสดีครับนายเจลาสวัสดีครับจะเชียร์เซนติเนลเอลไหมครับเอลผมดูไม่ค่อยเป็นอะดิแข่งกี่โมงพี่จัดมามันจะเริ่มแล้วครับมาครับให้เปิดตัวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยย้ายขึ้นไปเพิ่งเลิกกับแฟนไม่มีคนก่อนเลยว่าจ้าก่อนจัดแทนไม่ได้ก่อนนะไม่เศร้านะครับมีคนช่วยคุ้งมาดิครับผมมาแล้วแชทมาแล้ว It's kickoff day 4. We've got Paper X facing off against Global คือ Esports. Highly anticipated match for กู this ตื่นเต้นอะไรรู้ป่ะ weekend. We got Coach Alex กูตื่นเต้นว่าฟรอนต์มันจะแบบว่า coming into today. Now Paper X จะแก้แค้นเป็นประเล็กได้ไหมเพราะว่ามันไม่เคยชนะเป็นประเล็กเลย have left with some sort of accolade at some point multiple years in a row, and of course adding envy What to the this hell? roster. Now, despite all the accolades, they still haven't won a champs trophy. Is ชน adding ไม่รู้ envy แต่ to เจสัน the ไม่ช missing นไหนอ่ะ Well, that's a pretty Hey, far John, way we don't away do that, at Bob. this Who point. may What show I it? can tell you is that kickoff this year is going a lot better than last year for Paper X. They're here to make their way over to another America's Masters because the last one went swimmingly, and they're also here to kind of prove that Envy was the right pickup. Yeah, a little bit more firepower. We'll see if the firepower is คือว่าจะ enough. ผ่านร้อนผ่านหนาวมาดีแค่ไหนผมก็ That's right, and of แข่ course งน้ that ำเป็น question ตลอด about ไป that ลุย pickup with them มาแล้ว being มาแล้วมาแล้ว sacrificing Catman to this team over to Frost on Global Yeah. Esports. But Global Esports had a fantastic showing the other day, proving exactly They're all why just these put better. this I like roster this one. together. I definitely think Can there's been a we lot have of hype Dance on Team Global Power Esports in previous seasons, but this time Will it Lily- feels like it's Oi, the oi. most legit. This time it feels Oh, like this Batman. roster could actually Batman. take down some of the big dogs. Oh, definitely. Will And Lily look come at from Pat Samsung there, CC like double dip into the Come coach's on. booth there, double high five. I feel like he was doing that for แพท Alex. เป็นเอา though. ซ้ายเอาขวาเลย We แพท never เป็นบอก seen กวางหมด a อ่ะ handshake like this. You see this? You see this coach player chemistry?
This is what I didn't have. It is admittedly a way better What are you handshake. doing if you sell Monyet to another team and then he pulls that out with the coach and you're like, oh my god, what? Like, why are you starting on me, bro? You better not do that. You better not do that. Don't go down that route. We've been. เอ้ย W All bro right, well, we know the coaches W, here are bro. all friends. Big hugs, and this is going to be a big one. I W, know both bro. the teams are looking forward to facing off each other. On the side of Global Esports, even though they are a new roster, Today is all my of their birthday. players are JJaz very can bless me. experienced Oh, here on happy the birthday, Pacific I'm just stage, free. with the exception, of ขอ course, ให้มี of ความสุข Bobby, มากๆนะครับ who ขออะไรก็ให้ has สมหวัง just นะ joined ค from รับผม Ascension. เริ่มแหม These are the map picks, and we're talking about the map vetoes, and Breeze is going to be the first destination. Yes, a little bit difficult to say ผม right เยอะขึ้น now นะ what Frost it's going to look like just because of how early we are, but I'm excited จ้า to say ทำไมโค้ชอเล็ก to ผอม see ลง how มากหรือ the กู main คิด duels ไปเอง are going to happen on Breeze. We ฟิ saw ต some ขึ้นหรือเปล่า interesting ideas yesterday on Breeze with ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเลิก But เบา let's แล้ว see มั้ง if both teams were just going to ช่วงนี้ run ไม่ the ได้เบา double มั้ง duels. It does look like so far เนี่ยพี่ตั้มพี่สวัสดีค do รับ prefer to run some of their solo Yoru, so I'm curious to see if they're going to continue that trend. Yeah, I mean, double duelist is so prevalent in the current meta that you'd be พี่ surprised หนวด to อีก see คนใครเหรอครับผมเป็น teams ปลาเล็ก not พี่หนวดอีก running คนไหนวะ But you know, we'll see what GE is cooking. I mean, it was one of the kind of question marks of the team that they were putting together. If you're having Yutatan playing a lot of Sentinel roles, who is going to be your secondary duelist, so you're going to start to flex Harvey into that role, or you know, whether you're running Autumn and Yutatan double duelist and things like that. But I think you're probably going to see somewhat different styles between these two teams. You've already seen, you know, some interesting takes. I don't know if I was a single controller that's not a Viper. To be honest, the Omen was not really impressing me from Talon just the other day. But yeah, we'll see what these teams have cooked up. I think we วัน should นี้จัดให้ใคร see จัด mostly ให้ Viper, hopefully. I think that's an expectation on this map to see a Viper at the very Frost least. ก็อยาก And เชียร์ you เป็ know, นปลา with เล็ the กก็อยาก changes on เชี Breeze, ย we ร์ finally saw Breeze just yesterday for the first time between DRX and Full อยาก Sense. ดู But of course, these two teams ขอ are ถามอีกรอบ completely ครับ different โลโก้ทัน than the พูด teams ออกไป that แล้ว we น้อง saw yesterday. As I mentioned, PaperX has played Breeze โอ้ย before and โอมาซ่า didn't ไม่ do รู้ great. ว่า I ไอ้ think เหี้ย they ไม่รู้ started มันจะเป็นยังไงวะวันเนี้ย at some point. So it's curious they've left it open this time. Oh, GE is going to stay. Oi. But they obviously no Viper. I like to see that actually. Because they do go for the double smoke. It's not only the single controller there Veto for อีกแล้ว them. They're going to go double เฮ้ย controller. Global Omen, เขาเล่น Astro, Veto and they're Meta going เหรอ to วะ stick แชท with this solo Yoru vibe that they've been doing so far. I'm curious to see if they can actually get into the sites if PaperX don't give them too many duels. Yeah, you see GE play these roles a lot, even อัน on นี้คือ other เขา maps. Veto Meta เหรอ Veto has looked very scary. PaperX though, Jing is bringing out the jet. I've not seen that in a while. It's น้องจิน never เล่น happened เจ็ต as long as Oh he's been on my PaperX. god what is going to First happen time what we're the seeing a PaperX what jet. What? He's got about 20 officials on it, so that must have been คนอื่น quite ก็ a เป็น long จา time ที่ ago. เปิด He's got VLR the แล้วไลฟ์ second โดน filling ใช่เหรอ controller role on the Prim. I like this ไม่เคย it's quite ไม่เคยโดนมาก่อนเลย flashy. เพิ่งมาโดนวันนี้รอบแรก Go เนี่ย from up to an instant execute with the sky smokes and the double มา dive. ย้ายกล้องไหมถึงเวลาย้าย I'm กล้อง really ละ curious about อ่ะ this as well. We were talking about this the other day. Not all raises can play jets, and not all jets can play raises. So how is this gonna fly? Because we know he can, Jing can fly on a raise. And what are your quick predictions for map one? Map one? I mean, I'm feeling PaperX in this series in general. It's really just a question of how well GE is going to be able to go, but they're on a lot of comfort agents, so I think they can definitely be competitive here. Yeah, definitely. I'm very excited for the first map of Breeze between PaperX and Global Esports, and to take us through that, we got Okay. our casters, Quack and Komodo. Yes, thank you very much, Victoria. It's a Hanami, new what do you era have? for What's up, VCT bro? Pacific, definitely. I mean, new comps coming out as well. I mean, hey, I'm Quack. This is Komodo. Thoughts on the composition of the matchup? รายการนี้ได้เงินรางวัลไหมได้ครับได้ได้ได้ Out from PaperX as well, but not on the usual suspect because Jing is bringing that one. But it kind of คุณ questions จีนสวัสดีครับ the raise in my mind right now is what style of jet is he actually going to be deploying? Because เชียร์ globally 2 ทีม so ใน far, วันนี้เลือกไม่ได้ว่ะ options on this map of Breeze, right? We've got EMEA leading into a เจ็บประจำเมื่อคืนโดนสั่งมอทอหักอกอ้าวไม่รับละงั้นเดี๋ยวฉันรับแทนได้ไหมล่ะฉันรับแทนได้ไหมทักทายเกียร์สวัสดีครับพวกคนนั้นสวัสดีครับพี่เอาเป็นบริเจแจ๊สโอ้สวาน่าไม่ต้องเลือกหรอกไม่เลือกได้ไหมอ่ะ with the massive kills that he's putting up against Liquid. I'm thinking about what LaRock is doing in that ลือก huge ได้ไหม comeback against Fnatic, where let's be real. สวัสดีครับพี่จานสวัสดีครับไอวี่มอสวัสดีครับผม There's some parallels. เก็บตูไม่ทันแน่อ่ะทันก็เดี๋ยววันนี้ใช่ไหมเรากลางคืนเดี๋ยวเรามาดูเมกาใช่ไหม
แล้วก็ดูอเมริกาเสร็จปุ๊บลากยาวเลยคุณซูโอเคไหม วันละ10 ชั่วโมง 2 วันจบจะเชียร์ทีมอะไรอ่ะไม่เลือกได้ไหมเนี่ย PACIFIC holds the record for the longest winning streak in VCT PACIFIC 11 wins PACIFIC เป็นทีมที่ชนะเยอะติดต่อกันเยอะที่สุดนะครับผม11 ตาติด and they weren't really rattled by Varel too much, just like our desk was มาทุกคน mentioning. ยินดีต้อนรับสู่ VCT PACIFIC วันที่ 4 นะครับ วันนี้คู่แรก PACIFIC เจอ Global Esports อ๋อคุณ300 ครับ เจฟฟี่ จับไปครับนี่เจฟฟี่ ขอบคุณครับ แมปแรกนะครับ Reach Global เป็นคนเลือกนะ อย่าลืมโหวตกันด้วยทุกคน Oh yeah, just as you mentioned, the Killer speed's ขอบคุณ going เมม through เบอร์ the อีก 1 smoke, เดือน something ครับ finding ผม a นำ shot Killer a little Welcome bit back bro mature, but at the same time, just giving them a little bit of freedom while the rest of this B squad from PACIFIC kind of circles around back. Yeah, they're going to have to take a fight, you'd assume, as well. A player deficit, you've got the rotations from PACIFIC, and eventually the flank is going to come out as well, and this is why they are trying to take the fight with Harvey. He's just doing everything. Whoa! Autumn as well. Oh my goodness, Komodo. This could go south so quick. Just as that goes through, south is another direction they have to look at as well. Jing now onto this jet. Has the tailwind propped, but no true vision. Patman right around the edges of the smoke finds the double to take the pistol for GE. We have seen so many players get close to the smokes in the course of like kickoffs everywhere that it's starting to just become too strong. You cannot come out of a smoke and not check the corners, it almost feels like at the moment. That's going to be an opening kill going the way of PACIFIC, but it flips back over to Global that win the pistol. And so far, some teams that haven't played games yet, of course, as well. Global Esports have the best first death conversion so far in the round, so that kind of extends out that little story that still doesn't matter. They still fight, they'll get down and dirty. ทำอะไรยังไงตรงไหนบ้างประมาณนึงเกี่ยวไหม But here we go. Something onto the Marshall just to try to bolster something a little bit up towards middle. Wouldn't put it past him though, hitting some good tags, some good headshots. I mean, that tag there puts it into the realm that the Classics or the Bandit for Jing is going to be able to finish things off, right? Yeah, now it's also onto Forsaken. Ooh. แต่แบบเพิ่งมานะไม่สมมติไม่นับแบบนี้แต่หมายถึงว่าแบบรู้นิสัยมันก็ประมาณนึงอ่ะไม่รู้อ่ะสมมติแบบสปินละกันอะไรเงี้ย a little bit later on, that's a strong retake wall. Also in the beginning of the rounds, it gives you an opportunity to kind of push up and play with timing around elbow. โอ้มาดิครับ Usually, you know, just as Patman finds that kill, you're thinking about Phoenix in their obscurity on this map. You think about Yoro getting some good flashes out on the back of that. ผมไม่ถามมาแล้วครับสตรีมเมอร์คนอื่นก็เป็นครับค้างๆหมุนๆน่ะ So this wall มันต้องแบบกดพอหรือกดกอนิดนึงครับ with a lot of different comps. I'm keen to see how PACIFIC are going to utilize it on rifle rounds because we can't. บางคนบอกเป็นไฮเน็ตบางคนก็บอกเป็นยูทูบ Though PACIFIC did ก็ไม่เลย call ไม่ the ชัวร์ rotate เหมือน right กัน to the A site. Unlucky for them, 30 seconds ago. เงินไม่มางานไม่เหมือน Quickly sussed out the situation. ไม่มี Perhaps the wall a little bit telling as well. Who knows? Doing their due diligence at the very least, GE will be able to secure safe entry into this site. Yeah, and who are they prioritizing? Getting the plant and farming up a bunch of these points as well, right? So it's just going to be autumn for the plant. กูอยากรู้วิโต้มันจะได้ทุกแมปจริงเหรอวะ Getting closer to the divide. You've got Patman who's even closer. We'll just see. They'll hunt for frags here. There's no reason kind of not to. PACIFIC see what they can do with the Marshall. Get some damage in. Something trying to poke and prod around back. But also feeling a bit of pressure as Autumn and Javi are able to take some poke shots, pop shots through these little arches as well. Chokehold's watching elbow. Crystal's watching flank. Should be easy pickings for him. Oh. Yeah, there they go. Now you're on for the hunt as well. And speaking of Javi, the fragging IGL from before, he's still here today, just taking these swings. Patman to finish. งงไหมว่าเฮียอยู่ดีวิโต้แบบวีอะไรอย่างงี้ใครจะคิดทันไหมมีไหมมีสิทธิ์ไหม Can potentially impact global. วันนี้อยู่ยาวไหมวันนี้หลังจบแข่งมาครับแล้วเดี๋ยวมาที่อเมริกา Really for everyone right now is what is PACIFIC going to do on this map on this defensive side. Because ทำไมนักแข่งส่วนใหญ่เขาไม่เล่นโค้งครับโค้งเอาจริงตัวมันกากครับ Because PACIFIC do have the advantage. ช่วยเพื่อนไม่ได้ครับ Coming in towards today's games, and I'm thinking, all right, ของ global, ก็ไม่ค่อย you've มี got อะไร your เงี้ย choice of what you want to มัน ban, เน้นเป็นตัว right? ยิงเลยอ่ะ
and bind against Varel ถ้าทีมไหนแบบเน้นยิงก็อาจจะเลือกโคมมาครับ last year essentially against who they play แต่ส่วนใหญ่คือมันก็ยิงได้ทุกคนอยู่แล้วมันเลยต้องเน้นแผนแบบเน้นของไปด้วยครับ and I was thinking Abyss or Breeze for Paper X and I'm a little bit surprised that they did decide เพชรเมนเขาย้ายเองหรือโดนเตะครับแต่อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ครับ talking about that wall right this is why I mentioned the elbow push and they're doing it with both double doors A lot of options off of this. But right now, just hearing for the footsteps, Devi able to find a singular spam. Patman getting a shot through as well. Envy tucked inside of the smoke, springing out at the right time, right place. Autumn finding a trade right back. But now you really need to watch out for this one fragging player. There's so much time as well. Yudo-tan can't really get out with a TP. Autumn has to do the lane here. They swing together. This is disgusting work for Autumn. Look at the wrong way though, and something gets taken down by Yudo-tan. That's a bonus round going to Global. Just couldn't quite react to it, just as you mentioned, the double peek at the same time, despite trying to go in closer with the positioning. And those sort of situations as well, right? A different opportunity if Yudo-tan potentially did have the crosscut available. If Autumn was the one inside the site, he could have TP'd out. But I love the small settle that comes down. They have that small time, that small window to discuss what to do, swing in together, and unfortunately for Paper X as well, they do miss the shot on Autumn when he's not looking at them, which pushes them away back in. Irrespective, Quack, this is kind of the best start you want for Global. ดีจ้าลุงส้นสวัสดีครับ Mentioning that they probably would have won the map veto as well. This could be a little bit worrisome for Paper X. We'll see. I mean, at the end of the day, you got to adapt, you got to show it, and Breeze has had a lot of changes. You know, Paper X are a team that are definitely strong at adapting. ยังไม่นอนแล้วแต่ตื่นเร็วไงแล้วก็เดี๋ยวดูแข่งเสร็จก็นอนแล้วก็เดี๋ยวตื่นเช้ามาดูอเมริกา Despite it being an eco for a second, already spotted, but still able to take one down with him. How much stock do we put in something right now? เดียบจูนเลยครับลาวันสวัสดี He's ค just รั got บ the classic, mind you. Everyone else went for a bit of an upgrade. Just droning out towards the B side at the moment, Envy. He's going to confirm that nothing's close. So แต่นี่บุกหรือกันเหรอผมว่ามันขึ้นอยู่กับคอมเลยว่ะ Global Esports can try to waltz towards this B site together, and if Jing finds one here, it would be pretty good. One away from the Blade Storm. Imagine how well he gets that out in this round. เป้าคม See if he can possibly make it out alive as well. Oh, there he goes. Cloudburst down. And as you mentioned, the ult coming online soon enough, but Pat on the lurk. Ooh, now you're getting the spike back over to A. Yeah, and that was a Vandal picked up for something as well. He could have come really up. ไอ้ฮอมันตัวน่ารำคาญมากเลยเว้ย 20 ตอนนี้ seconds เดา to ว่า go มัน to ง่าย get ขึ้น this นะ plant on in. ตัดไหนถ้าไม่มีฮอ Open gap if you path this เม wrong กา as กี่โมง Global ครับ as well. So ตี you ห้า gotta ครับ get Crystal in to get this โดนอยู่นั่น plant. น่ะ The smoke will provide the cover needed though, and you'll take a little bit of a breath of fresh air. However, this still is a 3 versus 3 at the end of the day. The timing will Just quickly spotting him out. เฮ้ย Another ฟอนร้อน shot through. โลหมดยังไง Both low. ทิปตี้ Extra information as well. Now you're keeping your eyes on the map as to where the rest of Paper X are approaching from. Autumn is aware, finds Envy, but not quite the kill just yet. Has to be so cautious around these corners, but that's where he goes down. Jing and Envy, one apiece. Paper X are in the game. And it's just a really crucial chip damage done by a lot of the different Paper X members as well, right? Something's opportunity with the Vandal could have been the deal sealer, but honestly, Marshall chip damage, สวัสดี Jing จ้า getting สวัสดี that ครับ sheriff ไข่หวาน kill, สวัสดีครับ really important for Paper X to pick up สวัส that ดีจ้าแพท round. ไม่ย้ายจะเป็นเล็กใช่ไหม Could ใช่ have seen ค a รั world บ in which Global, 4-0 up. You got พี่ to ดู start ที่เมื่อวาน to แข่งแทนออกซิไหม Paper ยังไม่ได้ X ดูเลยครับ to maybe consider using a timeout later if things on the defensive side aren't going their way. They're going to have to change out their own approaches แต่ on ส this กอร์แล้วเล่นดีจัดอะ defensive side. สกอร์ That's a bit of a savior of a round in the early stages of this one. การสวัสดีครับผมโอ้ย sit down bro sit down bro sit down bro อินวีบอก And the operator's going to be out from something now. You know how disgusting. I mean, I can't even finish the sentence and he's already done it. Well, a bit of an attempt from Jing as well, but going to be a reply from GE. Time to kill when the barriers drop around พี่ the จัด B เชียร์ side. ทีมอะไรหรอยากเลยครับ You lose Jing, เลือก you ยาก lose เลย Autumn. And playing a single ดูเอามันเลย duelist อะ on นี่ GE's ไง side, it does make it a นี่ little ไง bit more difficult, doesn't it? มือสไนด์มันทำงานละ As well. Now you also still have something who's constantly repositioning. นี่ไง Define watching the angles down through middle. Yeah, everybody on Paper X is just watching the correct angle that they need to when they've got this stellar player advantage.
อินวีมาจากทีมอะไรครับมาจากซีเค็ดครับ Crystal and Javi to try to just develop เทนเมนย้ายจากเป็นเล็กไป global อินวีย้ายจากซีเค็ดมาเป็นเล็กครับ I wouldn't really say that Paper X will give you a lot of opportunities in a 2 versus 1 fight, but I'm looking at the radar and I'm kind of seeing a possibility if Global Esports went up through mid, they got to take the doors challenge first against Forsaken. Envy's playing up at tower, and I mean, worst comes to worst, there's a Hunter's Fury he can throw if time plays an issue as well. global ครับคอนซีสวัสดีครับผม Shouldn't เป็นไปได้เป็นไอเดียเราเป็นตัวหรือเป็นคนเดิมเจ๊สันเหมือนเดิมครับ As you mentioned it, just trying to find the right pathing, perhaps. Look at Divine reposition too. I mean, the money is really important for GE too. Autumn's got $0. If he's drifting in the next round, it's going to be with something of a lesser buy, a shotgun perhaps. 15 seconds to get into this B site now. What does Divine want to do? Well, find Crystal looking the wrong way. And all that's left is just the one. Time's run out as well. No time. So perhaps a little bit more เครื่องติดแล้วห damage รือเปล่า to เครื่อง Javi. ติดแล้วหรือเปล่า Yeah, he's เครื่อง just ติด gonna แล้วหรือ try เป to ล่า save one here, take out ไม Divine ฟิกไปทีมไหนหรอ from ไม the ฟิก audio ไม่มี queue. ทีมครับ And that's all she wrote. Paper X will double down. Now we've got some thoughts to come into the GE camp as well. How are they going to look to, I guess, stabilize a little bit? Because those 2 rounds there, you're starting to get Paper X get active. They're in the server. They've got the operator in something's hand. It's going to be such a nuisance going forwards. คุณลิเล่ครับสำหรับเจ็ดชิมฟรีค Really รั might บ slow down the pace. I mean, forcing G to be a lot เมื่อ more เช้าตื่น cautious มาดู around these NA สอง spots. คู่เลยดีมอน Something วันก็คือดีมอน possibly วัน anywhere. แต่คุณเมื่อเช้าค่อนข้างน่า Instantly เบื่อ the เหรอ time out. ประเด็นคือง่วงจัด Intervention from Coach Frost. แต่วันนี้น่าดู Yeah, บ้าง you เราจะไม่ know, ผิดอ่ะ a coach like Frost is already going to be recognizing a couple of patterns แล้วเข้า and ใจกัน strengths พี่ that ยังครับ Paper ยั X ง is ครับ throwing into this map and a couple of weaknesses of the team as well, right? It's been a little bit vocal about what this team of Global is going to be looking like and what we need to kind of see from Javi as well. กลัว Right? เครื่อง We're เขา seeing ติ a ดด couple อก slip-ups in the กลัว series เครื่องเขาติด previously ด that อก they'll ฟอน go เลย back, ฟอน watch เลย the อันนี้ tape and try to adapt and refigure things out in the moment. กลัว That's เครื่อง why in ติ the ดกลัว comms เครื่อง as ติ well, ด we do hear a lot of involvement from the likes of Patton from Crystal. Javi, this is going to be a learning process for him alongside the rest of the roster too. And I think when I look at this right now for Yudotan specifically, เอาแล้ว I don't feel like you can jump straight into the veto ไม่ and ใช่ just NV be เกือบแพ้ there, คู่แม right? ป You สา can ม be amazing. So there's going to be คู่แรกน่า a น่า bit กลัว of a USC warm-up period for him on this agent, specifically on the attacking side as well. So what sort of timing is he going to be? And ultimately, ทำไมเอาแพทแมนออก just be เอา another คน body สอง with a ไอ้ gun คน at อะไร the end อยาก of ได้ the day. อินวีครับ Really needing เขารู้สึกว่าอินวีโหดก a ว่า couple of these players to really get activated. I would love to see Autumn versus something as well. But at the same time, Javi, being that มี Astra, กวันเดอร์ไงน่าก possibly ลัวเลย able to displace ไอ้ something. นี่บูลลี่ We'll นะ see. ไอ้เช่นนี่บูลลี่นะ Well, it was the one gun that's carried over from the pre-round for Javi. They've gone for a bit ตอน of a พอ buy-up สามารถขยับ behind it. ได้ไหมครับ If มัน you're ever wanting to be anywhere around the map, though, when this smoke falls, it's มัน probably ไทม์เอา not on ข the ยับ receiving ได้ end มั้ of ง something แต่ to ถ้า operate. So ผิ by ด the พอร์ต time ไม่ได้ they ครับ will ถ้าจำผมจะไม่ผิด scoot on by through the doors. Carefully trying to work around it. Oh Now my they've heard God, the shot though, trying to go for the challenge, and they will take him down. There goes the execute, straight into the site. Cosmic Device still giving them a lot of safe cover. Hunter's Fury deployed as well. Batman going on a bit of a tear. And Forsaken just trying to find the right direction to look at. Tosses in an Incendiary just to buy his team a bit of time. But it's a 5 versus 3, and in this scenario, I'm thinking as Autumn, you might even consider a dimensional drift unless Yudotan's going to come out with a Sharpie and you've got a 5 versus 2. Oh, might even go down even further. Now 5v1. Envy spotted out by the end with Batman going all the way top mid. It's a flawless for Global. Really nicely done from them, to be honest with you. The timing when the dark cover fades and the Cosmic Divide comes down, a sliver of an opportunity for something to potentially find a kill or even maybe 2 when he tries to have a second bite at the cherry, but misses out. And you got the whole squad with drift. Now we get some insight into Paper X's comms in this round as well. Where? TP. Speed. I think B boys knows on B. Careful pick. I made a look, guys. Hey, look. Ult me. Hero. A lot. Out. Omen TP. I mean. Good force out of the TP from the operator or something, but now you got the members of Paper X around this A site. See, they're really trying to stay on top of everything. If I'm being honest, it feels like they are in the hot seat right now. At least until this moment. A triple kill out of nowhere. Autumn trying to survive, trying to stay alive. He spots out Divine and gets back into safety. And he's got the spike as well. So this 1 versus 3, turn 1 versus 2 is going to be doable for him. But how does he navigate this? TP towards the B site. If he makes a little bit of noise towards A, could draw the attention, can buy some time because this map is one that has a long rotation time. There's no neon for the side of Paper X. พอสามารถคุยได้ทั้ง2ทีมเลยป่ะครับได้ครับ There's going to be a bit of time that ทั้ง2 Autumn ทีม will แล้ว have ผม to play with.
when this plant goes down, 67 HP. เสียงหาย Envy and Jing to play this one together, holding hands, and they've read it wrong, Quack. They're thinking that it's the A side. This is the worst possible scenario because of the marathon that they have to run. It's given Autumn a bit of time, but he's already looking for the fight. Yeah, he's kind of has the right angle, but starting to think twice about it. He's got to be prepared for the trade. Unfortunately, the shot's not there. Envy takes the duel instead. That's firepower for you. Yeah, unfortunately for Autumn in those sort of scenarios as well, the fact that they do go the wrong way, it throws the timing a little bit that you're thinking they might come if they were on the side through and around through the cannons. So a little bit unfortunate. Wasn't ripe and ready for พี่ตาชอบนักแข่งคนไหนสุดหรอ on the flip แบบ side, คนนี้รีไทร์ด้วยนับไหม in a good challenge state. สามหมดพี่สวัสดีครับพอดคุยได้แต่เทคพอดคุยไม่ได้ใช่แล้วที่นะพอดคุยได้เทคพอดคุยไม่ได้ครับ Massive multi-frag. กูมี30 โมงครึ่งโอเคพรุ่งนี้ใช่ไหมตอนเช้าเดี๋ยวฉันจะรอเธอนะ You're born with ปล่อยเทนหลุด What else can we say? That's the entire family bloodline right there. บ้านมมันไปบ้านมมันไม่YouTube ช่วงที่เซิร์ฟเวอร์มันเป็นอีกแล้วครับผมไม่อาบมา YouTube เซิร์ฟเวอร์เริ่มหมุนอีกแล้วครับผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันมิลิสวัสดีครับแบนไปไหนแบนโดนแบนไปแล้วไม่ถามก็รู้ว่าหมอยใครผมไม่หมอยนะ Yudotan to be that extra gun. Popcorn moment it feels like between these two teams now from what we're seeing already. Smoke goes down with the clone. Will the drone find Forsaken? You definitely needed to see Jing destroy that before it spotted him, and he does. The timing here. เล่นบิมจริงมั้ยเนี่ยโอ้โหเดินไปโดนลิ้นเลยเพื่อน There he goes, Crystal! What a trade! Yeah, really important there. Could have been a very worrisome moment for GE if more than one member was caught with their pants down. So the fact that they hold the player advantage now, they don't need to tuck away with their tail between their legs. They can just have a rethink. มีหมุนเกินเหรอ Javi still with the stars to execute onto this A site. And I get a little bit antsy with what Jing might be able to do. He wants to Blaze Storm, try and play this jet kit that we really haven't seen in a long time. Good crosshair placement for the first. There he goes as well. Updraft is spent. 30 seconds left. The rest of the team has arrived as well. มันเป็นทุกคนบางคนมันก็ไม่เป็นปะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ Tries to get the drop around the back. Debai watching out the front. It's a trade for now. But here comes Jing. Goes in for the swing and looks down to get the next. A triple kill in the round for PaperX to tie up the score. It's just good crosshair placement again, isn't it? It's not too worried. You feel like PaperX in that moment. They're navigating the angles that they need to. ผมไปรับชุดคุยมาจานเราวันที่7 เดือนหน้าเฮ้ยดีใจด้วยครับคาซูมิ sort of scenario too. When you're on Global Esports, you can't just completely retreat into. ใช่ครับมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ครับทุกคนมันไม่ใช่ผมครับa little bit deeper into the site, they feel incentivized to go for a bit of a challenge on the back of Autumn's blind side too. Some good patience in the retake from PaperX. มันมากจะไม่จ่ายค่าพรีเมียมมันเป็นไรก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะบ้านแดงอ่ะ Just trying to approach it as tactically as possible, but at the end of the day, it's PaperX. Now the ults are still there as well. It's got to be down to the eco for Global Esports now too. PC. The Viper's pit that kind of makes the B side unassailable. So we'll see what can happen in this round. It's a cracker of an opener from Jing, giving Patman a big old headache. And Forsaken continuously single-handedly applying จะ pressure นำบิลเลตบ้านแดงถ้าบ้านมวยเท่ากัน trying to find as much as possible 6,000 เท่ากัน Something down for the count yet again. Trying to get a line out with the operator. It's 2 rounds in a row that we've just seen him meet death. But what can you try and achieve here as Global Esports? What gaps around the map are you going to be able to find? That was an opportunity perhaps for Javi to find a way in. Divido trades out Crystal and now gets the pressure sent towards him at this B side. Okay, we start to cook a little bit in this round, Global. ยังไง Things are getting hot. And with the kills, PaperX still not backing down. Forsaken taking another challenge. Envy down for the count outside around arches. It's Yudotan gone. Autumn only has a Sheriff. Tries to play around the smoke. Can't quite go for the reload either, so this makes things really precarious as Forsaken just creeps around the backside. PaperX now in the lead. มันรู้ไม่ใช่เหรอว่าทีทีมีเมื่อกี้มันเดินกระโดดขึ้นไปทำไมวะงงมันกระโดดทำไมวะเมื่อกี้
1v1 angle that he's taking against Envy, who's just already kind of far forward in that point in time. You had a 3 versus 2, you lose Happy into that 2 versus 2, you got the plant down. Can fall back a little bit, so a little bit of a question in that one, but regardless, PaperX will find 3 in a row. They'll also take the lead now. ว่าจะปรับลง Global will have a buy presence in the ก็ next จะบอกให้ปรับลงบ้านหนึ่งแต่ 6,000 ก็น้อยแล้วใช่ 6,000 มันก็น้อยแล้วมันมากกว่า 6,000 ไม่ได้ด้วยไอ้นั่นน่ะ Keeping things interesting and changing คือ things up. 8,000 มันไม่ให้สตรีมเลย Readable. Jing's gonna start over at this B site as well with ไม่รู้ Divide. ว่า And quick rotations from the top of mid from 2 more PaperX members as well can be readily available. GE though trying to go in a little bit แต่ faster ก่อน this time. นั่ง It's ดู Judo แข่ง time ช่อง once จัน again กับ with พี่ another ชายมาวันนี้ challenge. Takes a long อุ้ย shot all the way up to the arch. ไอ้เหี้ยป๊อป A lot of the side has been cleared out, but Envy finding a shot through the smokes as well. GE though not backing down from the fight. They're taking the fight to PaperX. ไอ้เวลาตอนมันลั่นมันก็ลั่นเลยนะเว้ยแต่พอมันแบบลั่นแล้วหิวมันก็อย่างนี้เลยอะ Smokes that'll be available that they can drop back down as well to buy a little bit of time, but you blink and you miss it, Quack. You thought the spike would have been planted in that chaos. It hasn't been. There's a minute to still play with. And Forsaken and something have split up. No toxic screen this time, but perhaps the element of surprise, as you mentioned, that crucial spike plant. Not quite committed yet. It's really big from Forsaken though. He can try and go for the denial of the plant. He's going to swing. And this is just very difficult for him to get out now. รู้ไหม something อยู่ไหน CT อ่ะรู้ไหม This GE squad, they've got each other's backs. รู้หรือไม่ Something though. You could perhaps โอ้ย somehow เจสันโลยังเอาไป1หรอ down goes for ผมบอกเพื่อน Cosmic ตีเลย Divide กลัว up กลัว now, which กลัว makes กลัว things กลัว a กลัว lot more challenging. Looks to make a pop flash play alongside the clone, making some noises. But quickly sussed out. Still though, a blinded Javi goes down. 1v1. Autumn has 0 util. Which means he's got nothing but his gun. The spike ticking away. Trying to play around time. Something just taking too much to clear around the corners. Which leaves it down to the exits. Who's going to be able to find it first? The barrel's been spotted. GE coming back in. A little bit surprised Forsaken did manage to get 1 when he was taken down to 30 HP, but we Hi, dude. That's going to be one of the different characteristics that he brings in with the Brimstone as opposed to an Omen, for example. He puts himself in the corner and he's got no Shroud of Step to get out of dodge, right? He kind of feels like it's either a narrow swing, wide swing to get involved, because in that situation you're not seeing a way that something can dimensional drift to facilitate you getting back into a retake. Well done from Global. No ego, no pride. 1 round back on the board, but you know, you're only touching on the economy of PaperX. They still have a bit of a buy to come in towards this new round. Evolution up for Yudo Tan, taking a challenge immediately against Forsaken. He needs a bit of help here. Oh, unfortunately, help is not quite there. Envy does have a slight angle, but now hops off for Hunter's Fury. Just trying to throw them into disarray, but GE has this down pat. The spike getting planted safely. Yeah, the drift with the Hunter's Fury, but not in tandem either. Something's going to get behind them. Recognize that no one is there. This is going to be a multi-pronged retake now. Jinx start off on a Yudo. มาแล้วยังไง Which means G has to look both north and south. มาแล้ว Very tough to deal with. It's Jin coming in with the blades out. Envy now with the classic shot as well. Patman caught, unfortunately, between a rock and a hard place. PaperX take back the lead มาแล้ว again. จิตเมนในตำนานมาแล้ว 5 or 6 to 6 is what we're going to see. แต่ชื่นตาดีว่ะเห็นเจเจเล่นตัวอื่นเอาสเกลอะ present in the next round for PaperX unless Forsaken wants to try and cheese his way into some of these orbs to get that orbital. ใช้มีดอะไรอย่างงี้ Straight up gunfight from PaperX. And a bit of stability needed as well, considering that had they lost that round, the economy would be nearing the เรียบ bin. จูนตรงไหนบ้างสวัสดีครับ And there was that Bladestorm investment from Jing as well, right? So they wouldn't have that to rely upon, for example. One enemy remaining. So still a pretty good chance for G perhaps to tie up the score. This entire first half has been quite back and forth. Yeah, Breeze, scrappy fights. Getting hungry to just have a bit of a fist fight. Do love that. Problem though in แพน this ด้าไปไหนครับ one, GE น่าจะอยู่แหละแต่ว่าหลังบ้านมั้งครับ didn't bring the right gloves to the boxing fight. See what they're going to be able to do. A mid-walk from PaperX in through holes. Javi, I'm not sure if he was actually spotted out there, but he knows there was some presence from GE there. เห็นแต่เจ something Anyway. 6-7
Wonder if this Hunter's Fury could possibly give them a bit of a boon, but for now, just playing it very cautious. Yeah. You only got that single entry as well, remember, for Autumn, so you can only dive himself if he is set up by the likes of a Dart or แต่รู้สึกว่า Drone ปี with นี้ the จริง smokes ปี to นี้ go สนุก from ขึ้น the นะ team. ไม่รู้ว่าถ้าเทียบ Someone ปี else ที่แล้วตอนซีซั่นเปิดอะ following him in pursuit รู้สึกว่า as ปี well. นี้เปิดซีซั่นมาสนุก And กว่า it's going to be in the pursuit of happiness or Ui. not for Forsaken. Yeah. His face gets obliterated. Yeah, it'll send you to a bit of a depression. Team trying to find the trade as well, but รู้สึกว่ามีอะไรแบบ And it แปลก was ๆใหม่ๆ needed เยอะ because ดี it อะ was economic depression for GE in this round, right? So the fact that they open with a sheriff shot, 30 seconds to go now in towards the A site, and rotations are already here for Paper X. Might be here, but do they have the duels? So far, so good as Envy comes in with a double. Still though, Patman playing around the smokes, not quite finding the shots, the firepower, the weaponry. It's not ไม่รู้ there. ว่าโดดมาแล้วไม่รู้ว่าโดดมาแล้ว Spike not เอ้ย planted. Stinger needing to เฮ้ get ยเอารู้ reloaded, ได้ but ไงอะ Crystal still finds the shot. Goes in for the spike plant now. Stinger at close range. He needs something to come up close and personal here. Might come down to a bit of individual timing as well. Big, Blindside to oh throw off my. the scent. And there goes Ilya. The better Russian in this ฉลา round. ดสัตว์ Paper X will ฉ seal ลาด it สัตว์ 7-5 at the โย end of รู the เม first น half. แมน They might be some good friends. You're for enemies in the server at the moment, man. and that was the perfect blindside to be throwing out at that moment. Completely ฉลาดสัตว์ obfuscates where he's coming from. โอ้โห Just throw a question towards Crystal's minds. It's good to also see that Envy, despite, being taken down low, is winning those เฮ้ย duels. ยิงเพื่อนเลยเฮีย Rest ยิง of เพื่อน the เลย team, again, getting up close and personal, getting down and dirty. ไอ้เหี้ยยิง Not เพื่อนด้วย scared ยิง to เพื่อน take ด้วย the เฮีย fight. You know Paper ไอ้เหี้ย X ยิง are. เพื่อนด้วยเฮีย What the fuck is the halftime scoreline. A slow, แพทเมนออกเปเปอร์ทำไมครับจัด buy round of your own. The เพราะว่าโค้ดอะไรอย่างไรอินวีครับ You take the lead, and without the pistol round, that is always something pretty ใครโต strong. สุด So you เป็นเปเล็ก think เหรอ towards the second ดาวาย half วะ now, and you think, ไม่รู้ all ว่ะ right, น่า Paper ดาวาย X วะ get this pistol. They're off to a great start now. แมปใครครับจำแมป Global อะครับอันนี้ The ability of double duelist, of double dive to get really deep in towards these sides. But if Global are also able to find the pistol, they'll get two pistols. What does that คอม see? จี right? เหมาะกับบุกหรือกัน They ผมว่ากันก็น่าจะโหด pistols, วิโต้ that อะ throws problems in towards Global's camp. Do they get the pistol and have another great starting run Hey! when they do have now the Sentinel เฮียอะไรเนี่ย on this map in เฮ้ย the video? So ไท how is ทัน that looking for you? เออ I mean, if we know Frost, Yeah. feels like he could be trying to think through the entire game plan this Yeah. way. That's why he got this exact composition. แต่ว่าปีนี้คิกออฟสนุกกว่าปีที่แล้วเยอะใช่ เพราะว่ารู้สึกว่า some of the abilities, some of the flashes เอ like we've seen อ in previous เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ I mean, ที you ม gotta- รอง you เหรอ gotta think as well. If you ทีม are รองก็ playing ชนะเยอะอะ Sentinel on แบบ breeze in this current ที่เราไม่คิด iteration, อะ they have แบบ to be DFM very อะไรเงี้ย self-sufficient, แล้วแบบ and อั they ปเกรด have to จัด be อะ very มันอะ informative with the rest of the team as well. There's just such a priority on the Viper because they can bunker down sites by themselves, but you also have Ew, to what's use up, that bro? for attack. In good space, right? In good aggression and in good holding of the จริง sites. makes his debut โอ้ยนี่คือรอบแรกเลยเหรอ You do see a lot more favor ใน to VCT the long Pacific lines with the Viper. Case in point, Paper X in this เคเซน installment. what's up man how are you my man I'm good ครับ how about you ครับ Just take Oh one my, advantage oh of the my, smoke, oh but my. something quickly getting the double tap. He read that one, didn't he? That is quite dirty and disgusting. Will be traded out by Javi at the end, but he's already done his damage. He's got a complete B บอล open แต่แบบ site สาย now แบบไม่ for ต้องเก็บ Paper แต้ม X มัน to ลุ้น walk กว่า in. เหรอ Break and enter. คือสายมันจะลุ้นตลอด แต่ถ้าเก็บแต้มมันจะลุ้นหลังๆใช่ไหม คือเก็บแต้มคือมันจะแบบบางทีมันจะรู้ไปเลย แล้วบางทีมันต้องรอลุ้นหลังๆช่วงกลางๆมันก็จะน่าเบื่อ แต่ว่ามันต้องพอมันตัดเป็นซีซั่นมันก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ For Envy to go on a bit of a journey of his own. Crystal just got the dart up, so if he throws this one out right now, Forsaken's Incendiary is just going to null and void that. Unbelievable. Oh, tosses it a little bit early though, all the way towards the middle. Just some additional cover, allowing for Envy to play as that sleeper agent, continuing to sneak all the way up through, and there it is. All three shots, all down simultaneously. Paper Rex with the pistol this time. Oh my god. Very difficult after Oh something my to catch god. two of your team out of the rounds. Just holding the sky smoke immediately, and they just, Patman and Autumn don't get to play this round. What do you do? You honestly just have to sit back and accept defeat in that point in time. It was a bad decision to go through the smoke high and dry.
Now we'll see how that start is going to flourish for Paper X. ไอ้ดำมาทีมทีมเค what the hell You can go money man ของ essentially ขวัญ with ป this ริญญาเหรอ market. See how close the W place man is going to be able to get. He's currently starting on 0. You're seeing the smokes, Wow. seeing that little แต่ interceptor ของ as แกรส well. สกินนะ bro Which is good because if you think ฟอ about ส it, ไม่ right? ใส่หมวกแล้วผม What ไม่ do ชิน you ตาเลยเหรอ see from Paper ฟอ X ส and บอก their ว่า ability to get into the sides? Dart, ไอ้เฮีย flashes, โกเวอร์บอกมันจะทำหมวกให้กู powers. แต่มันลืม Still though. มันบอกไม่หลอกกู Hopefully play around this close กูเลยต้องมา range. ใส่หัวอย่าง Perhaps งี้ we'll be able to take the duels, หมด but ไหม there หมด goes that money man, not even taking a lick of damage. The team fully behind him. A side is open for business, y'all. Expectation that fight was coming through. เกาหลีไปสายกลาง4 ทีมเลยเหรอวะ Very well should be a Wait, 5-5 Genji? situation for them as well, Spike going in planted. towards the next round where Global Esports are going to have to start to climb a mountain. T1 Question is, will they have their climbing gear or not? Might need a Sherpa soon enough. and Just down DRX? the hunt for now. เดนหลงชิมปะ Happy to go peeking. Remaining. Oh my He god eats the shot like a champ. This is the shot that you don't. Vero really want to Vero surely ก็ close ถ้า range. Vero ก็ Surely ใช่ not. ใช่ใช่เกาหลี Tried to look around. You only get a marshal. You're going up with the ship, or you're trying to get another kill here. Oh. ลืม Gets it inside of the smoke. Love ตอนแรก it. Vero มันสังกัด Nice ญี่ปุ่น little ไง moment between X แต่ลืม teammates. ต่อเพมันเกาหลี Only one casualty โด for นซื้อ Paper มา X, so they're going to be ripe as rain going in towards the ไหนจุ๊บ first gun round จุ๊บ of มาก Global เก่งมาก Esports, and we're going to start to see now Congrats, how do bro. they want to set up their defenses with the abilities to just, kind of lollipop around these site 2TP agents that they've got, the Yoru, right, and the Veto. They can take the fights, they can get out, they can have another Yeah, fight if keep they that. want to. แล้วแม่ก็จะเขียนคอมเมนต์แปลก Oh, you can just kind of feel that little friendliness between them as well. Here we go. Straight ๆไอ้ยาละปีนี้ into ทีม shot เกาหลี once ไม่ได้ again. ไปสักทีมนี่ห่านะ Let's go GG fight. They saw three, they saw three. What did he? Get a lot gun close. That was me, that was Fucking. I chose you. Okay. Let's go fight middle. You want? Ooh, Just- if they do fight middle now, though, that's Right. exactly where Paper X no have style. rerouted. Yeah, I don't know how I feel about that. Just Yeah. a little bit of uncertainty, perhaps. Yeah, well, I mean, Paper X are just holding, actually. Thought they would have rerouted after the We kinda 3 know- scan, yeah, but they I'm just gonna hear decided to it, sit pretty. You'll clear your close corners and see if anyone's there. There's been not a lot of budging ทำ around ไม the ตอน map ฟิลิปปินส์ actually ไม่มีแบบ for นี้มี anyone in this one. เมื่อวาน That's มี a ปะวะ significant amount of เฮ้ย damage from จำ the ไม่ได้ same fight. Ooh, but quick on the reaction mi at the tanto very game, ah. least. Now able to take down something. Forsaken though, still with the spring. A hop in Mi his bam step nung ni. goes in beat. Uy. And another player down. Crystal eating a shock dart. Yeah, they saw him retreat in towards the smoke a little bit earlier, didn't they? And they'll just cross their eyes, dot their T's in the other way, because this one is turned a little bit upside down for Global Esports. Patman can only save face a little bit at the moment. Trying to go for some of these แล้ว tasks. ดู to คู่ the ดีๆ best ได้ of แบ his รี่แป๊บนึง ability, นะ but ขอบคุณค down รับ he goes anyway. เตรียมจานแดงๆวันนี้ครับแพทแมน And เนี่ย it's สาย not the ตา way ผ you ม wanted your defenses อ่า to ที่ไป start อยู่กับ for พวก Global ซุปเปอร์ Esports, ส is ตา it? ร์ Your first buy rounds, your bonus of your opponents, and they win it in kind of a near flawless fashion. You also found the opening kill too. เอาจริงก็ฟังอังกฤษได้หลายชาตินะแต่คริสตัลฟังยากจริงคริสตัลมันเหมือนพูดในคออะ เสียงมันแบบทุ้มๆอะ ใช่ไหม extra teammate to go with him as well from a couple of different angles. Too greedy in that moment. Scoreline not exactly bolstering เพราะ their แบบนี้ mental มัน confidence โดนแล้ว as ว่ะ well. แชท global อ่ะ Nonetheless, the rounds will continue on GE for the eco this time. And see what damage the pistols are going to be able to do. But you've already got a mid walk up from something. You've got Devi watching in the doors if anything happens there. And this is just a massive gap around the map where something is piecing it together very handsomely. No one is expecting him to be this ไอ้เหี้ย far up top เป็นกู mid. งงนะ My เป็นงงเหรอ goodness. ว้ามาได้ไงอ่ะ Perhaps Pat could have Huh? a slight inkling. The rest of the team as well, though. And there he goes. Will be able to get the first drop up against Paper X. Tries to go for the second, but Jinx shuts it down. This is the problem. They didn't yeah. know. I thought maybe What the the gate hell? was seen by Patman and he could have called that it came past him. So you would assume someone's top mid. It's the only way it gets there, but so much happens in these games. Sometimes he just doesn't see it. Perhaps that's the most probable scenario. Now the pistols for ไปซื้อ a ฟังคนแบบมี retake. บอลเหรอ อันไหนอ่ะ คืออะไรอ่ะ Just getting a
little bit lost in the heat at the moment, but at least they will still continue to barrel on through. You rob some of these guns away. They've managed to do pretty decently up towards the back of B main. Now trying to get a push on through. Crystal will be able to take one down. Javi for the trade. All of a sudden, this is now interesting. Jing has to shoot himself out of this situation. Here's that the spike is getting halved, and Javi protects his teammate. GE will take a round back. So we're just copying and pasting what happened in the first half, right? GE get สลับกันเฉยเลยวันเนี้ยสลับกันเฉยเลย Paperex get 3 and GE get a thrifty. So well, you could see it on the radar there. He saw the blind side. So one of those situations. ตรงนี้น่าจะไม่ได้คอจริงว่ะ Maybe miscommunicated, maybe overlooked. I mean, I highlighted before. There is so much that happens in this game in the server. You see the blind side. You don't think that it's come from top mid. Yeah. You know where something is. So, anyways, overlooked that. Doesn't matter. They got the thrifty. And we have an Odin coming out now from Crystal, and Jing says, nah, shut up. None of that. We've had enough of that since champs. He's going on through again. It's Patman, though, hiding inside the smokes, but not having it any longer. Jing coming through with the spams just to check. The sight is completely there. Just got bird's eye vision on this round. Just updrafts up, removes Crystal, shooting through smokes, removing everybody on Global. There's nothing you can do เซฟเลย in a หมดเลย situation เจ like เจบอก that. ลาวนี่พี่ขอ Abby and Yudo หมดเลย can't. I mean, you definitely want to try and hold on to these guns and drop something over to หมดเลยอันนี้ Crystal, or Autumn as well, technically. No drift that you can use him to kind of go in first. Maybe you want to try a passage in which Crystal is using the Hunter's Fury. Not too much, not in this world for now, but at least to perhaps talk things through for the upcoming rounds. You've got what? 3 ราวแรกมาอย่างตึง left after this. I mean, the problem is going to be that Paperex are swimming with ultimates, right? It is just shark-infested waters, essentially. Like, you're not getting out of เจ that จริง one. สู้เจแจ๊ดไหวไหมครับโอ้โหเจจริงสู้เจแจ๊ดไหวไหมถ้าเรื่องโรตีเรื่องถั่วนี่อาจจะยังนะ So what does it look like now for Global Esports? I would assume maybe a timeout coming in towards the fresh buy rounds. But not even going to really have the opportunity for that coming into this. You got to take a knee. จริงเล่นเจฟอร์มเป็นไงบ้างฟอร์มดีจัดอ่ะ Unless you can force up and be okay with what you have in possession. Let's go, boys! Go, boys! I don't know about that. Might even need a possible timeout soon. For this, Paperex just doing ไม่แต่มึงต้องเข้าใจว่าแต่ฮีโร่เพย์หรือทีมเพย์อ่ะสุดท้ายมันวัดแค่ที่ชนะกับแพ้เว้ย Nice little default in the beginning. See what Divide can frolic about for. Remove this utility over at A. แค่นั้นเลย Information if anyone's there. And this is มึ what ง I'm ทำ talking ยังไงก็ about ได้ earlier, แค่ right? ให้มัน Where จบ you ที่ see ชนะครับ Yudo pushing through the elbow, but no backup from the team. No double layup. It's a nice trade over in the shops. ซึ่ง What do you do สูตร now? เขามันได้ว่ะ Something is so aware that was possible, by the way, but that. just gets out of it at the wrong time. And Oi! the leader Spike down, B. does the damage. But can they convert? Global Esports, an opportunity here, 3 versus 2, time to be bought with the dark cover. You mentioned before they were the leader of that statistic so far, and now they will continue to commit, plant their feet down into this round. Taking a bit at that initiative all the way towards backside. Spike still dropped, however. 30 HP, and they're just going to pass each other around this site. As you check that corner as well, Patman. Now you're thinking, could Jing have gone around back? Surely not. Crystal has the angle covered, and there will be that kill. A thrifty picked up by GE. So far on the defensive side, both ถ้าเลือก rounds ได้ that จะ they've เป็น gathered อะไร are แทน on the หัว thrifty ถั่ว variety. ถ้าเลือกได้อะจะ Asking a เป็น little bit more in these rifle rounds to come out from Global Esports. มันเลือกอะไรได้ไหมเนี่ยมันมีอะไรที่เลือกได้ไหม This next round where Paperex are going to สุ have ดท้ายกูเลือกอะไรมันก็น่าจะที่หัวถั่วว่ะ on this attacking side. They have a hell of amount of มานี่เลี้ยง ultimates ตลอด that they can deploy at any point in time. แล้วจะทำดีน้องอุ้ย It's definitely still going to be ก็ a มัน bit of a การ difficult ที่เราจะเข้า scenario ก็เป็นเรื่องปก for ตินะครับ Paperex. แต่ก็ Sorry for น้อง Global Esports. น้องหมาเขาก็ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆแล้วเนาะก่อนๆนะครับผม Oh my place. Side. I saw boys. They pushing A, no? They pushing A, guys. Pushing A maybe. Let's go there, boy. Elbow. Can you pull? Wait for pull. One elbow. TP. Yoru City. Close side. Nice. Cover me. Yoru City. Quickly calling out the trades. You gotta love how much they are in that flow state. And because of that, the spike already down.
Yeah, 3 versus 4, orbital strike and incendiary for Forsaken. ทำไมดูจุดมาขั้นต่ำ100ตั้งไว้กันนี่อยู่ครับคู่นี้ดูมันครับคู่นี้ดูมัน Close to the smoke, not revealed. Yudotan is คู่ไหนสำคัญผมจะกันไว้ as well to try and help out the team to get into this site. Watch out for a lot of these corners though. Down goes the smoke. Yudotan gets the drop. Quickly goes evolution just to get onto the spike. Can he do it long enough? There goes the kills, but the Autumn with the trades. Javi as well. เฮ้ยแต่เกียนดีกว่าวีโต้อะเฮียไม่ทะลุไฟเป็นคนดิฟิวเลยอะแชท You've got Yudotan popping the evolution that can eat all of that utility that comes down. The Cosmic Divide muffles all of that audio on the opponents that are hanging around for a bit more of a retake ต้อง style. เสียภาษีไม่น้องจัดต้องเสียครับ It's the shots that get held really really nicely. Again, the smokes. It's always the corner of a smoke that has some opportunity for the close holder to do something, but really, really nicely done at the end. ช็อกด่านก็เอาไม่ลงแล้วนะเอาจริง Half defused by จะไฟจะช็อกด่านจะอะไรก็ช่างอะ point in time, so you know it had to be เมาเลยเหรอ very การ rapid ปิดเกม for เลยเปล่า Global Esports to well, I guess have the opportunity เป็นเปเล็กไทม์เมาส์นะครับตามกันไป Oh, interesting. Alex วิโต้สายทำลายคนแพนจะจัดwith Wendler. Lovely to see him in the booth as well. Yeah, well, this is where things do get a little bit spicy in this map too. Deep stages of this first map. Right, you just lost 3 rounds in a row to GE, who were down for the count before. Yeah, of course, if I think back to other things as well, this was the team that PaperX as something was kind of excited to play against, right? Thinking that they are the most improved at the moment roster with their rebuild. Very excited to see how Batman does play them on the stage too. Well, now they get to do that in the server, and they've gone blow for blow. ในวาโลแต่ชอบทีมไหนสุดครับ 100%. I mean, while it's also fun in games, you're มันแล้วแต่โซนแล้วผมหลายใจอะ all around. It's also quite tense, especially when the scorelines are coming down to this stage. Autumn now bringing out the operator. Mind you, Jing topping for PaperX on this Jet. So Jet stonks rising in 2026 Breeze. Let's bring it back. Let's not. Autumn onto something. เย็นนี้กินอะไรเดี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเฮ้ยโดนสแกนนั่นน่ะ That's fine. Drive by from Jing as well. Orbital strike trying to flush him out of position. โดนยิงเฉยคิดตัน Also able to bring his gun out just in time. Pat trying to stay alive from around back 4-inch, but gets shot down by เขาแข่งเขาเล่นกันกี่เฮิร์ตจัดจอ400เฮิร์ตครับ Somehow sneak behind shot, but does he have the shot? No! Forsaken still online! Yudotan trying to sneak through. Slowly stopped by the snake bite, and down he goes. Autumn able to find just the one. Inbeat getting shock darted by himself, allowing for Autumn to stay alive just a second longer, but can you truly shoot yourself out of this one? Not quite. They've got the angle, they've got the sprays, and PaperX are reaching up to map point. ใคร1-1ครับไม่มีใคร1-1ครับ Shock darting in EMEA, please. We don't need that here in Pacific. เดี๋ยวได้เลือกครับเพิ่งวางมาดูไปเที่ยวครอบครัวมานานๆทีได้ไปเที่ยวคุณโรสวัสดีครับเที่ยวให้สนุกนะ In a couple of those moments in time, Crystal getting caught jumping. มันเป็นแผนอุ้ย Bloody hell, he's so sharp. But a very difficult retake to come out in the end for Global. PaperX just all encompassing the site. Just so damaging and destructive. Jason, one tap crazy, bro. 4 map points now for PaperX. 4 chances for Global Esports to try and come back, and it's just an immediate duel that they want to take around the shops. That's the last round. Might as well try to go for it anyways, but unfortunately they're getting tagged up through those paper thin boxes as well. ทำไมไม่มี1-1เพราะว่าทีมที่ได้ไปแชมเปี้ยนได้สิทธิพิเศษครับเรื่องสิทธิ์มันแบบซีสูงกว่าซีเขาสูงกว่า When the dust starts to settle around that fight, we navigate towards mid as well, where the creep on up comes. Forsaken and something around the bends. And they're squashed. Okay. Just right around the back of doors. Still hovering around the side as well. And if you want to go to this B side as PaperX too, you've got to contend with all the sensible utility that you've just not really seen it at all. Patman finds Envy, so this round is coming up hunky-dory for Global Esports. They also want to try and hold on to all this weaponry too, because the piggy bank is looking empty.
เซฟดีกว่าตังค์ไม่มีระวังนะ They would need a little bit of that stability. And make it as flawless as 30 possible. seconds left. ใช่สายบนมันได้เลือกก่อนเลยครับใช่มัน Otherwise, it เขาเรียกว่าอะไร could อ่ะ start to the round. เป็นทีมที่ไปแชมเปี้ยนมา Be allowed for PaperX to go for that full save. Taking shop, being a little bit more aware as to how PaperX might want to find those rotations around the map. 10 seconds. This is going to be an important time as well for a couple of these GE members to just make sure that they don't get sloppy in these moments, right? ที่ชนะใครมาชนะ Barrel มาครับ Barrel Esports really going to shine, right? Patman, trophy winner, right? Well, we know what he did last year. We got Crystal, who's been around the bend. He's won things in his own right. He's been on this stage time and time again. They all have, right? Autumn as well. Yudasan too. It's Javi in this moment in time calling for the squad. ทีมที่จะไปแชมเปี้ยนแล้วจะได้ใบเป็นแรกใช่ครับก็คือได้สีสูงก็ได้เลือกแมปก่อนแล้วแต่ว่าจะเลือกแมปก่อนหรือเลือกฝั่งก่อนมันแล้วแต่ The pieces are moving for Global Esports. It's going to be a big มันอันนี้เหมือนว่าเป็นไปเลือกฝั่งก่อน It's not like PaperX are just equipped with pistols. นะเพราะว่า Global ได้แบบแรก Divide. We'll see if they're going to be able to be the tip of the spear to lead them somewhere in this round. It's great that you point that out, Komodo. Needing to operate as a team after all, and having that leadership as well. Right now, just keeping things in check. Time to jump. Well, may very well be another. ใช่ FS กับคู่นี้ท็อป4ครับคู่เซนหนองชิม PaperX Global เฮ้ยท็อป4อย่างวะยังดีกว่ายัง Caught as he tries to strafe back. And that's all PaperX truly needs now into the side, tossing a bunch of flashes. Patman forced to back คู่ away. เซนกับหนองชิมมาท็อป A little bit of a drone coming out for added safety as well. Pat ก็คู่นี้ยัง continuing ครั to บ hold the off angle. เหลือคู่หน้าด้วย PaperX not allowed to go for these swings any longer. Divide taking just the one. But all three members of Global ของสายอ่ะ Esports ท็อป 4 are แล้ว not นี่ together. They need to regroup and play this as a 3 versus 1. ท็อป As 4 you ของ mentioned สายแล้ว before, needing to see that teamwork, but no. 2-1 A ยังไง straggler's being caught. Could this be the opportunity Sign up. for Old Divide almost getting the flick? You เป้า don't มันไป talk แล้วนะ there to เป้ามันไปแล้วนะ save เมื่อ the กี้ day. แบบ GE hanging, still in the game. Divine might not be up on the frag Ay, department ay, with the rest of the team for this round, but you also know how many times he's come up good with clutches for this roster. And he nearly Hello, makes that bang, one tip work, and doesn't hello. he? The 1 versus 3. These are why I say you gotta play together. He isolates the fights so well in his passive clutch moments. คู่เซนใครทีตอนไหนครับอีก2 อาทิตย์ครับหน้า2 อาทิตย์นะอุ้ย Time out. เขาตั้งใจติดไมค์ใช่ไหมเมื่อกี้เขาตั้งใจติดไมค์ตรงโตใช่ไหมบอกกูทีไอ้เหี้ยปักไอ้เหี้ยกูบอกเลยอ่ะเป็นใจเลยไอ้เหี้ยไม่รับไปทีปักไม่มีเสียงด้วยเหี้ยรอบเนี้ย It was a big upset day. It was a big happen upset today day. as well. The big point of discussion for all of us. But remember, Frost has never คิ bested กออฟไม่มี something. ถ้วยใช่ไหมครับคันทีมได้ไปมาสเตอร์คิกออฟก็น่าจะมี That's ถ้วย a นะ good มั้ง point. เอ้ย That's หรือ a good ไม่มี point. เนาะ But who knows? ไม่น่า Perhaps มี this ครับ discussion might just allow him to go that extra mile, get us into OT. Well, it is the second time out from PaperX. I believe Global still have one in play too. They do. So whether or not they get this round, depending on how clean it looks, could ออสปา play นี่ their ที second one too for the last round of regulation. Access to the Vipers pit for Divide on this attacking side. Envy one away from the Hunters. จะโอเวอร์ไทม์หรือยังไงครับแชทมาฟัง I'll try. กันดีกว่า They're going to fight A shops again. Nothing. I see nothing. Take off and come back. Take the orb. He's a fake then. They have a trap, I think. No, he's just delaying. I think. He just hit B with the house, boys. Yeah, he's delaying, boy. Hit B, hit B, hit B. Guys, run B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 . Just follow boys and trade. For elbow, pad always pushing. Oh yeah, they in elbow. Okay. The SLNT shot it. True. Last time is Veto do that. Guys, clear everything. Okay, clear the box also. I'm gonna go check from inside. Watch my left, guys. Watching. Ready pick this time. You can molly or no? See nothing close, boys. Okay, behind the box. I'm ready to go. I'm ready. I think elbow, okay? I'm gonna dash left, boys. Ready? Yep. I'm pushing. Pushing out the side. Nothing close. B. Stay on top. Stay on top, guys. One back down, one back down.
Colin, then he was right up top, but now all the trades flowing through. Yudotan from backside. He's got the angle, but Envy back in for the challenge. 2-2 Autumn trying to set up the blind side. There goes something! Good Could this be timing. it? Javi, where has he been all this time? Getting the angle down middle! 1v1! And something still has his gate crashes. They can just toy with Javi right now. 2 gate crashes, reals or fake. ยังไง You have to look for... Ooh, almost caught in the animation. Back up on and around. Trying to find an elevated angle. Has to land the flick, and there he goes! Just a slight person, that takes him over the edge. Paper Rex close out this first map, 13-10. It's time to go to the Jurassic Park Global. 5 HP at the end there for that one in just a scrappy battle on the B side where everyone needs to start to shoot. And that crosshair trained right and ready. Unlucky for Autumn that he was caught out with the flash in hand, but ultimately a lot of those looking decent. Some good decisions, some good shots out. At the end of the day, Paper Rex are still a Titanic team. ในระยะสั้นๆขนาดนี้ทำได้ดีขนาดนี้เนี่ยจริง TMV all up that's crazy Lion share, I mean, you might even say the dinosaur share, given how some of these rounds เทีย have ทุก gone. ตัวเมื่อกี้ทีมได้ยินไหมไม่น่านะ Sometimes needing to ถ้าได้ยินก็น่าจะหายอยู่นะ keep themselves calm. We do see Global Esports taking a couple of these thrifty rounds, and I love to witness that. But it's still really early days as well, right? Completely new roster, you got things to work on, you got tape that doesn't really become available for your opponents when you consider that your จอโค้ชได้ยินอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างเห็นทุกอย่างเลยครับแค่ฟังเรานะแค่ฟังเราเห็นทุกอย่างได้ยินทุกอย่างครับของฟังเรา Patman didn't play with this squad, so he doesn't เราจะรู้ได้ไงครับว่าจัดว่าใครจะชนะแบบนี้ผมไม่อยากเสียแต่ไอ้เย้ยเราจะรู้ได้ไงหรอไม่รู้เลยว่า DFM หรือ RQ ฝาก in the mix of it. Paper Rex again just calling nicely, very passive. DFM หรือ RQ but very explosive when they need to as well. I mean, you got to talk about it. The jet coming out from Jing, and he's just so destructive. Yeah, how do you love that team comms bit in the previous round? But here we go, back over onto the ไม่ desk. รู้เลยว่ะ Thank you so much, casters. And you know, อยากเชียร์ DFM อยู่นะมันดีว่ะแต่ RQ มันก็ไม่รู้ว่ามีโจวี่อ่ะหาดูยังไงครับแบบมีคอมว่ามันดูไม่ได้ครับก็คนจะเห็นแบบออเปอเรเตอร์ไม่เขาจะเห็นทุกอย่างฝั่งเรา5คนเลยครับแต่มี5จอโค้ชสามารถเลือกได้ว่าอยากจะดูจอไหนหรือว่าจะดู5จอพร้อมกันแล้วก็ได้ยินหมดเลยตลอดเวลา Nothing to be too disappointed about, especially in the triple elim kickoff format. เวลาที่อีกทีมไทม์เอาท์ทีมก็ไม่ได้ไทม์เอาท์ก็คุยได้ไหมครับคุยได้ครับคุยได้ครับทีม A กดไทม์เอาท์ทีม B ก็คุยได้ครับทีม B กดไทม์เอาท์ทีม A ก็คุยได้ครับไหนดูสกอร์หน่อยใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตแคปเอานะครับอันตราย Of course, the attack side was always going to be a little bit harder with that solo Yoru, but they need to make sure that they can hang on to it a little bit more. And that's something that when the sides were swapped, is GE kept going down on the Viper wall, and they weren't staying back. Later on, in the half, they were staying further back, and then if Paper Rex got in with their double, แต่ดูลิงก์ของเขาไม่เปิดอะไรลิงก์แบบไอ้นี่นะกลัวอยู่เนี่ยเขาไอ้นี่เขาไม่ตอบเลย YouTube หลังบ้านอ่ะกูรอเขาตอบพรุ่งนี้อยู่อ่ะวันนี้มันเสาร์อาทิตย์ไงแม่งยังขึ้นติดแดงอยู่เลยหลังบ้านอ่ะ So I think that was a bit of an issue for GE. Yeah, what would you rather see them do? Like, would you rather see น้องจริงเล่น7บวก9ทำไมคนเนี้ยเล่นบิมอ่ะไอ้เหี้ยยิงไป20อ่ะถ้าไม่ทำเอาโค้ชก็คุยไม่ได้เลยใช่ไหมใช่ครับคุยไม่ได้เลยเทคพอสก็คุยไม่ได้นะ For me, I prefer if they play a little bit more passive. Just with the comp that they have, let them okay. So respect the double duelist in the main. แปลกๆเห็นซัมติงติดลมแม่งแปลกจัดเลยไอ้เหี้ย Can always updraft up. They got caught out by the updraft, and then if they do want to go in for that dash and the แพทเมน20ตัวให้เจ้า 43% เบลไอ้ช็อตออดัม 50% เอ้ยนี่มันเล่นออฟด้วยนะเนี่ย
kind of awkward sitting on the side, not pushing into you. จัสครับผมเขากับชีวิตมากเลยเกิดมาพ่อแม่ก็เสียอยู่กับลุงป้าที่ไม่ค่อยรักผมเท่าไหร่ไปเรียนก็โดนแกล้งต้องเรียนหนักเพื่อสู้ชีวิตต้องฝึกฝนต้องทำภารกิจที่ใหญ่ยิ่งเพื่อไปสู้กับวอลเดอมอล Jing on Jet. We'll talk about that in a bit. Let's talk about the Brimstone. How do you guys feel about Brim on Breeze? I like it, honestly. I think we saw it in Americas already, perhaps, if my memory serves correctly. So I really like it. Similar to what you see on Bind, actually, the fact that you put the Viper Wall up and then you have that instantaneous ability to make decisions. ผมเดาว่าเฮียน่าจะชื่อแฮร์รี่หรือเปล่านะ You know, imagine the Viper Walls up and you're เดาว่าแฮร์รี่ sitting เนาะ around A main or maybe you're just สู้ๆนะครับเผื่อจะไม่รู้นะครับภารกิจที่ยิ่งใหญ่เนี่ย IGL as the Brim can instantly ผม call, เฮียจะแบบ hey guys, I want to take bridge or take yellow. จะมาเร็วๆนี้ ก็สู้ๆนะครับหากพ้นมันไปให้ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ครับเฮียแฮร์รี่โดเนทให้ด็อบบี้ฮะแฮร์รี่โดเนทให้ด็อบบี้ด็อบบี้เป็นอิสระแล้ว Yeah, I think it's the perfect analogy, comparing it to Bind and giving that options, especially with the IGL. พี่ครับไลน์นับ RQ ปัจจุบันมีใครบ้างหรอ I think it's perfect. เหมือนชุดที่แล้วเลยป่ะเหมือนเดิมเลยครับ Not only was it wasn't just any Jet, it was Jing on Jet. We had question marks going into it. ไม่เดี๋ยวเฮียด็อบบี้เป็นอิสลามอันนี้ไม่ใช่นะไอ้เฮียเปลี่ยนแค่โค้ชใช่ครับเปลี่ยนแค่โค้ชแล้วซีที่ยืนคุยข้างหลังได้ไหมถ้าไม่ถ่ายเมาส์ไม่ได้ครับซีก็ไม่ได้ หวังว่านึกว่าจะด่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะเห็นคุณค่ากับเงิน100พอ10 บาทน่าจะโดนด่าไปละ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ครับไม่ครับเป็นหน้าเอ้ยขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับเสียก็ไม่ได้ครับเสียที่เดินอยู่ข้างหลังอ่ะก็คือเดินดูจอแล้วถ่ายเมาส์แล้วค่อยคุยครับที่พี่จันไม่เปิด VLR คือไม่อยากโดนแบนหรอใช่ครับพี่ไม่อยากโดนแบนพี่กลัวทำไมด่านวีสถึงเอาออกไปถึงแล้วถึงกลับมาคะเหมือนเขาบอกว่าด่านวีที่ผ่านมามันไม่สมดุลครับแล้วกว่าเขาจะแก้มันก็ใช้เวลาครับผมแก้จนกลับมาเนี่ย ขอ38 but we were talking about Jing on the Jets. Yes. So let's pull up. โกปิวอ่ะโกปิวเนี่ยโอ้ขอบคุณครับสำหรับ100ครับวิถูก่อนด้วยเผื่อมีเลขออกมาไงเผื่อมีเลขออกมา Hey, this is the third person that can play. บอกเราไม่ผลต่อคะแนนไหมครับหรือบอกเฉยๆบอกเฉยๆครับไม่มีด่านไหนสมดุลสักด่านเลยเหรอไม่ค่อยดังเลยโอ้โหไม่ค่อยดังเลยเฮียหัวกูแดงแล้วเนี่ยไหนเลขมีไหมมีเลขไหมอุ้ยมันแดงเลยเนี่ยเฮ้ยเบาแกว่าอาเซนสมดุลไหมมันก็กันอยู่นะแต่มันสนุกอ่ะเห็นลางๆซิกเซเว่นเสื้อเป็นเล็กสวยเนาะแต่ชอบอ่ะเสื้อมันสวยดีดูคุณภาพด้วยอ่ะแบบดูดีอ่ะสวัสดีครับพี่จ๊าสวัสดีครับเวลาพิมพ์ถามต้องมีค้าไม่ถึงจ๊าจะตอบมาให้อดีวีดเอ้ยต่างทำงานที่บ้านได้ทุกทีพี่รักแล้วมาใช้อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับพี่ว่าเอฟเฟกต์ชุดนี้มีโอกาสแชมป์โลกไหมครับอะไรก็เป็นไปได้ครับน้องชายใช่ไหมอะไรก็เป็นไปได้ถ้าเราเชียร์เต็มที่อะไรก็เป็นไปได้ครับ Yeah, for sure. I like that PRX have picked this into them. I think that GE had it picked into them by Varel. อะไรก็เป็นไม่ได้ถ้าเรามีปาปิก้าเกี่ยวปะวะไม่รู้อ่ะพูดแล้วอยากกินเลยอ่ะ In fact, in the Suit Valorant League before that, they ban split 3 times in a row coming into Pacific, and they flipped their map. ใครที่สนใจที่3บ้านนำบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เท่ากันหมด And I think that's what happened to Varel. Not to mention the fact. เท่ากันหมดถ้ามีค้าจะตอบไวกว่าปกติไม่ใช่ครับกินฮานามิดีกว่าเหรออันนี้ก็สวัสดีครับพี่จัดข้าวอาบน้ำตำน้ำปลูกปลูกป่าเลยเหรอดูปะการังหรือยังคะเรียบร้อยครับกูเสร็จที่ดูใบเลยปะเนี่ยถ้าเป็นไปเล็กตั้งพี่50 บาทพี่ไปไม่ต้องตั้งก็ได้พี่ก็ไปอยู่ดี
little bit more passive. We see PaperX being so aggressive. ใครก็ได้อะไม่ต้องจ้างหรอกกูก็ไปหมดอยู่ดีอะมันไม่ต้องจ้างหรอกครับเป็นสตรีมเมอร์ So many fights in the solo Yoru, they weren't forced to execute. So a lot กิน of พันไทยอะไรก็เป็นไปได้ and then get into the site because there was no ก็เป็นไปได้จบสกอร์เท่าไหร่ล่ะครับ hindrance for them to get in with เฮ้ย the โยลุ solo เอ้ย Yoru, วิโต้อีกแล้ววะ giving them fights, giving the opportunities to win rounds on that backside. With แต่แบบนี้วิโต้ผมรู้สึกว่าน่าจะโหดกว่ามันพี่แล้วนะ but just แบบมันแคบอะ try and get as many as you can and then แท็บมันน่าจะได้งานเยอะกว่าวะ เดี๋ยวพี่เจสโนวี่สวัสดีครับ An expected approach. Interesting to note that GE has once again opted to start attack side. เดี๋ยวพี่ตาเอ็กซ์น้อยสวัสดีครับผม Playing the double duelist, so they really ครับใครมาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน พี่ตาชอบเล่นแบบไหนสุดเหรอ เฮเว่นกับอาเซน as many attack rounds as they can possibly manage for themselves because they've got a pretty good comp. ทำไมแรงสูงก็ยังครบเพราะมันแรงไงแรงมันไม่มีคุยแผนหรอกมันไม่มีเซตอัพไงมันยิงอย่างเดียวอะแรงอะแต่แข่งมันไม่ได้อะดิแข่งมันต้องใช้ของมันต้องแบบจ่ายคอมโบอะไรเงี้ยมีของช่วยอ่ะมันไม่ได้ว่ะคิกออฟมีแต้มไปแชมป์ไหมน่าจะมีปะ Barrel. Yeah, David. Everyone had expectations on Kick off now, big time, bah. this Pacific League as well, right? And I think we had a bit of an underwhelming performance. ดีครับเอ้ยไมค์กี้ล็อกกี้ what's up bro Good showings from Global Esports. ชอบตามมากผมขอกดติดตาม2ทีทีเดียวพอครับทีเดียวพอนะครับคือถ้าใครชอบก็ขอให้กดเป็นเลขคี่พอนะครับไม่เอาเลขคู่นะทุกคน Something holds a record for the most grand finals MVP awards in the league's history 2 times Something ครับมีเป็น MVP เยอะสุดนะครับผมในรอบชิงนะครับใน VCT PACIFIC ผ่านมาโดยรวมกันมากสุด2รอบมาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ relatively close แมตช์ as ที่ well. 2นะครับ I แมต will ช์นี้ be ส very ปิน interested to see PaperX how เป็นคน close เลือก you นะครับ can take it this time. Right now, แมตช์สปินนี้เป็นเบลตอนนี้นำอยู่ 1-0 นะทุกคน just something does have to get crashed towards the back. Fires off blind shots, but has to go safe. TPs to the team. And it was just everybody waiting for some sort of middle thing. You can rotate to B, you can rotate to A, and it's going to be the ladder right now where it's just going to be fights on fights on fights with the plant down, 5 versus 5. They'll just dump the whole mag into screens. Now, Envy going for the blind hops. Okay. Something gets the shot relayed back forward, picked up onto the bandit, Oh, and the force Maggie squad coming by forward, Banner. and all up inside of Elbow. They will take every single frag. ยิงกับบอยแบนด์เลยอ่ะเวลโบ Unlucky อ่ะ for Global What the Esports there. hell That is not the way that you wanted to see that one go. They have all 5 members start outside of A. I like the idea from PaperX, to be honest with you. 1-3-1, where you're just holding very passively at the back in towards the spawn. No matter where Global Esports are going to go around the map, you're going to have a very fast retake in that style. You hold a lot of your utility, but it's the guns at the end that get the job done. Effort by committee, PaperX, something, Jing, everyone else getting some tags here and there. โอ้ยยืนเลย something Absolutely stomping on them for แพ that ทแมนเอง retake. นะเพื่อนเองนะ Oh, we'll see. They can continue to play in that style. ขอบคุณ54ครับ JP thank you ครับ bro Yeah, Prowl's going to spot out some early information, of course. No real big force up for GE in this round. Just Patman with the Sheriff. See if there's going to be some sort of yeehaw action in this one, but you've got the push up already from PaperX. There's a trade, don't get me wrong, but honestly, not really expecting too much from this round. เว้ยมีคนทำคลิปโกฟสงสัยคนรักเยอะเหรอ There's Harvey. He doesn't beat them to that, though. That's the problem. Would be nice if he was โอ้ able ยอยาก to เห็นโยนรู้ retrieve something it, กับพี่ but พี่ว่ะว่าน่า otherwise, มันนะ perhaps caught into a position that you wouldn't otherwise want to be in. Jing will be able to snap out that light. พี่ช่วยตั้งชื่อในเกมหน่อยครับตั้งว่าลาโคบแล้วโดนล้อ Yeah, you just lights out for him as well with Forsaken getting this flank out with the bandit. We'll see if he's just going to steal his life in this one, or he's spotting him easy as you like it. PaperX for the 2-0 start. Now we get to see what Global will do on this attacking side, because so far, you know, extremity challenges that we'll get from PaperX, we've seen shenanigans afoot from them on this map before. We've seen Garage Control come out. They like to do that. Forsaken specifically likes to get really up close and personal there. We're already going to start to see it, right? So you've got to be very aware of what's going to happen on this defensive side as far as Global is concerned. And that makes me really think if you're PaperX,
are they Gone, changing Manny up their Manny setups Manny time and time again to really make it a problem for GE? And I I'll think be yes, Kilikaya. 4 essentially started at the B side of this round. You've got all of that garage control. Lost hope. And you've already got something This TPing foul. to this A site. Very well could be. something เป็นไงบ้างผมเหมือน Only's เดิมค first รับคนนี้ contact goes good. Now you got onto something. He could be on here. เฮ้ย Oh no! Turns all the way around. He was hearing footsteps. Maybe thought to TP safely at some point, but ฟังผิดฝั่งปะเนี่ย nonetheless, it's now a 5v3. And Javi's just going to play off yonder as well as a little bit of a lurker roll. Benefit of the Astra. Out of You can charges. see the Paper X are just going to be retaking from tower and screens, however, though. Just an attempt for now. Pat will deny them the space that they do want to take. And not to mention this little bit of a crossfire as well. Oh, here comes Jing though. ไอ้เหี้ย Tries เกีย to ร์ try ดี and ว่ะ go เหี้ย into ทั a บพิโต้ position, but his What team the has got his fuck back, which leaves Forsaken snapped out by Javi. And GE are on the board. Yeah, nicely done from them as well. All 5 alive. Balance out a น้ little อง bit of APTC economy. คนหลอก Not กู really หายไป seeing ไหนแล้ว Paper ชุด X really coordinate together and play as a massive unit in that scenario as well, right? You got the มีข่าว first ลือว่า casualty ชา that เปอร์ comes their ไม่ way รู้ a จริง little หรือ bit เปล่า isolated by a further pick out from Envy that I like. It is a rough scenario for something, you know, playing around the back of the map as well. You've always got the multi-pronged angles that your opponents can come from. And you had a little bit of settling time for GE as well to breathe. I think for this team, they are definitely going to try to capitalize on the moments when they have a couple of seconds to กูอยาก decide เข้า how they ฟู want ล to เซต play แล้วตั้ง post, ชื่อว่าเอฟเฟกต์ play ทารอน aggressive. At the same time, GE continuing to change their plans as well. A lot faster now. Hastier. Well, something's got the operator down the guts of mid. You've got that garage control again from Paper ชื่อ X. เบลเวลเจแจน in my boy มา I เป็น want to my see boy เลย if Javi is going to call for them to come over to this B side at a point in time as well. But the premium right now for Paper X really is this mid operator. Something can stay around as long as he likes, essentially, as long as he's got a bailout set, I would say. เป็นไปได้ไหม when that อยากดู gate มัน crash ๆ does ว่ะ expire, กูเนี่ย you'll probably want to see him get out of dodge. โอ้ยก่อนขอบคุณซับ Could be the 43 time เดือน from ค GE รั as well, waiting บ for those gate thank you crashes bro to dissipate. Yeah. Subscribe 43 Clearing back garage now, forcing a smoke out. It's going to be an important first fight that comes out in this round too. How long does Autumn stay now that his last gate crash is fading over at this B side? It's some good timing of Forsaken getting the dark covers down, and that's the go time. 40 seconds to go. GE locked in towards this A site now with the stars coming down, but again it's another split defense from Envy and from Divide. Just trying to get the quick rotations over, perhaps 30 seconds to go. Jing still has a showstopper in his pocket. Patman with an opening shot. Good interceptor to go down as well. Can buy a little bit of time. Ooh, It right. can deny something from getting out the flashes, from Envy getting out some util as well, but he's got the C's and the Haunt. Oh, here goes. Oh, and it eats the showstopper, but Jing gets the shot anyway. Oh Paint my shells into God, sight, wait. But unfortunately, Oh. Crystal does sidestep it on him for cover. Patman getting another trade in, and it's just something left with this up. No chance in hell. เฮีย Everybody, once upon a time, always complained Veto. about the showstopper beingเอาดิ too OP. Why is this มันดูนั rocket น in ตี the ไป game? สกิลมันดูนัน Veto ตี stops that nicely. But you had to have the timing right. And it was a chef's kiss moment as well. You have to feel so good if you're Yudotan in that moment. กูรับประกันเลยไอ้ฟอนต์นั่งขับอยู่ฟอนต์แบบ That's just nice. Yeah. And really important กู for ให้ Global รีแอคชั่น Esports อย่าง as นี้เลย well, right? Second round on the แบบ board. นี่เลย retaining ที่ a กู couple คิด of มา these นี่เลยที่ weapons, กูคิดมา though, something does still hold the ใช่เลย operator. So there's always, and I mean always, going to be a way that Paper X can come out with a round if they have that op in play. นี่เลยที่กู Point คิด out มา the slight irony that Yudotan, his name being homing missile. แม่ he's คิป the เปอร์ one- ตัวละคร he's the แม่ one คิปเปอร์ตัวละครจริง denies ว่ะ the showstopper. Denies the Oh, big well. missile. แต่ไม่โกงจริงแล้วเฮียมึงดูดอันตีได้เลยอะ Believe they're gonna push me on A next round. อุ้ย Let's see. แพทเป็นบอกมึงคิดว่ามันจะดัน You กู are ไหม playing the But dan Viper ku roll tong na over A mai. towards the A side of the map. มาดูกัน And if they're going to push him, you know it's going to be some sort of variety of Jing with some satchels or ฮาวิ with 8 something เค pushing up เป็น with an พี่น้อง ult. กับเพย์เมนต์หรอครับ Currently it's going to ไม่ be รู้เลย Nada, ครับอันนี้ though. ไม่ There's น่า a little bit more of a passive approach from Paper X. Something on the line towards B, however, and if you're not droning him out, right, it's going to be a difficult one. So we'll see if Crystal decides to do so with Prowler. Here. For now, though, not going to get too risky as Global. As we do see GE have an opportunity towards this A site yet again. Just one Paper X member over there in the form of Jing. A lot more stock in this B site for Paper X for the beginning stages of this round.
for the first time in a few rounds, huh? But at the same time, always kind of waiting out the timing of the Yorus, now making their move up towards ramp alongside Viper utility, spotting out a little bit, but just enough to get Jing down 11. Not too heavy though to consider going back to the A site, rather absence of players. They've seen nothing around the map. And this is a worrisome scenario for Global. They are going into the stack. Boom bam na, boom bam le na. Big stack, all the shares and everything, surely, but looked at something in his shot. Gets totally blinded. Blocked off the line. Now you gotta have to go in for the full commit into sight. The blinds coming through. Javi getting a slight trade, but there they go right around the edges of the smoke. Weapon picked up. Devaya still ready on the backside. 10 seconds to go. Do you have it? Something has it instead. Fatman all the way up top heaven has no choice other than to possibly save. Narrowly avoids death. Paper X takes the round back. There's a lot of misinformation in that round, and information that Global Esports are not going and gathering, really. Right? They don't even get past go over at the A side of the map. They see what? Jing shooting a little bit. They see a boombot over there. They see kind of nothing else around the map. You know that the operator was retained from the last rounds, and if you don't see it over at the A side of things and you don't push forwards a little bit, you've got to assume that it's going to be mid or B, and they just leave it a little bit too late. We're used to Farrell, for example, in the subset that we see that Global Esports have played, giving them fights. Paper X are not doing that. They're happy to sit a little bit more retreated at these sites. So we're going to have to see more emphasis on Global Esports pushing for some information. Utilizing Crystal's kit to the best of its ability. Speaking of which, he is one away from the Nightfall. For me, it's Autumn with the Dimensional Drift. It's got to be used in this round, down to a Spectre. So I'm expecting that to be played. Pushing the op off the line of mid, but where does it go? To the B site now, and you've got this Cosmic Divide down. A little bit more positions checked. With utility tossed in. There goes a Dimensional Drift as well, sussing out towards the back. There goes a little bit of a shorty kill. Crystal now making a move. Sight has been opened up, dumping all the ults as well. Kind of feel like they needed so though to insert themselves into the site, and now with the plant down, Patman finds Envy. Fantastic work thus far. Yudotan continuing it on. And they will end this round with minimal damage sustained. Yeah, one away from the Viper's pit as well. If you can get that Patman you'll have a good way to try and have a closure too. And gain a little bit of a lead on the attacking side of this map, as we see Paper X sort of different variety look, I believe. They themselves, of course, going to be changing approach into this next round too. They lose a round, they switch towards the A site right now. And I just can't help but think, right, when Patman said earlier, you think they're going to challenge me at A? A couple of rounds too early. Yeah. Slight challenge now, but it's just to get the orb. But I want to see them ramp up. I want to see them recognize this really early and go towards the B side, which is exactly what they are doing. It's good decision making here. Did Autumn not spot him? Oh no! Well, the trade is there at the very least. You are bang on for that, Komodo, but here they go. Trying to get the spike down, trying to get it all covered with this Viper's Pit. Paper X hot in their heels, though. 3 players, a slight clone, and also Jing with the Phantom. Does something want to drift here? One of those things that you're considering. Sheriffs, though, Forsaken still somehow makes it work towards the back of Garage. And there they go. Down he goes. Javi, Crystal, they've got to hold this tight. So far, so good. Spotting out something as well. He's trapped in the corner. He's trying to strafe around it. What a shot onto Javi. 20 HP. But he's down. Needing to get onto the spike, running out of time. Crystal with the shot at the end there. And Global takes the lead. It's a bit expensive though. At the end of the day, one player surviving, the pit utilized. However, you do draw out that drift from Paper X. And at the end of the day, you win the round, and that's exactly what we want to be seeing from Global Esports. We want to be seeing them make good decisions and, you know, be rewarded in these components. But for Paper X, feel like there was a world in which they get that, of course, right? They themselves are hitting their shots, getting in their drifts, seeing exactly where their opponents are, going for the body blocks, going for the sprays. Doesn't result in a round win though. And now there's a timeout on the back of that.
defensive I'm side out. of split. Not going ครับ to ใครมาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะคริสตัลกับซัมติงก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ปาเล็กกับลูพี่ฟอร์สก็สนิทกันก็คู่นี้ถือว่าแบบมันสนุกกันนะถ้าแบบมันบัฟกันอะไรกันอย่าไปซีเรียสนะโอเคไหมเขาเพื่อนกันหนาในเนี้ยมันสนิทกับแพทเมนก็เป็นปาเล็กเก่าเนาะนะครับมันพลังมิตรภาพกันนะเนี่ยมันแบบสนุกกันนะผมหมายถึงกันครับ ผมหมายถึงการตูดครับโอ้เฮ้ยอันนี้พี่มีทางเลือกด้วยเหรอพี่มีช้อยด้วยเหรอวะอันนี้พี่ไม่น่ามีช้อยนะBut at that point in time, it น่า doesn't เป็นผู้ really ถูกกระ matter. ทำ It's เนาะ still going to be weak. Now the evolution gets popped from Yudo. พูดในทอยที่ทารอนเก่ามาใช่ครับช่วงแรกเลยนะ Try and send Paper X to ยู this รู A มจะ site to 110K แล้วเหรอ stack it ใช่ while you ensure that the B site is no longer equipped by your ชุด opponent. เก่าชุดแรกเลยอะแบบแรกแบบ into the site they can get the plant. ก่อนลีก Batman มั้ง finds something. That is a ก่อนลีก pretty อะ good ก่อนลีกอะ opener. What a way to thwart your opponent's plans. Now setting up the smokes and everything as well, but Envy tries to seize the initiative, goes in along Nightfall and Showstopper. Going through the PP as well. Yudotai trying to bypass every single bit of it, but it's not enough. The shots coming through from Paper Rex, and they're starting to surround this pillar. Javi still trying to isolate. Not quite happening. Autumn coming back through from top heaven now, but it's a 1v2. Does he have the angle? It's slightly smoked off. Paper Rex will double up, and they get the defuse at the end. The score tied up back to back. แพนเมนก็ทารอนเก่าใช่ Batman as well just wasn't expecting a hell drop. Be pressuring him from a couple of different angles. I did like the time that was bought slightly by the interceptor. Right, Showstopper was popped, but you couldn't shoot that out. They had to switch weapons to be able to destroy it. โจวี่เขาตามฟอสไปไหมครับไม่ครับโจวี่ไปอาคิวครับ Paper X members around the site who are just going to start shooting every angle that they ติด possibly ภาพ can. จำจัดทารอนหวานต้องจัดเสร็จแล้วไหมเฮ้ยใครไปรู้ครับ China slice it any which way you can. Tied scoreline now 4-4. Good conversion on the back of Paper X's time out. And by position, you do see a bit of a default play by Global, rewarded with the operator for the first เขาปาด engagement. มา3นึกว่าจะชนะแต่เขาลืมนึกว่าแม่งซื้อออฟไอ้นี่มันชอบเล่นออฟบุกเหมือนกันออตัมอ่ะ Viper's pit down as well though. And Forsaken doing what he does best with his signature smoke, pushing in towards B lobby. Flash to potentially come out from something as well, but he's just going to do the TP bait. อันนี้คือน้องคิดจริงจังกับพี่มันเนี่ย Luckily he actually does take a TP, right? Because now he's at the site where the hit's coming down. ถ้าคิดจริงจังนี่พี่ชอบเอ้ย Trying to reposition to the best of his ability. น้อง Jing ทำ as สำรวจ well, เลยนะครับ trying to play around for cover. But it's just เดี๋ยวนะ enough time เฮ้ย for Divide to เฮ้ย perhaps get into heaven. มาได้ไงวะ No idea that Patman is behind. Look at that, it's gorgeous from him. And that should just be the deal sealer on this round right now. Forsaken with the flank means Diddley squat when the chokehold is still going to be watching him to give Autumn a bit of a heads up. And poor old Divide, he's going to be at the ramp, but 2 versus 5. อ๋อมีทริป Sneaking all the way through the choke. วอลไวเปอร์เฮียวอลไวเปอร์ทำพิษไอ้สัตว์เอ้ย Still a 2v4 at the end of it. Stars plays down at their feet. And also low HP, but still finding a kill onto Pat. Here comes Javi. And Forsaken โอ้แพทเมน left. ทำเกมเลยว่ะเฮียเมื่อกี้ GE will be able to take the round away thanks to Patman. That's 2 Connor A, components but in he that round, can't. really. Autumn finding the initial engagement against Envy, and the fact that เป็นไง Jing บ้าง is กำลังมันเลย down กำลังมัน on เล the ย site as well, isolated. And then you've got the settling too, right? You've got the regroup approach to come through from GE. ไอ้เหี้ยมันกูนี่แรงเลยว่ะไอ้เหี้ยปากกัน3 คนทำไมเป็นกูอยู่หลังสุดเลยเหี้ย Really nice done from Patman though, as saying, you know, getting that gap around the map to find the 2. Oh my god. Breaks. ไอ้เหี้ยเป็นเรือนนะไอ้เหี้ยเอ้ย Some เป็นเรือน Buckies, นะ some ไอ้เหี้ย pistols. เป็นเรือนนะไอ้เหี้ย Forsaken. กูชอบว่ะเป็นโก้แต่ว่า54ครับ Knock knock, but หูฟังข้างในข้างนอกนะแค่ต่างกันยังไงครับข้างในจะเป็นเสียงเกมมันจะเป็นอย่างเงี้ยข้างในมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แล้วก็ข้างนอกที่มันใหญ่ๆมันจะเป็นตัดเสียงรบกวนภายนอกครับ
Yudotan not happy with that one. Seen a couple of thrifties already in this series. เฮ้ยอะไรน่ะ Early one from Paper X last map. 2 more later on from GE. เหี้ย Ooh, brought him aware. So careful with the stutter step. Put on the mask as well. Want to get deep in towards the site to reveal where your opponents are. You hear the drone of Jing. And he's just going to try and challenge in this smoke. It's cheeky. I like it. He should be good for one. Oh, Never mind. They caught onto him. And it's just so quick. คุณเอลไปไหนคุณเอลอยู่ในแชทแหละ Still though, Divine ดูเลิฟลัตตี้ของครับเจชูฟี second one, but now hitting the deck thanks to Patman. And you got to remember as well, with all the time that's been bought around this, is there a flank that could come out? That's what Javi's thinking currently. As Envy at the tower will be met with something. ได้หกนี่ดีนะมากเลยนะเว้ย Trying to find whatever they can get. Yeah, don't take this one as 2 1v1s. Play it together for the swing, and that's exactly why something is always going to be good for his name. Something in these rounds. 6 found for Global. Better than the first half of the last map. But will it become an equal playing field on the exchange, or will they extend this lead? Something's going to get that operator back on อาจจะยากนิดนึงหรือเปล่าน้องชอบแบบถั่วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยน้อง You kill me, Komodo. But absolutely right. เจแจ๊ราชาทาโกเบลเคซันดิยาที่หนึ่งในใจมันอร่อยจริงนะเว้ยนี่มันโคตรอร่อยอ่ะ จะได้คุยกับขดุมกับ KNTZ ไหมไม่ได้คุยเลยครับล่าสุดคุยกันตอน Ascension น่ะตอนอยู่ทีมเดียวกันน่ะ Crystal does have the available in this round, and Autumn is just going to delete something caught with the operator and caught in transition of the TP. He's even looking for more. Off the Nightfall as well. เฮ้ยอันขาดไหม อันขาด But Jing trying to sidestep all of it, finds a quick double, blocks away the blind, tosses the paint shells, and that's where Yudotan will seize the initiative. Is it going to be a settling moment though for GE? 3 versus 2. Envy super close. Barrel stuff moment essentially, but Yudotan needs to win the duel. He wills. Javi off yonder wins that one too. Fights on fights, and Global come out on top. มัน8-4ได้เลยนะเนี่ย8-4ได้เลยนะเนี่ย of this half Global Esports will be winning no matter what. But an เอากี่ทีมไปมาสเตอร์หรอครับเอา3ทีมครับผม So what do we have in store for Paper X now? ดิวซีรีส์ที่จะเคยใช้ดีไหมครับดีครับดีมาก The alt cycles coming through and through, but at the same time, Paper X not shy to just really go in for some of these brawls, evident by some of these moments, but Global starting to wake on up. I do like the little changing moments as well from Global. ไอ้ฮาวิขึ้นเชือกไปยิง Javi on the mid lurks. เจสันบนเชือก Mr. 8K is looking to play Scopey Boy. Or he แต่เคยแข่งมันไม่เคยแข่งครับ We'll regather that one as it's going to be an all-in approach to this B site for Global. Already Jing starting to ลีกละ3ทีมใช่ครับทั้งหมดก็จะเป็น12ทีมครับไปมาสเตอร์แรก มาสเตอร์2ก็12ทีม Best of their ability. Something needing to stay alive as well, but unfortunately goes down. Forsaken towards the back. Interceptor again. ไม่กล้ายิง Not work. Forsaken though has the kill. Weapon back online, but here comes Yudotan. Double found. Abilities placed, trying to bait out and locate their positions while his team is no longer here. 50 seconds left, wanting to get the spike down, but as soon as he swings, Envy is here to play. Five at the half to GE still. วิโต้ยังเหลือน่ะ I'm a fan of Global Esports when they're going for the split plays instead of the one-dimensional plays, I'll call them there as well, right? Kind of telegraphed a bit in that moment by Paper X, but they only have one step that they really need to look at. Man, I cannot shoot, man. What the Crossfires hell? come out really nicely. Forsaken with the judge as well is just so close. It's going to destroy you. Lines of sight that could just get straight on down. The interceptor does zap the showstopper technically, but by that point in time, it was already looking to be a winnable scenario for Paper X to close the round. จานลีกจีนเป็นไงบ้างแต่ไม่ได้ดูเลยครับลีกจีนอ่ะ Now we flip Paper X to the attacking. แนะนำเมาส์กับแผ่นรองเมาส์หน่อยครับผมใช้ Viper V3 Pro บอกอาร์ติซาน Double duelist. เหมือนไม่ได้เอามายิงเอามาใช้สกิลเฉยๆแต่คนที่เล่นวีโต้เนี่ยมันได้ทั้งยิงทั้งสกิลเลยดิยูทานมันคมมากแล้วสกิลมันก็ดีด้วยเนี่ยแต่เมื่อคืนครูเอฟเฟหลังดูจบคือแบบฝันดีจัดเลยเมื่อคืนคือแบบหมดแรงอ่ะหลับเลยอ่ะ
where is the value that you're contributing in towards these setups? อาร์ติซารุ่นอะไรเหรอครับเนี่ยครับไฮอาติโอสุซอฟต์ XL If you've got the veto specifically, are you playing for rotatability or are you looking to be aggressive with the vetoes, with the crosscuts? Because we didn't get to witness too much of that on Breeze. We do see him finding a bit of value with the interceptor inside of some of these fights. Yeah. Always would be low. ดิวซีรีส์จะใช้ตัวไหนนะครับโอโนวาติดโปรครับเฮ้ยตัวเก่าใช่ไหมอักติดติดโปรครับอักติดติดโปร your duelist side to be able to nade them and confirm kills. You could technically argue a snake spike can get some damage, but it's not going ไอ้ตัวเก่ามันเน่าแล้ว to finish off your เน่า opponent. แบบเน่าเลยอ่ะ Get some sprays in there when they're vulnerable. เทคพอยต์สวัสดีครับ Unfair for มาครับแชท PaperX to ข้าง begin หลัง at the moment to draw some eyes there, but it's just from something who can rendezvous with the rest of the team over towards the A site. And I'm not talking about the chamber. Patman though for the challenge. โอ้โหแพทเมนน้อง Yeah, at least Pep gets the Minong. C's down, but I don't know if that's going to be enough. Hey. Yudotan does capitalize off of it, but there go the paint shells as well. Envy and Forsaken now continuing to barrel on through. You've got a bit of damage coming through from Heaven as well, though. Frenzy shot spraying out, and it's Envy onto the site. Yeah, a little bit over eager from Crystal to go for that challenge. Now Javi, it's his turn. ดิ้งแล้วน่ะ Low HP. หิวไหมล่ะ Envy หิวไหมล่ะ trying to play around the ยังไง corner. ล่ะ Does have the spike, but Javi wall bangs on 8K through. brother. GE will take it to an 8. 8K Well, he brother knew he picked him in that moment, and there was already a little bit of damage Brother. done previously, so he's got to assume he's super low. Different scenario if that's a classic, right? You just assume it's the นี่สวัสดี jumping ครับ right วันนี้ click. เป็นไง Ghost หรอกำลังมันเลยเนี่ย trying to get them shots on out. แมปแรกโกโบเรียกเป็นเล็กชนะ PaperX will not be picking Map up the 2เป็นเล็ก pistol เลือก despite finding Global an กำลัง opening มา kill. A bit one-dimensional as I'm talking about, right? When it ตาม comes เว to ลานักเล่น split, เขาเกม I'm เขา more ขอ a กัน fan ใน of ไหน going หรอ for มันจะเป็นสายตรงครับ split คือ plays. ไม่ได้ผ่านโปรแกรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสาย Am I gonna have to? It's in my มันเป็นสายตรงเลยครับ but I have to. Oi! Every time I hear that, Just do it. Why not? Be yourself. รีวิวหูฟังอินเดียของตัดหน่อยเหรอโอเคนะจะชอบนะใช้ไปใช้มาชอบเลย ตอนแรกว่าจะไม่ชอบตอนนี้ชอบแล้ว with this one. As he gets up close in mid with the rest of his squad. Batman with the judge as well. Oh, and there he goes. Javi just expected that right as well. Now PaperX trying to recover from it, but Autumn continuing to silence them. Just the eco, of course, but Divine trying to find a bit of damage if possible. What the fuck? Okay. If Envy manages to find some timing here with this bandit, he can equalize and they can get a plant, they can settle, they can look for some more favorable engagements. 3 versus 2. And Yudotan is by himself over at this A site. The good thing for him, though, is any entry through main, the chokehold would find. He would hear a heaven drop. So he is putting himself in the right location to maximize potential. That's exactly why. Finds the first, knows where Envy is now. ยากเลย Fantastic reactions coming อั on. นนี้ยากเลยแบบ3ครับ Envy, no choice ยาก but เล to ย take the duel. ไอ้ต้องไปทำเอาอยู่นี่ใช่ไหมอันหนึ่งอ่ะ It gives me a little bit of worry แบบ if กัน you're ด้วย trying นี่ to แบบ bully กัน away วี into โต้ Tiger กูบอกเลย SGD. ยากว่ะ So ใส่ตรงคุยกันยิ่งลบมาดีครับ They get past it. They get past the scare ทำไม metric. นักเรียน We're ใส่ all good. หูฟัง2ชั้น GE อัน will แรก find the เป็น second round. They will find ข้างใน 9 on the board. อ Who ย่าง will เงี้ย get the buy เป็น for เสียงเกม PaperX. อันใหญ่ๆข้างนอกเป็นกันเสียงรบกวนครับ See what their ภาย attacking นอก sides are going to look like if they feel ใส่ like แล้ว they เต็ม can หู be บ้างไหม super อินเดียตอนแรก aggressive เก็บ like we มา know ตอน them นี้ to ไม่ be, เลย or if they're going to be funneled to be a little bit สายตรง slower, คือ to ไง be ครับ a little ต่อ bit เรื่องของมอ more นิเตอร์เดียวเหรอครับคือ slow มัน and เป็น methodical. ต่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Definitely have those options available, but at the same time, just เรียกว่าอะไรวะ really tightening up on some of these ขอคิดชื่อ procedures, แป๊บ especially if we compare it to what we saw in Breeze. Now swinging together, not giving PaperX the opportunities. Could really allow for them to snowball this และ lead, but here มั we นเรียกว่า go. แลนด์ไม่ใช่อะมันเครื่อง They are มัน going เป็น to เค go รื่อง to weak side here as well, technically, right? มันคล้ายๆโทรศัพท์ที่บ้านอ่ะ The coffee is in the activity. Nothing though. They wanna keep aiming, guys. They never fight for smoke. Guys, they wanna keep aiming, You're on boys. CPP. They want to keep aim A, and they're exactly right. Pushing Yudotan a little bit further forward after the Prowler comes out from Crystal. This is the bonus.
for Global Esports with full A main control, so they can assume. เดี๋ยวดูบนโต๊ะนะมันจะมีเครื่องนึงวางไว้อยู่อ่ะมันไม่ใช่ซาวการ์ดมันเป็นเครื่อง Unfortunately, the Prowler does not find Javi. The shot will go through a second one, a third. He does find a double kill thanks to those, and Autumn chimes in. 4 versus 2, you've got advantages. You can settle a little bit here as Global Esports. You've got to think of where your own gaps are. If this is Audio a map interface. that Divide Audio lurks interface. on, you know he's going to be playing little lurky lad, and now it's all down to something for a 1 versus 4. With a Vandal. Spotted out by the Prowler, fully blinded. How can he possibly play this one? No chance, no sir. Autumn will take the round for GE. Really nicely done for the closing moments of Global Esports in that round. But mate, Javi put himself in the right spot. And I got a little bit antsy when I see the Bucky at the distance realm again versus Jing, right? Jing got a little bit far forward, satchling in, but 2 shots, gets away with murder, gets the second kill. Kind of outrageous in that moment because it really hinders the ability of PaperX to get in towards the side, feel any sort of comfort. You got to remember as well, right? The Viper on this map is playing the lurk, so being very patient as well going in for that one. Catches the right timing too. Very well coordinated for all of Global Esports in that round. Because of course, Patman was also the one who played that lurk Viper before. Second timeout for PaperX. Feels the pressure a little bit. In this moment, they do have a map already up their sleeves, right? You got to think this Pacific winning team, this Masters winning team. ถ้าสำหรับผมนะมันน่ากลัวทั้งคู่ว่ะแต่ให้ดูจากฟอร์มตอนนี้อะ Global หรือเปล่าคือ Global ผมว่ามันน่ากลัวตรงที่ไหนหรือเปล่าไอ้ฟอสเนี่ยแหละดูพี่ฟอสของเรามันพอเป็นโค้ชมาเนี่ยเขารู้นิสัยอยู่กันด้วยกันมา1 ปีหรืออะไรพวกเนี้ยรู้แบบวิธีคิดอะไรอย่างงี้ไหมแบบผมว่าอันนี้มันอาจจะอันตรายอ่ะมันอาจจะแบบโดนจับทางตัวนี้หรือเปล่าเพราะการยิงผมว่าลอตเตอร์ Global ก็ยิงโหดนะลอตเตอร์มันยิงโหดนะลอตเตอร์เนี่ย Double cross cut towards A, and you still got the time to, you know, utilize them เขาเรียกเครื่องเชื่อมติดนะครับที่คุยกัน to get cheeky. แล้วเมื่อไหร่จะรีเดียนโอ้เมื่อไหร่จะรีเดียน take these fights. Do love to see that. You also maybe think as PaperX when you hear that interceptor at B that he's gonna be over at the B site. ใครนะครับพี่เล็กเวนเลอร์ครับเวนเลอร์เป็น assistant coach Now at least Pat ชื่อเวนเลอร์ sussing it out, going in for the spams. But luckily for Jing, he elevates himself away from the chokehold spam. Can't say the same for Envy. 15. ต่อไปเราเจออะไรเราเจอหนองชิมครับต่อไปอ่ะ A deep point for Jing. And it's going to leave him here in a little bit of an insert, see if he can catch anything. But no, Patman's going to read that one. And now you're up the guts of mid as PaperX. Crystal's timing here could get the better of him. There it is. In with the C's as well. PaperX are just slowly running out of options. Again, Envy, 15 HP, doesn't give good confidence that he can do something. What does, though, is a bit of a wider swing from Devi. There is Yudotan hiding right underneath. No fear in the world thanks to his evolution. Just going in for the Standing technically below them, but above them in the fight there. Great multi-kill to come through from Yudotan. As Global Esports, you would assume can see the light at the end of the tunnel on this map and how to close it. 2 more rounds and they can do so in a what would be a very convincing scoreline. From PaperX. No coach intervention able to be seen from them either. Alex dropping both of those already. คนอุดรผมครับคนอุดรอ่ะ Passing around. Interceptor again. You've got this control, you've got this pressure established now as PaperX up through the ramp, but what do you want to do with it, right? Autumn, sensational to find something with the operator. You've got also the B extremity now for Global. What a bait! Trading extremities around the map for both of these teams, and it almost just funnels PaperX to have to stay towards this A site, where Global Esports are going to be quite happy to concede the site to them. Cosmic Divide, Dimensional Drift screams retake in this position. So much available to them. PaperX just trying to
possibly pull them over, trying to expose some other gaps across the map. Yeah. คืนนี้เกมใหม่ไหมมา Divide can get a hit off one. โซเมกา Could be a bit of a bailout scenario. My word. That gives options for Paper X now, taking out Autumn. การเท MK ได้ไหมครับ So ไม่ได้ครับ stronger for PRX, especially if they get their own pit here. 30 seconds to go. ชื่อฉันผู้เล่น Global ก่อนเริ่มลีกผมว่าไม่โหดเท่าตอนนี้โอ้ยชื่อแต่ละคนตัวตึงเลยนะ Nightfall in as well. Yudotan though not phased whatsoever. Chokehold right around the backside. แพทเมนก็รู้มือ Javi here as well. คิดตั้นมันลั่นอยู่แล้วครับ Pretty difficult for Paper X to hang around that side, but Patman, he's got the ส read. มองโต Ascension นาออสอะโรดาทอนผมว่ามันก็คุมมาตลอดนะ Just the right moment. 5 seconds. Enough of a bit of damage though, and the snake bite going in. Does the plant get stuck? Yes, it does! Completely burned in acid! Patman will come up huge for G to reach up the map point! Did you forget about me? Did you forget I am Patman? Your new member, Envy, out for the count. Snakes bite down. 12-5. GE steal the rounds. With a great opener. And what I thought was some good mid-rounding from them as well. He gets really down to the wire just before he gets it. กำลังจะปากอะ Unlucky. And then there was 7 map points for Global. He's in their heads, Komodo. And the rounds continue on, but with Autumn getting a little bit outrageous. Oh my goodness! Right around the toxic screen, the clone comes ตัว out. แบกโซนจีนอะ But it's Jing and Forsaken to see if they can bring this one back. มึงก็บางอันก็เลี้ยงเกินเลย out of A. เฮีย And Autumn is just going to hang around as well. Clone already exercised on the floor. TP and ด้วย Flash เขาเยอะสุดในโซนเนี่ย over eager though for himself. Or does Javi peeking out, trying for the jiggle, spots the info. There he goes. Info plus Autumn sneaking around back. Surely not. Forsaken is no earthly idea. Autumn goes in for the quad. Global will send us into a map 3. That's a flawless way to finish that second half for them as well. Not dropping anything on their defensive side. Locking out Paper X time and time again. And at the top of the board, Patman and Autumn stand tall together. Massive effort by committee for all of Global Esports on the map of Split on their opponent's map pick of Split. So we trade maps in this series. We need binds to separate these two teams. Definitely getting more nervous, Komodo. Every single round on this map has been just quite the party. I mean, earlier on, perhaps Paper X, but GE. ตอนแข่งกินน้ำท่อมแทนเลนบูได้ไหมจัดถ้าเขาจับไม่ได้ก็น่าจะกินได้นะ We hear it in the little micro moments where we've got calls บริจาคแต้มไม่ดี coming in from Crystal as well. But you also got to remember what I said at the beginning. ตอนนี้แหละผมเดาว่า global ใช่ป่ะเฮ้ยโคตรเหลือนะแต่ผมเดาว่า global ได้ไอ้นี่ด้วยได้เปรียบตรงที่แบบว่าแพทมินน่าจะรู้ไส้ในอ่ะนิดนึงอ่ะอย่างไรผมว่านิดนึงมันก็มีได้เปรียบนะใช่ไหมเกี่ยวไหมแบบรู้ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นสไตล์อย่างนี้ป่าเล็กจะชอบไปทำอะไรหรือถ้าแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะเดินอะไรแบบมันนิดนึงอ่ะรู้ว่าแบบมันอาจจะรู้นิสัยนิดนึงอ่ะเนาะแบบอยู่ด้วยกันมานานอ่ะมันก็น่ารู้นิดนึงอ่ะผิดที่จัดกูผิดเองครับ And you're right, Komodo. They're very destructive on bind, but you know what? Paper X is usually very destructive on split as well. But Global completely had them red there with Patman on top of the board. ดูพีเดนอวยลิเวอร์บัตเตอร์ไฟจัดซื้อไหมไม่ซื้ออ่ะแต่ไม่ซื้ออ่ะ slaps on the wrist for Barrel and Paper X. It's very clear they're quite comfortable on that map. And แพทคือฟอร์มเขาดีมาตลอดยิ่งคิดได้หมดฟอนมาจูนมีออตัมเข้าไปอีกมีฮาวีด้วยเอาจริงเอาลอตเตอร์จีตึงเลยฟรอสไปทีมไหนเลเวลอัพจัดฟรอสบอกแล้วโค้ดมันโหดฟรอสอ่ะมันโหดมันเป็นอาจารย์ที่โหดอ่ะฟรอสอ่ะ
อันนี้จริงมันเองช่วยกดไลค์เลยเหรอครับมันเองฝากกดไลค์นิดนึงส่วนที่แพ้บ่อยๆคือจัดผิดคืนนี้นอนหรือแมนยูเหรอยากเลยวะแมนยูนอนแมนยูไหนดูเปอร์สกอร์แคปมาแบบขอดูแบบอันนี้หน่อยดิฮิตช็อตอะทำไมไมค์วิกไม่มีดีมาเหมือนเป็นเทสทีมลิควิดมาแล้วไม่ผ่านครับ Let's go liquid โอ้แต่แบบนี้โดนเลยว่ะแชทแบบนี้โดนเลยนะเป็นเล็กอ่ะโอ้ global คือหวานเจี๊ยบ global คือเขียวเจี๊ยบเดี๋ยวคนหลง VLR กลัวดิเฮียไม่เอาอ่ะอะไรเยอะอยู่นะ52%อ่ะ7ตัวเฮดช็อตมันเลยจะใช้หูฟังของอะไรอยู่ครับใช้ของซิมกอตครับทำไมเป็นเล็กปล่อยแพทไม่ได้ครับเพราะโค้ชอเล็กอยากได้อินวีครับเขาอยากได้มานานแล้วขอแต้มสัก 1K ได้ไหมส่งทางพี่หวานที่ตาดำๆหน่อยเหรอเอ้ยมันแจกได้แจกให้กันแล้วแมป3Why people scan VLR cause it's gonna get you banned ครับ bro it have the website อ่ะ you know the that one อ่ะ the ที่ใส่เงินอ่ะมันพาแบนเนี่ยเลี้ยวบูแพ้บอลเมาส์เมื่อคืนตี 2ผมเผลอหลับตั้งแต่ตี 1ตื่นมาตี 5คิดในใจดีแล้วที่กูเผลอหลับถ้าดูน่าจะทรมาน GE จะไหวกับฟูลเซนหรือเปล่าอ๋อไม่รู้เลยว่ะนี่คือกลัวนะกลัวฟรอสแบบกลัวฟรอสแบบคุกอะอยู่อาจารย์ตั้งแต่คนดู 200-300 ตอนนี้ 3,000 แล้วขอบคุณครับมูลไลท์ขอบคุณครับผมซิมกอตตัวไหน EM6L ครับเชลซีมึงไหวไหมจันไหวตลอดครับเชลซีผมอะคนแรกอาจารย์ขอยังไม่เปิดลิงก์อะไรนะจันรอ YouTube สปอร์ตตอบจันอยู่ว่าจันโดนแบนเพราะอะไรรอเขาตอบจันก่อนน่ะให้เขาแก้หลังบ้านให้ก่อน YouTube เฮ้ยเชื่อมาในตัวของทีมครับเดี๋ยวทีมแก้แผนฟอนต์นั่นแหละครับคืออยากรู้ว่าลูกศิษย์จะแก้แผนอาจารย์หรืออาจารย์รู้ไต่ลูกศิษย์ครับผมถ้าอยากเปิดอะไรมันต้องเปิดอย่างนั้นล่ะVR ฉันรู้แล้วว่าทำไมโดนลิงก์มันถ้าพิมพ์ตรงๆไม่กดผ่าน Google เห็นประวัติเก่ามันเข้าหน้าเว็บเดี๋ยวเข้าไม่โอ้พูดแต่ฉันก็ทำมานานนะมันเพิ่งมาโดนตอนนี้นี่แหละเวลานะครับรับมือครับครีปปี้เดลพีโลWแมนไม่เดี๋ยวซูพรุ่งนี้ครับซูบะ
Yeah, particularly on the Omen, I mean, you could definitely be pretty aggro on that Asian in จัด particular. ไอโดเนทอัดเสียงทำได้อยู่บ้างไม่ได้ทำแล้วอ่ะเรื่องเลือนเกินเฮีย Just dry peeking things. That's a bit more of the Korean style there, but look, it worked out well for ดูพรุ่งนี้ครับดูพรุ่งนี้ครับ I mean, Split was an effort by committee. Everyone on Global performed well. Crystal is the Pac-Man of Global. มีสายดูไหม่จัดอยากดูสายเหรอ I think exactly as you said there, as long as the balance is good, right? You have some guys that can go a little bit more aggressive and other guys that's going to hold back a little bit, make sure that I'm going to secure the ship, I'm going to secure the sales if everything gets a little bit crazy. เดี๋ยวนะวันนี้วันที่25ใช่ไหมทุกคน That was his job. แข่งอีก Now, our ทีคือ predictions, at least on this desk, were Paper X. 29 And, things are looking a little bit different now. Yeah. How are you guys feeling as we enter into Split with this form of Global Esports? You got a Patman on a revenge arc right now. He's having a great time popping hits. Yeah, for sure. I mean, I kind of just am not caring as much about my predictions at the moment because I'm happy we're getting a really competitive league. Like seeing already upsets from Nongshim, you see a couple of upsets. DFM is playing better and better. If GE is able to win over Paper X, I really feel like the parity in Pacific is going to make. กูว่าเวนไฟสแต็กเวนเอาช่วงนี้มันดูแข่งไงเราราชาปวดปาร์ตี้อยู่ช่วงเนี้ย The last 3 with my prediction. I'm out of kickoff at this point. เมื่อไหร่จะเต้นโดเนทเต้นอีกเอาอีกเหรอไอ้เหี้ยมึงอยากดูกูเต้นอีกเหรออุ้ยชอบเสื้อของอันนี้ว่ะ To be honest, I won't mind if GE takes it here. Doesn't matter about the prediction. I just love to see. Well, that's what I'm saying. Do you think this is theirs for the taking at this ชอบ point? เสื้อตัวเนี้ยหาซื้อได้ที่ไหนอะทุกคน I really like Paper X's buy. It's really นี่หาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยมีใครรู้ไหมอะ on that map. The amount of like deception and seeds that you can L with MLB Ben I'm not robot with crazy annoying to play against, and it fits their style as well. You know, they can run similar to what you saw on Split, but I think it might be a bit more. แต่ถ้าเลี้ยนไม่ได้ตอนนี้แค่น้องดาบเขาไม่อยู่เฮ้ยไม่แต่ถ้าเลี้ยนเกินในนี้กูก็แบนเหมือนกันครับกูก็ลบอะลงเกลือแถวสมุทรสาครJust a question of if it transfers to other maps as well. Yeah. คนที่แกพาไปหาเมื่อวานฉันดู20เขาก็เต้นละใช่หรอแต่คนนั้นห้าจริงด้วยเมื่อวานไอ้เฮียไม่อย่างหลุดอ่ะ Looking at the Asian comps here, Paper X not changing anything. ใส่เสื้อแบบพี่วิก เฮ้ย and they start out on the defense. แคทเป็นเวเล Like I said before, keep an eye on something on that Yoru and those explosive TP plays. We are going to see the double duelist coming out for Global Esports. We are going to see no Viper though. Yeah, Patman on Waylay though. Yeah, I mean that's different. Crazy. That's different. He used to play a duelist back on Now's. I mean, back in the tier 2. So he's not, he's not new to this role, but he's not played it at all. ดาบไม่เป็นสตรีมเมอร์มีสังกัดแล้วหรอใช่ครับ Yeah, I remember him playing Neon a little bit more and things like that though. I don't know if I've seen him play Asian like Waylay before. Yeah, this is going to be a really fascinating way. โอ้20จัดเต้นเบบี้ช้างได้ไหมหรอ Baby I'm really excited. The thing is, Frost has been trying to beat Paper X for so long, and he's been waiting to get the right team to do that. And you can tell this guy. กูตี5 ถึง 5 ทุ่มโอ้โหตลกมึงถามทุกคนไม่ถามกูเลยครับอันเนี้ยขอเพลงไปเขาซ้อมก่อนพอเต้นไม่เป๊ะเต้นเพลงอื่นคนให้ยังงั้นเลยเหรอเอาดีคำว่าแดนเซอร์มันดูดใสเลือดว่ะอันนี้ฉันไม่มีอะดีฉันไม่ได้เป็นแดนเซอร์อะดีไม่เผื่อใครไม่รู้นะแพทเมนัทเทีย2เล่นดูลินนะก่อนมันเป็นเล็กอะดูลินเมนัทก่อนนั้นนะ Patman is back on Duelist. It has been nearly 1 year since we saw him. มารอดูนะครับยังไงไปเทีย2ครับเทีย2 He played Yoru on Pearl. Who was his leader back then? It was Javi. They were together on Nous. ก่อนเป็นเล็กเล่นดูลิน Treat for them. It was against the Mongols back then. They won the series 2-0 and it was very, very convincing. Anyways, this is going to be head to head Paper X 30 GE ว่ะที่ผ่านมา Paper X did love to come out with specifically on the defense. Will you agree if FS wants you to be their streamer? Yes sir. Why not? Setting up some really good พอหลังหาที่พี่อ่ะ I'm not expecting that to change. กูเกือบจะว่าเดี๋ยวกูเปิดให้ดูละ But you ไม่เอาดีกว่า know that GE มาดู are going to be ready แบบ3ของคู่แรกครับแบบสุดท้ายคู่นี้ to come out and have it. Well, มาดูกันนะครับใครจะเป็นคนชนะนะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยนะทุกคนนะ around B. It's A time. ชอบใครเชียร์ใครรักใครนะครับอย่าลืมโหวตกันด้วย Heard all that intel. Now they know it's the go signal to go into A site. They've already claimed U-Haul straight back into site. Watching for as much as possible. เชียร์ให้สนุกขอไม่เลือนนะครับนะทุกคนนะขอสนุกนะครับเป็นทีมอะไรเลือนแบบดูถูกกันหรืออะไรกันนะสนุกไปด้วยกัน able to really have massive length on this, or maybe there is because it tickles them, it tags them, and that's all that was needed for the advantage. Patman though, เลิกใกล้เลยโดนลิดา
What a straight shot, and it's another TP coming through now. The spike getting delivered. It is so stupid that this is working. And I say that word carefully because he's not even seen the opponent pre-firing them with the sheriff. He's sitting Envy down. He's sitting Forsaken down. เฮ้ยเครื่องมันร้อนโอ้ยเครื่องมันร้อนอย่าห้ามพี่ครับน้อง He's cool as a cucumber. How is there no reaction on that one? Waylay for the first time ever. 4K on the sheriff. Headshots through walls, pre-fires and sharp shots. I mean, he's done everything in that round. I thought he'd be putting tanks and all. Like, how does that work, man? มันเดียวเว้ยขาเมื่อกี้ It is crazy. Absolutely crazy. I really think the desk has nailed it though with what they're saying when he's out for blood. Literally out for blood in that ไม่ได้บอกฟอร์มดรอป 4 kills. แค่ตามหลักคือที่ผ่านมาเขาบอกอินวี่มันกว่าป่าเล็กเลยเลือก Picked up the scent, and now Paper X have no choice but to hang back. See what the pistols can do. เนี่ยหรือว่ามันเป็นดวลลิ้นในสายเลือดวะ Full rotations to the B side. A glimpse of Yudotan. He wants to try and take a little cheeky fight. Needs to think better of it though, as we've got a lean towards the A site now for GE. ไม่แต่อินวี่อ่ะอินวี่ถ้าเทียบกับไอออฟซีซั่นอ่ะคนละคนเลยนะเว้ย Position now out towards Showers. Autumn with a shot. เอ๊ะทะลุ He's ออก got no TP to get out of here as well, so he'll take the chip damage that he gets from the tag. Come a little bit deeper in towards this half as well. I'm going to be keeping a little eye on about the defaults between Yudotan and Javi with the veto and the Astra. I think it gives a little bit of good strength to the defaults that they're going to have if they try to maximize star placement and TP placement as well. Meanwhile, Patman is just sailing towards sight. โอ้ยเหี้ย Smooth breeze. Criminal. He's just getting away with everything, dancing on his opponents. Smooth operator as well. Oh, no, not the gun. Oh, Divine. Oh, Divine. Okay. Oh, Divine. Wait. Would you put it past Divine and Jing to be finding the 2 versus 3? Now, just the latter. Still being somewhat cautious, but with the wall bangs now possibly going through. Yep, we don't want to see you walk into a nade again. We've seen that before. เฮ้ยหิวนะโดนโอ้ย Last kill will go over the GE. Just carefully. ทีมจากประเทศอะไรเหรอครับอินเดียครับ With the pistol and the second round. ตอนออฟซีซั่นเป็นไงครับอินวี่ไม่ได้ดูครับก็แชมป์มาครับออฟซีซั่นได้ถ้วยกันนะคนเนี้ย For the longest time, of course. How many different times can you change things up? Last time we saw What if G wins? Holy shit ไม่แล้วมึงว่าไอ้ G win นี่มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นสโลแกนเขานะ G win สโลแกนเขาด้วยเนี่ย Deadlock in the composition once upon a time as well. This ultimately is where we kind of rely on seeing some consistency, G win ไหนอ่ะ The Brim Viper, the double duelists, and once Patman on the fade now, Envy. Just going to open things up. Patman! Getting geared up for the fight coming through, but here comes Pat. Wait, what a play! A bit of a utility combo of his own. The rest of the team now trying to chime in on through, but Forsaken just good for at least one. Spike possibly coming through, but they're still relatively low. Prowler will confirm their suspicions, and they're looking for the TP play. Yeah, but they don't hear the second one right now, and Patman did showcase a bit of a flanking scenario earlier. Envy aware of that one, so a nice heads-up idea. That was going to come out, reach good reward. Now Crystal, 1 versus 2. Could get the orb if he wants to. Could go for the play. You would never read that Envy's playing off angle. Goes for a bit of a cave look approach or a flank around A. They're just not going to give Crystal any opportunities here into any sort of favorability. So he's going to have to dig deep to try and find this 1 versus 2. Never mind. Device is going to one-tap him. Good try anyway, but Device just Device. So simple startings, and Jing's got a showstopper for the upcoming round. Alright, if I'm Yudotan, I'm licking my lips with this interceptor. As soon as I hear that showstopper.
haven't really seen Yudo, you know, ใช่ที่พี่จุ๊บไปออกคลิปไหม haven't really seen จำไม่ได้เลยอ่ะ honestly too much of all of GE currently because it's been Patman being sent in, getting the kills, and they've been following him with the set of utility as well. So we'll start to see maybe some change-ups in that. เพิ่งมาแมป2ก็เลยขึ้นแมป2คือ play. There's the showstopper that comes out. There's the interceptor. I'm licking my lips, baby. I told you. Oh, it's beautiful. What a counter! Oh my right god! Showstoppers that have been eaten throughout this entire series. You're right. Holy shit! Holy shit! He was jet in the first ไอ้ฟอสอีกละ which ไอ้ฟอสคืออย่างนี้ละ better. ไอ้ฟอสคืออย่างนี้ละ Did do a little bit to the flashes as well, but here we go. กูว่าแล้วไอ้ฟอสเนี่ยไอ้ฟอสอย่างนี้เลยไอ้ฟอสอย่างนี้เลยไอ้ฟอสท่าเดิมเลยกูบอกเลยอ่ะ with the showers control. ไอ้ฟอสท่าเดิมเลยอ่ะ down through B long as Jing plays sight, Envy plays elbow. They're going to have to start to turn up the pace and get a rotation out from Forsaken with the stimmy on. Otherwise, it's going to be hard and heavy. Yeah, 3 รอบแล้วป่ะแชท he can drop some sky ผมมา3 รอบแล้วป่ะที่โดนอ่ะใช่ป่ะ In position, ready to let the abilities rip. Envy good for the first frag, but still the stars quite pesky. But are they going to align at the moment? Eventually this Nebula will fade, and there's no plant down just yet. Javi, I don't think he's got any stars left either. Wow. Instead of getting the what a strike play. plant safely, they Oh, go what a in for the play. duels. ไม่วางบอม All huddled up as a สู้เลย squad. สู้เลย Forsaken, though, pushed on up. เป้ามันสวยว่ะ Trying to อุ้ย get them through with the wall bangs, but here comes Autumn, sharp as ever. 1v2, 15 seconds. They go hightail it to A. Oh, it's going to be a little bit tight here at the moment. They will be able to go for the safer plan. I've seen something get some wallbang shots before, but it's elevation from Autumn, and he removes the head from the shoulders for the 4K. Whoa! Well played out and fought for They're Global looking Esports. insane, baby. ตัวแบกจีนมายิงในแปซิฟิกเว้ย hit from Paper X again for another early timeout because Global Esports have really put some early pressure onto them in this series. You're absolutely right. Could come in sooner rather than later. Given แต่ว่า how ใน these ไทยมึงบอม rounds นั้น have น่ะ gone, ให้เดา just look at the awareness that they've got, not really sticking the plant just yet, going for the push. Vamos! 4 versus 2, and they don't Vamos! because they don't exactly know if there was a flank possible, if you're already on the site. Going to be the eco scenario right now for Paper X on the back of the toxic screen. It drops. You could go for a fight together if you want. Patman maybe would have been ill-advised to go for it had Forsaken stuck on the line still. Luckily enough for Global ใช่ครับ Esports, แกเข้ามาเล่นแทนตำราคน spread อื่นครับผม default. แพทเมนอ่ะ Now he knows. Just maximize if they can catch any of the GE stragglers playing a cheeky corner yourselves. That was a missed haunt, by the way, I believe, from Crystal in towards the showers. Where's bad now แบนโดนพักแข่ง1 ปี Gotta think. แบนโดนแบน It's เพราะว่า just the utility. เป็นนิ่งมากเลยวะ You've seen Patman outside of showers. มีการคุยเรื่อง Problem is Pat ล็อก feels ผลเกม very, มาครับผม very focused on towards Forsaken at the moment, trying to bring him in towards Jing's crosshair. It's not going to happen though. Crystal finds Divine. ไม่ฟิกไม่ฟิกไม่ได้ทีมครับซ้อมไอ้เทสเราไม่ผ่าน a possible flank here, Quack, to see what he could do. Without a doubt. You know that Patman tends to be that lurk, so still somewhat aware that he could be right around market, but still also pushing on through. But there This goes guy's Pat. good. Timing. Bandit shots come on out. 10 seconds to get this plant. Orbital strike. อินวิออกมาจากไหนวะ Crucial time for Paper X. But still, G feeling somewhat comfortable until Forsaken goes on through. Tries to land the flank on the Autumn, but Autumn keeps them in check. Spike planted, time extended, and now the utility confirms positioning. Envy, though, with the weapon in hand, has to do all the work. Unfortunately, goes down now, and it's just Jing left onto the frenzy. No range, no shots. Trying to find onto it. Autumn still making his feet dance, and then goes in for the kill. The coup de grace. He's just toying with him. He knows that he's superior in that fight. They found out where he was from the haunt. He's got a frenzy. There's not much you can do in that 1 versus 3. You feel แต่ทำไมสแกนมันยิงยากแต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานละ very nice navigated in its entirety. I feel like for Global Esports in this round. I mean, there was a haunt thrown in that got a reveal, but it even felt like when that plant was going down and they VCT มีล่าส่งได้มาตัดกว่าไม่น่าได้นะ the strike came down as well. They weren't too phased in the moment. There's that timeout I was mentioning a little bit earlier as well, right? It's another great round count start
for เรา Global เอาไง Esports. ดีโดนฟรอสคุกกิ้งเนี่ย If this keeps on up, similar to what we saw in Split, oh boy. This timeout is even earlier than the timeout on the previous map of Split from PaperX as well. 2 rounds earlier, in fact. Should I be worried for PaperX? See, that's the beauty of having a triple elimination format. This is their first showing, right? Yeah. This is Envy still integrating into the ไปแล้ว roster. สแลม This is a เดีย Global สอนจังหวะที่ Esports สแลม that ดิ you ไม่ได้แล้ว don't ต้องแกล้งเดียวอ่ะตอนเนี้ย evidence to Wait, be able wait, to no. research and see a lot of, Hey. right? In the moment, you've got to adapt. and เอาจริง figure มาก out เมื่ what อกี้ they're โค้ช doing. กูรู้ว่าไม่พูดอะไรเลยเว้ย มันเห็นฮาวิพูดอยู่คนเดียวอ่ะ And you said what composition? ฟรอส do you ไม่ think พูดอะไรเลย Global อีก Esports คนนึง are ก็ไม่ gonna พูด be อะไร running? เลย แต่อีกคนนึงแบบ It wouldn't have been. สิ่งที่ฮาวิมันพูดแม่ง Batman on Waylay. Big I pain don't ว่ะ think anybody ไอ้ had ฮา that วิ on คุก the ก่อ cards. เฮ้ย Definitely not, except for you, because you know you got. ทำไม2 ทีมเต็งเป็นอย่างนี้ล่ะ But เพราะมันมีทีมเต็งใหม่มาแล้วครับตอนเนี้ย this series, at least, triple elimination aside, I mean, Frost is just elated. If he gets the win here ถ้า with เรา the เจอกับ boys, ทีมเก่าที่เรา first time he จาก bests มาแล้ว something. เรารู้ว่าจะเล่นยังไงเราผิดไหมไม่ผิดสิครับใช่ไหม Alex. Yep. เพราะทีมใหม่เขาก็ได้เพลเยอร์ใหม่มันการแข่งขันนะครับมันไม่มีอะไรอ่ะ Big amounts of effort over in the garden at the moment needs to come out from G. Oi, oi, oi. Down the Oi. absolutely brilliant. อเล็กซ์ไทม์เหรอ Perfect recoil control. The spike now just cluttering down. The ฮา round วิเป็นไอเจียครับ Pretty much. ตอนเล่นโค้ชเล่นฝั่งผู้เล่นทั้งฝั่งตัวเองกับตรงข้ามไม่ครับเห็นแค่ตัวของฝั่งเราเองครับ allow an opportunity for Global Esports to get back in towards this round. And just playing a bit of a high-low setup in the garden as well with the protector over the spike. No way that Javi would be able to get back in towards this one. Just makes it worse. Ace And now Jing is hunting for the ace. Ace The crowd wills it. Yeah. And he will go a-hunting, unlike ไอเจียเป๊ปคือเจสัน on ครับ Pearl. Come on, Jing. Will Yudotan 30 seconds left. deny? ไอยูดาทอนหนีเลยบอกไม่ให้หรอก Not the stopper, though. Oh, no. Yudotan will completely prevent that. Well, it would be OP if you're throwing a showstopper in a 1 versus 5. This round, you will just take the knee as Global Esports, a conversion after PaperX's timeout. 5 alive as well builds up a bit more of their own economy, which they don't. โคจีโค้ช9 ทันแล้วเหรอครับใช่ครับฟรอสครับ There's a sliver of a chance, by the way, now that เฮ้ย this ace เฮ้ย is going to come เจอแล้ว out. น่ะเจอแล้วน่ะ Here we go. No! Yudo! He's managed to sidestep it. He gets the headshot instead. ไอ้เย้ย And we'll go again. Cheeky. Money in the pockets of Global Esports will permit a bit of a buy-up too. Sometimes going for a bit of a dry fight up too long กูไทม์เอาท์ว่ะ without ให้ any เจเจมา flashes สู้เลย and อ่ะ prowlers to permit ปกติเล่นฮุกก้าใช่ป่ะ will เล่น get ฮุก the ก้าเล่น better ชาวเวอ of ร์ you. Saw a lot of dry walk duels in the last map. Tried to เขา be รู้ว่า found, and it was working a treat. โกโบเดินลองเยอะ This time you วัด can't ลอง do เลย that. I'm gonna highlight something here as เพราะ well. โกลบอล Something มีของ currently คอนเทนต์ 0-5 ลองด้วย on this defensive side with the Yoru. He's onto the op now. Very hungry to get started into this map of bind. Will Autumn allow that to ที่จริง happen? ยิงแบบนี้คือวางมาหรอก็ให้จริงไปอยู่ตรงนั้นไง Of course, it's going to be dimensional. เปลี่ยนรูปแบบการเล่นไง Ooh! การยิงมันไม่ใช่โค้ชแต่การที่โค้ชให้ไปยืนตรงนั้นอ่ะต้องให้เครดิตโค้ชด้วยดิ What happened there? Hopefully we get to re-see that one. Feels like it must have been a very quick no-scope on the operator. Something on the board, willing that into play. See if he's going to come out still with the massive potential that we saw in stage 2 from him of last ถ้า year. ไป of แพ้ course. แมปนี้พี่ว่าอินวีจะโดนด่าไหมครับ Well กู in บอก the เลยไม่เหลือ PaperX train. อันนี้กูพูดจริงถ้าสมมตินะเพชรเล็กแพ้ให้โกโบนะ Little กู roll บอกเลยอินวีไม่เหลือ right now. Jump spotting. Top player, mate, and we'll see if we're going to get a top In play me come outไม่เหลือ from him and Forsaken over at the A site right ได้ now. ได้ก็อย่า Ready to อย่า fight. ไอ้นี่กันเลยครับมันก็คนเหมือนกันนะเนาะ Play with envy คนมัน of มี that. ฟอร์มลง Set ฟอร์ม straight ขึ้นฟอร์มลงอ่ะ connects, though, right around the edge of the smoke. Patman goes hunting. He has picked up a scent, and there it is. Something มา for แล้ว the ติง trade. มาแล้วติงมาแล้ว No ติง plan มาแล้ว to get the audible TPs. Divide will beat them here, but what can he do? No fuel on the wall, just goes up, catches Crystal. Spike down. Almost lands a B. second. Teammates on the hunt through the teleporter. Javi Fully ตาย blinded, ได้ but ไงวะ Javi still lands a shot. โดนที Still นี้ a 1v2 with time running out. It's gonna be Jing. And then there were 3.
for PaperX, knocking at the door of GE now. แต่อินวีตัดสินจีให้แล้วนี่ up and also ผมพูดนะครับอันนี้ตาม them consider เราเคยเห็นมาแล้วอ่ะ that will come out. Here's คนมันก็คนอยู่ no ดีอ่ะ scope that comes through, so it was indeed the play. คนมันต้องหาอะไรเบมอยู่แล้วครับตอนแพ้ Now he's got to be feeling a little bit more comfortable. ที่ผ่านมาเราก็เห็นมาเสมออ่ะ Defensive side with that round to come through. I'm looking towards this next round as well. And I'm thinking to myself, there is a couple of ultimates up for grabs to use to try and sway favor. กูนั่งเฉยๆกูยังโดนเลยกูยังงงเลย They are the ones that, you know, without them essentially. So the time for PaperX to build more economy, tie the game up, look for a strong ult round perhaps next as คือคนที่ดูแข่งแบบสนุกดูแข่งแบบอารักจริงๆเชียร์ทีมจริงๆเพลย์จริงๆมันก็ไม่มีหรอกมันก็ไม่ทำหรอกแต่มันก็มีคนมันก็มีอะเนาะG's already gotten what they wanted. Spike down, Bucky in position. ไม่โดนได้ไงวะ PaperX just looked to quickly decimate every single last bit of it. เอาแล้วพลังมันมาแล้วพลังเป็นประเล็งมันมาแล้ว Through with Forsaken onto a triple. Yudotan finding one shot. Jingo onto the next and Forsaken to finish it off with a quad. มึงทำตลอดอะตอนกดแรงเบย์มากูไม่เคยครับ Those two casualties that they suffer not going to be too worried about. You'd assume the defuse too. They start with 3 ultimates in the round. They exercise 1 from Envy. They come away with 2 more. So I'm talking about these strong ultimates that they're going to be able to play with in this next round. Definitely be a good old reliable scenario for them to take the lead on this map of Bind. The final one of the series. ยังไม่ได้พอร์ตให้เดาว่า We'll see a change up from Global Esports now as well. A potential fight over at B long. ถ้าดูเป็นเล็กได้2ราวติดอ่ะค่อยน่าจะพอร์ตถ้าเป็นเล็กได้6ก่อน Massive strong side here with all the members, specifically the operator. This is where I do kind of just ask for normal fade things, right? Prowler up, clear your angles. ดักลองละตอนแรกเป็นคอนเทนต์ลองเลยตอนนี้คอนเทนต์ละHolding the angle down into long now. Boom! Any moment. Timing. Gets away. It's good that you mentioned that TP play as well because Patman just has to be aware of it. ใช่หน้าเก็บทำเอาไว้ตอนกันอ่ะเผื่อแบบตอนกันมันพลาดอะไรขึ้นมาจะได้ใช้อ่ะ Go a little bit premature or not. Maybe not too much just yet. The ultimate spent and possibly baited out as well. Patman's just going to stay outside of the teleporter as Forsaken has to get his smokes available to drop down on towards the safe side to help his team into something's open arms again on this operator as Patman does find Forsaken. Fantastic call out there. Something as well. Will be able to throw a slight wrench in their plans, but still GE are intact. Yudotan by the showstopper. 30 seconds to go. กลัวเจเจแขนจัดอ่ะกลัวแล้วกูเป็นเจเจคือในที่สุดเกียร์เอ้ย It's a 2v3. Defy, what do you have? กูโดนดีนายไป3 รอบ Still onto the operator. It is something. Trying to flush out Javi. Defy tries to find a couple more shots, but the team works together against him. It's just something left. Bolt action. And he's got to make it work. Plays around the corner. Tries to land a quick flip. Wait, is that a throw? Is that a throw, chat? Is that a throw? Patman now trying to close up the distance. He extends it. He takes the round. Patman. This guy is crazy. 13-5 9 ราว 13-5 right? Just staying a little bit later out through the market, making sure that Forsaken does not get out of the teleporter free of charge because they saw something with the operator real early on over at B long, right? ตอนแรกกูนึกว่าโดนดูดนะเว้ยไอ้สกิลมันหายก่อนพอดีป่ะวะ kind of theorize that, oh, okay, it was just a fake to try and draw our attention away. But you also got to remember, he's been on this team before. He's seen these things before. These plays are available. Sometimes you can see the plays where the Yoru goes to the TP themselves, then throws the phone out, and they themselves get in with a bailout strategy. So there's always change-ups that you can throw into the mix. Such a big pickup for the team right now, but as the next round comes up, something with an op again. And the pit over towards B long too. ผู้เซนเตอร์ทีมอะไรต่อหลงชิมครับ Global, Yudotan with Evolution, Crystal with Nightfall. You can deploy them over here if you want as well. It might feel like another flipped map scenario if PaperX want to get a bit of a flank happening. ใช่ครับสมัยที่2แพทเมนเล่นดูเอลครับถูกแล้ว Doesn't feel like Javi is aware of. Oh my, this guy's different. As well, walking up this guy. Nightfall out now, and the site is under pressure.
Something not quite landing the shot. Javi as the lurk will be able to deal a bit more เจ damage. สันเคลียร์ไม่สุดเพราะกลับไปต้องสโม Trying ก to extend his grasp will be able to do just that. Defy as well arriving on time. Up towards Lambs now. It's Crystal who unfortunately bites the dust. Yunotan goes full evolution, wanting to save the round. Straight onto it. Why? From the top and now Forsaken. Another shot through. Incendiary as well, but ไปก็ทำอะไรเขาไม่ได้วะ disturbed. Healing back up. The spike getting stuck all the way through. Something with the shorty to tie up the score. Yeah, Patman still had the saturate in that moment. I thought he was going to deploy that one out to try and play around it. สกอร์เท่าไหร่ล่ะครับนิ่งๆขาคือคัมเบอร์ In that evolution, you can look for the sprays, but we're spraying a little bit too high there, Yudotan. If someone's on the defuse, they're crouched a bit. They're not standing. เดี๋ยวนะไอ้ออฟตั้มมันยังไม่เล่นเอาบุกหรือมาแชทใช่ป่ะแบบเนี้ยจะเล่นไปแล้ว Operator again from something is just always an annoyance. 2 more rounds to go in the half. เล่นแล้วเหรอ Broken state of affairs for Global Esports come at round number 11 right now, though. แบบนี้นะแบบนี้นะ A non-broken Haunts too, revealing Javi's position as it is a little bit more rampy for Global in towards Hookah. Patman's trying to get in towards and see what he can spot. He'll find a kill before being traded. Actually managed to do it, but something is still right around the corner, leaving Javi alone with this bandit. เอ้ยของวิโต้มันยังทำงานอยู่เหรอหลังตุยอ่ะเพิ่งรู้นะเนี่ย Obviously hearing the teleporter as well, something also closing in around, as is Envy. Yeah, and Envy's just going to be the one to polish him off in the end. Paper ถ้าสมมติ Global ได้6-6ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก Move into the last ผมบอกเลยว่า round คุ้มมาก of this half. A lot of these fights just going backwards and forwards and quick kills in that feed. เอฟเอสของชิมจะได้ใครเอฟเอสดีวะ Even on rounds like these, I'm just kept on the edge of my seat. Everyone is with the fast pace that these are happening from go. It's gonna be 6-7 essentially. ไอ้เหี้ยเอ้ย 6-7 Pop up, someone. Well, operator in Hookah to back up as well, but it's another pacey one from Global Esports. ไม่สูสีจัง Frost Cooking อะดิเหี้ย I think they want to stall if maybe a little bit possible. There's a couple of ความคิดแม่งดังหน่อยอ่ะ corner, but Pat สัตว์เอ้ย gets shot down first. This time, yeah, quick to find his trajectory, but still spike. Oh, get off it just to kind of beat them through. Spike planted. Blindsides,ยังไง shells all tossed. ขอบคุณนะฮาวิ Unfortunately, now walking past the Cosmic Divide, they will meet their doom. Wait. Yunotan trying to go for the TP as well, but it's Forsaken finding the frag. Orbital strike coming in, and all the players burnt to a crisp. It was very cheeky for Yudotan to cross-cut behind them in amongst the chaos, but he's already lost his boys in amongst the most of that. ไอ้ยูนาธาน I think was like 2 milliseconds. มันวางวาร์ปทะลุวอลแล้วมันวาร์ปทะลุไปเลยเหรอ One barrel peek through the Cosmic Divide. เพื่อขอรีเพลย์เถอะกูขอร้องอ่ะ At the end of the day, though, no tied scorelines here. Paper X do recover sensationally after Alex calls for that timeout. 6 out of 7 rounds. There's no aware of that What? one. ไอ้เหี้ยเป็นบ้าจัดเหี้ย Halftime. What the hell? See what the defenses of No way, that's crazy. Veto ไอ้เหี้ยมึงเลี้ยนดีว่ะกูชอบว่ะแชท that you'll come to see normally. มึงเลี้ยนเลยอะเมื่อกี้อะ As has been the trend of the day. ตัวท้ายยิงไม่ทันน่าจะวิ่งมาอยู่มั้งแบบควักปืนขึ้นมามันว้าพอดีแล้วยิงอ่ะ ไวเปอร์ V4 Pro จะมีขายไหมจ๊ะมันยังไม่มีครับมันมีแค่ Dead Adder 4 V4 ครับ Despite it being 7-5, you know, you're just not out of the waters. Not at all. Now that something as มี well. น้องติดแอด Be present back in the server. Started what 0 to 5. ใครอุทธานครับอุทธานอยู่มานานแล้วครับอันนี้มันคมเสมออยู่เอาแล้วฟรอสแบบ More in the one after, I believe potentially. แบทแมนคอลลิ่งว่ะ He's gone positive now. That's the way. ใช่ครับใครเข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ Also for this Patman wailing. ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อนไม่ได้กดกัน There is moments that I think it's been a little bit. เราจะ110,000แล้วนะบ้านแดงอ่ะโคตรตึงอ่ะ Towards the site without Autumn kind of trailing in with him as well. บ้านแดงช่วยกดไลค์หน่อยครับบ้านแดง500 ไลค์ได้ไหม500 ไลค์ได้ไหม And
you're missing Autumn in a couple of กู those. เสียดายแพทมินเหรอ So I'd like to see that adjusted later on if they're going to ตาม still การเวลา play this ทุกอย่างมันก็มี composition. การเปลี่ยนแปลงครับ Going for the TP play though at the moment. For the Showers control that Paper X just want no business in having สิ้น and ปี seeing. 200,000 สาธุ 3-putt ลุยไปด้วยกัน walk towards U-Hall and the wall falls. It's the information gathered. Yeah, definitely suspect ทำไมพี่ดีมเอฟเฟถึงเป็นโค้ชเหรอจัด going through, but still ให้เราว่า now หาคนที่แบบว่า it's a really tight ดี choke เท่า point ฟลอต for ไม่ได้ GE. Oh, this is just going to be a wonky post. พี่ดีมแบบกูเอง No, Paper X, they're hopping on through, looking for the right click, something with a couple, but Autumn's still alive. Eating a Prowler as well. โอเคดับเบิลพิส Just โต able to B-hop into that. There's some damage done to something in Envy though. This can be workable. Crystal onto the Frenzy as well. Just got to know the positions. แต่โล2นะ Envy แต่เล่นเซฟยังไง running all the way to the other end, playing around the toxic screen. It's Yudotan. ไม่ให้มอลลี่ Spike gets up at the right time. Goes in for the wide swing, but something has to tap. Crystal now to do all the remaining work. เอ้ยดิงว่ะ Turn back around, running out of time. He manages to find at least one frag, but Envy เสียงพิตโต้ฟอน will ร้อน seal เสียงพิ the ตโต้ deal ฟอนร้อน for กูบอกเลย Paper X. And there's that attacking sided round that they were missing over on Split. Off to the races in the very beginning. One player surviving at the end though, but more importantly, the job was done. Kind of the worst case scenario if you're Global คดีนี้ Esports กูโดน as หลอก well. เนี่ยไปหลายรอบแล้วเหรอ Playing for the B long, playing for Showers when your opponents just all walk up short. อืม Very common pistol strategy when it comes to this map as well. เฮ้ยตับติงก็วิ่งจะตกแล้วเพื่อนไอ้เหี้ย Game's not done. Chance for Paper X to really establish some good momentum on this attacking side มีออ now. นสไลด์ยิงสามารถจะยิงส่วนคืนได้ทุกคนเลยเหรอ ก็หวังว่าจะฟอร์มเดิมนะฟอร์มเดิมชนะหนองชิมอ่ะ ตั้งแต่ทารอนอ่ะ Towards back. ก็หวังว่าจะ Yeah, 4 ไป players ต่อ stacked over แต่ว่าได้เลย the site as well. That's a bit of an inverted spray from the Spectre, but it gets the job done at the end. Oh, well. พูดคลาสสิก Not quite as คลาสสิก clean. เอง Forsaken will be โอ able ด to จั pick ง up อ่ะ the weapon. เพื่อนโกลบอล Around the corner with Be right Bandit. back. Yeah, but Crystal is just nowhere. Go in and Player rob standing. something away, but yeah, with โอเค Crystal that 9-5 far. Yeah, Patman feels like because of the time, he needs to do something early. He needs to try and find, well, 2 picks, to be honest with you, before Crystal would have come. Just too far-fetched to ask for. Crystal falls at the end as well. So ฉันมาจากยุคไหนเหรอ ฉันมา some จากยุค damage out there from 3,000 the classics ฉันมาจากอนาคต GE, แล้วดิ as now they'll get a bye into the last half of the series. ฉันเป็นผู้ที่มาจากอนาคต G possibly could still turn things around. It's a 4-round gap. Yep, or Paper X could run away with it. เพื่อซื้อไฟนอลเมาส์ตัวใหม่ให้หนูหน่อยค่ะฮะแปลก Gun sustained, but here comes GE with the full buy. Veto, you ๆครับเจ๊ๆนะฟลิงสวัสดีครับ Balls or anything from Global either. Would have had 4 members that would be susceptible to that over on Paper X's side. Ooh. นี่คือรออะไรอ่ะ Stinger in the mix for Jing and a Bulldog for Envy. You've also got a Guardian for Forsaken if you want to consider that. เฮ้ย They're looking to be super aggro again on this waylay. It's been Paper X with early A Bath's pressure, so checking, confirming, smokes all abound. You can just know that Autumn is so itchy to hit that TP อุ๊ยไม่โดน as well. He's just going to ไฟ block ไม่เข้า himself มุ in ม towards B long at the moment. Meanwhile, Paper X feels like they've just overwhelmed this site right now. Tapping on the plant. He's going to stick that one. 5v5. Down it goes. Autumn, long journey before he makes it to side, brother. So the rest of the โอ้ย team โอ้ trying ย to โอ้ find ย some โอ้ elite ย shots, but something who gets the drop. แพ้บายหรือเปล่า แพ้บายเราหรือเปล่า Javi trying to lay down the cement. But whether it's not going to work, it all comes down to these duels. You got to take down Lambs, you got to take down Bats. Paper Rex still treading water. Stride up around something. Here's the tap, wants to go for the swing, and there it is. Gate crash on through. Goes in for the fake, it's Jing, running out of ammo. He looks for the right click, and he lands it. Paper Rex doubling their score up against GE. A bonus round found for them. Really ทำไม low ไม่นัก HP แข่งเรื่อง at เล the น่า end เลย for จัด Jing. เลน่าตัว Just มัน feel กลาง like อ่ะใน Global แข่งอ่ะ cannot afford to have these 5 versus 5 situations. ดาว Gotta เดี๋ยว get คัน some นี้สบาย sort ดีไหม of ครับผม advantage earlier on. As it was just too จังหวะนี้ aggressiveฟอน from ทำเอาหรือยัง Paper X, getting in your จังหวะ face, นี้ฟอน getting ทำเอา the หรือยัง plant down.
didn't have too much utility at the end that they could just throw and barrage down on you, but they're hitting the shots, they're getting the crossfires, they're making เอาแล้ว some นิ good ดดาว informed คำที่บอกนิดดาว decisions เฮ้ย to try and ตำดิง close the round. ไม่ทำเอาหรอ Now they're having a good time. Back onto the outlaw. At a party at the moment. Something finds one, the drift would become available as well. Okay. Eager for that prospect. He's marking the angle. The rest of the team once again back in the baths. Yeah, Patman close towards short with the Bucky, the Sheriff of Judotan. Stellar shots. Patman with that Bucky. I just mentioned it as well. This is a round that would be a blessing for Global. Still though บัฟกันไม่เป็นไรหรอไม่เป็นไรครับกีฬาครับกีฬาต้องมีการบัฟกันมันถึงจะเรียกว่ากีฬาเนาะ Trying to scavenge, but now caught out. It's Forsaken left. Trying to go in for the tap, and Crystal right around the corner will find the drop. A thrifty round picked up by GE. Is that going to be the way for them to get back in towards this half, though? It's a good start, don't get me wrong. On the board can reset the money of PaperX if they do convert this next one, but you start to get into some of those ultimate territories. เพื่อนการใส่กันได้มันเป็นกีฬาครับน้องกีฬามันก็ต้องใส่กันได้เนาะ good damages to have this evolution online that he'd be able to weather and fight through, so we need to see just step up perhaps. ไอ้นี่เลย But also, I feel like to not just wait patiently on these sites for PaperX to waltz on in. Gain the favor themselves, really. Yudotan sitting on top of triple here is not going to be all too hot. The Yoru there. Yeah, he's alone, but at least keeping them in check. His teammates have arrived behind him through the teleporter. A couple of players dead. Scratch that, it's a third as well. Forsaken with a spike, trying to head on through Hookah. Something trying to stay on site, doing a bit more damage. But there's no over-rotate as well to the A site. Look, Crystal's still here, and so is Pat. So many options left. Crystal's jumping on the trampoline, which Forsaken, you know he wants to remove. That's why! Oh my god. เฮ้ย Almost dead. Now, just tossing out all the utility, getting as much value out as possible. Perhaps something undetected. โอ้โหไอ้สัตว์หมาใจร้องได้ไอ้แค่แม่นจัดว่ะ You're gonna try and find him something. You'd expect doesn't miss the corner, but Patman doesn't miss the shot. And Crystal will finish off Forsaken despite getting deep down at 10 HP early. Double down for Global. Global เหยียบคำเร่งแล้วแต่มึงลมเป็นกูมากที่ยังไม่ใส่นักแข่งเลยไม้มันก็ต้องให้เกียรติมันเขาจะรีสเปคคนที่เคยชนะมาด้วยนิดนึงสิใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้แบบชนะมาแบบมั่วทรงอ่ะ to try and figure out what all locations are stacked around that A site. And I'm looking at that with all the utility that comes through to Yudotan. He had the crosscuts available over towards the vents, over towards tower as well, but he sticks through everything, destroys a little bit of the utility, which would do diddly squat to him too, mind you. But hey, the rest of the team was there to hit the shots where required too. And eventually it works out nicely for them, forcing out the second time out from PaperX as well. เพื่อใครไม่รู้นะครับเป็นไปเลยกดคือฟอนต์ก็คุยได้นะคือจังหวะนี้ฟอนต์ก็แบบคุยได้เหมือนกัน You talking to Termy? Oh, I don't know if he's doing much talking there. Yeah, to be fair, DRX calling a lot more timeouts in the series previously as well. That's true. You only got a limited time to talk to your teams in this game. Maybe it's trust. He's worked them to the bone in that 1 month that he has with them. So it's just farming aura ฝากคือเวียคนได้ไม่ได้ครับดาวใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยครับกำลังเดือดเลยว่ะเฮียกำลังเดือดเลยเนี่ย should be good, but 10-7. Those 2 rounds really important. The last time though, we did see the timeouts come out from PaperX in the first half. They just ran away with the rounds. Whether or not we'll see the same here for Global, that's to be decided and discovered now. Five for the PaperX's. Something. Is he fake cloning? He's fake cloning. Wait, no way. Didn't work. Wait, fake clone. What? Also a couple of ultimates online for both sides. Portal closed. Yeah, it'd be hard task to ask though to showstopper an orbital strike in an eco such as this unless you really do have good advantages or you trap them in the middle of the site perhaps. Yudotan's here as well, so right now just getting pinned down. Autumn with the shot, showstopper to try to Howie! The door is being shut in your face, Defy!
unfortunately shut down. Well, it's not being shut in your face. It's being slammed in your face at the Damn. moment. There, you ร get อ one ทำไม with ไม่ the ไปอยู่กับฟูล showstopper, เซน but ครับเพราะว่า everything else is just getting peppered down, sprays through ทุกอย่าง smokes and มัน walls that mean เอาจริงๆมัน nothing. คือไลออดครับ GE get through that มันคือ round. ช่วงที่ Well, they do have a buy to come up now. ทารอนแบบ Do ว่า they have a change of ไม่ใช่ poison? ตัว A ทารอน change น of มันคือ play? ช่วงที่เริ่มมีข่าว Consider that ที่แบบว่าทารอนมัน Global ไม่ Esports right ไม่ now, ชัวร์จะได้ win in อยู่ a ต่อ row, หรือไม่ได้ gotta อยู่ start ต่อ to อ่ะ build a bit of confidence together as a unit. Are you guys stupid? Oh, No showstopper should have been used in that round. Devire's one away from the pit though, so if that does come into fruition, it's a really good point, you know. can be good. Yep, ป่าเล็ก snake bite as well. ป่าเล็ก Going on down to เฮ้ย towards B, but you've got 4 Yeah. members here for Global now. Just Patman towards the A side of things, and the chokehold's going to be popped by the fake out. ป่าเล็กบ้าแล้วป่าเล็กบ้าแล้วเฮีย Be เดี๋ยวผม very เล่า on ให้ the ฟังนะ trigger เอาดูแข่งกัน to ไอ้ get เรื่อง out of a เรื่องทำไม sticky ฟอร์สไม่ได้ไป situation. ฟูล So เซน I อ่ะ love this war call from GE to get all this information. Give Pat a bit of awareness and heads up that he does need to be real careful of what's coming his way. Still tucked in. ช่วงหัวเลี้ยวต่อใช่ฟอร์สต้องตัดสินใจว่าแบบจะแบบมีงานต่อหรือไม่อ่ะ Convergent Oh pass my completely God. connecting. Orbital strike as well, but it ไม่ต้อง doesn't เลือก quite catch on to much. Javi has the angle anyway. It's Envy as well, but Javi still perched up top. Now drops down. Something in. On him out from 1-3 round back. โยน And something turns 180. โยนเอาตามโยน Tries to land more shots. โยน but low ammo, and that's where he goes and hits the deck. GE are tying things up soon. Yeah, they've top decked an ace in that one, really. GE, oh, great oh, decision making to go through oh. the sands to get that walkabout. I'm thinking to myself, I'd love to see just Autumn show himself in that position, but then I looked towards the abilities and I saw that the convergent pass was available, and I'm thinking in that moment, Patman, rip that. You've got everything that you want in that position. Forsaken deploys the GE orbital win, GE kind of at the fighting right เว้ย time as a vision blocker ยังไง and เนี่ย a stalling tactic so that Global can't get a full forced flank to come on out. But it doesn't work out in the end. GE come out again on top, 4 in a row, looking for 5. As it is another party mix buy from Paper X. Some stingers, a sheriff, a bandit, and Jing may be the one with the captain's hat needed in this round to stop GE from sinking that Paper X ship and tying it up. Oh, man. Well, that was a train, but you're right. You know, just the fact that getting a little bit trigger happy with these ultimates, but now trying to build something up towards B. Whoa, that's I've seen some Ferrari pics in my time, but my oh ไอ้ my เหี้ย forsaken. ไอ้เลี้ยนจ้าเมื่อกี้ One's a เฮี bit ย criminal. straight on through with the ultimates as well, trying to stop them in their tracks. Crystal in position. Yay! Spike getting planted soon. He wants to peek, but that's where he gets punished. Jing, he's there to cover his teammates. Hit up as well. Mind you, that's Javi's ultimate. Oh my god, now something online as well. Yudotan just right around the corner. That's where มัน he กด gets รีโหลดในแม็ก caught. ไซด์เหรอ Here's the reload. You're เอาดิ right. Pat just trying to Wait, play imagine. the best of his ability around back, but it's 3 players up against 1. Paper Rex will scale on up. Yeah, no tied scoreline in that one anymore for Global Esports. Paper X coming out with a sorely needed round. It's been a bit of a while since they had a taste of that one. That is Oh a my, that's crazy swing out from crazy. Forsaken. The But pop yeah, in. Javi wall, AK wall, getting นี่งงอ่ะ the อันนี้ Cosmic วอลอะไรวะ Divide down, and วอลผิดปะวะ I think if he had another couple of seconds to think about placement, probably would have changed it in that moment. Timeout. Timeout from Global now. There we go. เจเล่นเจ็ดไปแล้ววันนี้เล่นเจ็ดแมปแรกไปแล้ว He can feel it. He can smell it. ไทม์เอาท์มาแล้วว่ะ ไทม์เอาท์มาแล้วว่ะ To be honest with you, Time out there, man. victory is Time out real there, man. plausible for I know. GE. That slip up in that round could have been, avoidable. Autumn missing a couple of those outlaw shots. Had he had a buddy with him, could have had some trades, could have played it a little bit differently. That Cosmic Divide that I already mentioned. Crystal just trying to maybe ego through the wall a little bit too hungry by himself. There's a couple of slip-ups here that do happen in the heat of the moment, don't get me wrong. But they can have some massive penalties follow them later when these do happen. So after these ults and everything are spent, pitfalls right around. But otherwise, I mean, so far the potential definitely is there.
And that's what you have got to be ทำไม excited about. PaperX though. โยรู้จับออฟกันนะครับก็เหมือนสไตล์เจ๊จับออฟอะครับอันเดียวกันเลยยิงแล้วหนีได้ครับแค่นั้นเลย Well, they've got some challenges here. That's ปืนออฟมันโกงครับปืนเนี่ยมันนัดเดียวตายไง So go for a victory. whoa, what is that? Series point. If you lose it, have another challenge to stave off GE tying things up. Autumn needed the protector of Yudotan there as the drift is going to come out for something. Spotting an op on the line. You don't want to play around that. What you could do though is try and find Yudotan on the site who slipped into a smoke. Interceptor as well. Hiding tucked inside. The rest of the team pushing on through. Looking for the players. Wait, ไม่มีใคร cover bomb. Autumn still alive inside of bats as well. Something finding a target. Will look to get the second, but Crystal denies. Autumn still online. Looking for the best opportunity, but there goes the buy. Autumn putting him down. And now the drift comes out from Autumn as well. He needs to find where both of these PRX members are for Patman to start to come up. Maybe you want to saturate the lamps. Swapped on over to a Phantom as well. Patman now watching the angle. Spike tap, Envy to toss, and now Jing for the swing, but Autumn manages to land the flick. Patman with the kill at the end. GE are still in this game. Yeah, he threw the saturate down as well, really forcing out the fight to try and catch him in that sliver of timing. Well done from GE. What I thought there was a shambles moment when Device slips in between the truck and triple and gets a multi-frag to the back of sight. I thought that was Autumn maybe having all of the spaghetti fall out of the pockets there. But luckily enough, Crystal finds the kill onto something. It's this here kill that I'm talking about. If Autumn didn't get the trade, that would have been atrocious, unfortunately, for GE. But it works out nicely. Slow, he did get caught in the Pokeball at the end there. ไม่มีคนดู6-7เหรอ6-7 เริ่มแล้วเริ่มติดเริ่มตามมาแล้วเริ่มตามมาแล้วยังไงอีกราวเดียวเสมอแล้วแชท Nightfall, Jinx 2 off the showstopper. We could see them come in this round. We'll definitely see the Nightfall for Envy. Whether or not he wants to drop it, which he will, over towards Harvey 8K. Jinx already in the back of the bloody site. Oh my goodness, and Envy now able to find the kills through that angle. Patman, long TP. This guy's crazy. It's going to be enough, but here comes Yudotan denying Spike Plant, trying to flick on over. The team is all onto him. Players down, Spike planted, this round is gone. Yudo finds that kill. I would have really rathered him just TP out of there. I am noticing that he's got this, Vents TP that he's putting that's in the back of the site, which we've seen PaperX take back site quite often, right? If that one's still there, you can't use it. Wouldn't mind a bit more of a safer situation spot for it. เป็นพอยครับถ้าแพ้ต้องไปสายกลางมาสายกลางครับ Back out after a kill and then refight with the rest of the squad. That's a crack of a round though from PaperX. ราวนี้อินวี่เลยวะเขาไปยิง2อ่ะ Get that showers control. Get Jing sent in the site with the satchel. It doesn't even deploy the showstopper as well, by the way. Just gets in towards the back of the site. The deafening to Harvey. เดี๋ยวนะ That's 4 alive. โอ้ยจะไว้แกล้งน้องเหี้ย Take one gun into the next round, which actually is really important. He can fend for himself. Will drop one, but there is going to be a bit of a weaker state. Global Esports now, where we've got 2 series points for PaperX. That's quite the tricky position to be in, but tell you what, they can make it happen. This is a real team. PaperX being tested as well, but onto these shots. 3 ตัวทุกคำดีอ่ะเฮ้ยถ่ายมาอันที่2มาแล้ว Got so many members through the showers, really trying to TP into risky positions. I mean, I was kind of explaining it on the veto, but มีรางวัลไหมครับหรือเก็บแต้มอย่างเดียวใครชนะไปมาเตอร์ครับสายนี้นะทั้งสายเลยท็อป3อ่ะพูดนี้ท็อป3เอาแล้วป่าเลยบอกถึงเวลากูนั่งคิวละทุกอย่างลงตัวละหรือเปล่าเฮ้ยนี่แก้หน่อยเวนเลอร์บอกแก้หน่อยแก้ตรงนี้หน่อย He's always very vocal in these moments, right? Because he sees what the team could have done. He knows that they are capable of doing it and capable of recognizing the strengths as well, but sometimes it just doesn't come into play. Absolutely. So now with the 2 rounds remaining, are you going to be able to find them?
Or is it just going to be another เรื่องการ stage ใช้ปืน where แฟนนอลแวนดอลหน่อยในแข่งที่ปิง Paper X 0-1 is closing หน่อย a close scoreline, right? 13-10 over แฟน on นอล match ที่ number เราเล่น 1. กับในแข่งมันต่างกันตรงที่ว่าพอปิงมันน้อยครับในแข่งเป้ามันลั่นปืนมันลั่นไวกว่าแฟนนอลเป็นปืนที่ลั่นไวอยู่แล้วแล้วในแข่งมันจะลั่นไวกว่าครับก็เลยบางคนใช้แฟนนอลครับแค่นั้นเลยแล้วก็กระสุนมันเยอะยิงทะลุควันแล้วไม่รู้ว่ายิงจากไหนอะไรเงี้ย It is going to be though Harvey with that Bucky, which is ถ้ามีตารางไหมครับตารางอะไรเหรอครับ that is going to get really challenged โด over นวัด on เลยเหร the อ site, and he just needs to retreat in towards Hooker and play for his life here. He's managed to do it. We also do have Autumn right around the site. Nice. ไฟเดี๋ยวนะไฟขึ้น Secondary Forsaken. เจสัน We'll just close our แล้วน่าแปลกๆอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหไอ้นี่แทงชิวเลยดิ completely negated. But there goes Envy continuing to คุณเพลย์ mark ว่ะ more angles. ไอ้นี่เล่นดีจัดเลยว่ะยิง1แล้วนี่ฮะ Oh, this is going to be a big fight for Autumn, and he's just going to get Ooh, one. ยังได้ Luckily enough to do so as well, 3-on-3. Very tight and close. Still though, GE trying to suss out these Paper X players. In with the Prowler. ข้างล่างไม่รู้ Yourself, though? I don't think they do at all. โอ้ Now they know. Now they know. But there goes 1-1 Forsaken. It's a 1v1. Orbital dropped. Javi on the hunt. He thinks he hears เวลา something, ไม่ but มี he's running out เวลา of ไม่มี time. It's จีจีครับ so unfortunate. จีจีครับทุกคน Forsaken hiding underneath. Oh Right my time, right place, god striking อิน while วี the ลุงเลย iron อิน is วี on. ลุง It's เลย another closed out. กูนี่แหละมาแทนมึง This series เดีย goes out 2-1. Now, Paper X with the victors. A lot of people are expecting a massively deep Oh run. my Contender god. for Santiago, top seed now with T1 falling. ไม่เก่งทั้งคู่เลยเฮ้ยอย่างมันว่ะคู่นี้มันว่ะคู่นี้มันว่ะ To this squadron as คู่นี้มันว่ะ really คู่นี้มันว่ะ showcasing good เฮ้ย tests in พอ the บอกเกือบแล้ว server. เพื่อนเกือบแล้วเว้ย A lot that they're gonna be able to learn from the back of this one, but you พอบอก know that there is going to NT be a bit of a foul-mouthed taste at the back of it. You know that Frost thinks they could have won this. The players in the server know that they could have won this one, but as history has been seen for Frost specifically, Paper X get the better of you again. Absolutely. You know what? I'll add a caveat to that. Just for now. I do believe, yeah, true. At some point, this G really could, because this is one of those games that you really do just have to shake your opponent's hands at the end of it and say GG, because it was จีจีครับทุกคนจีจีครับเอ็นทีครับก็มือให้ปอนโอ้ยกอดกันด้วยนะล่ะ wants to still support Patman on the stage and see him on the stage. You know that at the end of the day, there can only be one victor. They would love to see them over in Santiago as well. Paper X, GE, get Patman there too, get back onto the international stage. These guys, they would all love that. We know here in Pacific that we have such high caliber teams in competition that it is anyone's game. I mean, look at the results from yesterday. W That Gaming speaks Man. innings of itself. 100%. This is going to be an exciting year, ladies and gents. Paper Rex, of course, ลุ moving งฟอส up เก่ง in แล้ this ว bracket. But for now, we're going to toss it down over to the stage with Bella and Paper Rex. ดาวไวมี2 คนเหรอ ไอ้เย้ย Hi guys, it's Bella. I am going to go and talk to the Paper X boys. สวัสดีครับเบลล่า And my interviewee for today, hello Jing. Hello. Would you join me on stage? Come. Right here. 네, Paper X의 찡 선수 인터뷰 만나보도록 하겠습니다. 박수 부탁드리겠습니다. 네, 오늘 글로벌 e스포츠를 상대로 2대1 승리를 가져가게 된 페이퍼 X입니다. 오늘 이전 팀원인 팬맨 선수가 함께한 만큼 되게 까다로워 보였던 순간들도 많았을 것 같고 이렇게 내부 사정을 잘 알고 있는 팬맨 상대로 경기를 풀어봤을 때 얼마나 그게 오늘 경기 운영에 좀 영향을 미쳤는지 물어보고 싶습니다. Congrats on your win. Thank you. So yeah, it seemed a little bit of that Patman had the way kind of affected the way you guys played today, right? I mean, he is the one that is very familiar with how you guys roll. So how much of his knowledge about how you guys roll affect your gameplay today? I think like the fact that we knew Penman know how we play and stuff. Of course, like we will try to slightly change how we play a little bit, and maybe like on split we kind of over adjusted and stuff. But I think overall the game was alright, and yeah, I mean, I think since this is our first game, like we still needed time to warm up, but I think we should be fine for next game. ก็เขาถามนะครับอยากเริ่มจากดีใจด้วยนะครับที่ชนะในวันนี้อยากเริ่มจากว่าอยากรู้ว่ามันมีผลกระทบขนาดไหนกับการที่แพทเมนที่ย้ายไปอีกฝั่งเนี่ยรู้วิธีการเล่นของพวกคุณ
มันมีผลกระทบไหมก็ตามหลักมันก็มีนะครับเพราะว่าแพทแมนก็เคยอยู่กับเรามามันมีผลกระทบเราก็เลยเปลี่ยนวิธีการเล่นของเรานิดหน่อยเพื่อให้แพทแมนไม่รู้ว่าเราเล่นยังไงแต่ว่าการเปลี่ยนตรงนั้นก็ทำให้เราต้องแบบรีเอจัดเราใช้เวลาในการเล่นแล้วก็อันนี้ก็เป็นเกมแรกของเราด้วยนะครับในซีซั่นนี้มันก็ยังวอร์มกันอยู่นะครับผมแต่ให้เดาว่าเราวอร์มกันเสร็จไปเรียบร้อยเกมหน้าน่าจะสมูทกว่านี้นะครับ팬맨 선수가 팀 운영 방식을 많이 알고 있는 만큼 조금 조율을 하다 보니까 변화를 조금 과하게 준 부분도 없지 않아 있었던 것 같다고 이야기를 해줬습니다. 하지만 오늘 킥오프의 첫 경기인 만큼 아직 예열이 덜 됐지만 남은 시즌 자신 있을 것 같다고 찡 선수가 이야기를 해줬습니다. 안 그래도 또 페이퍼렉스도 새로운 선수 인비를 영입하고 나서 익숙한 인비 선수를 영입한 다음에 찡 선수는 좀 어떻게 팀의 변화나 분위기에 대해서 느끼고 있는지 물어보도록 하겠습니다. Well, you guys have a new face on your roster as well. We can't not talk about Envy. What does he bring to the table for you guys? How's the dynamic change been like? I mean, I think he's generally a really confident player and like he knows what he wants to do, and of course he has really insane mechanics. So sometimes he would just win us like 1 or 2 rounds by himself. So yeah, I mean overall, I think we're still we can still improve from here because he's only been with us for like maybe a month of actual practice. But yeah, I mean, I still see us improving every day, and yeah. โอเคครับสิ่งที่พูดไม่ได้สิ่งที่ลืมถามไม่ได้เลยนะก็คือคนหน้าใหม่ในทีมของคุณนะผมอินวีพูดถึงเขาหน่อยเขาเป็นเพลเยอร์แบบไหนอินวีต้องบอกเลยว่าเป็นเพลเยอร์ที่โหดมากนะครับสมองโตไม่พอไม่คันอีกก็ดียิงคมนะครับต้องบอกเลยว่าบางเรามีแค่เขาคนเดียวเราก็ชนะได้เลยนะคือเขาเอาไปยิงหมดเลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าเป็นเพลเยอร์ที่โหดมากๆครับอินวีแต่เราเพิ่งเหมือนซ้อมจริงจังกันได้เดือนเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่า performance มันอาจจะยังไม่เห็นเต็มร้อยแต่บอกแล้วเรารู้เลยว่าในอนาคตเราจะเล่นดีกว่านี้แน่นอนครับเพราะว่าผมเห็นว่าเรามี potential ที่เยอะกว่านี้ครับเรามีศักยภาพที่เยอะกว่านี้แน่นอนครับผม일단은 되게 자신감 있는 인비 선수를 합류하고 나서 뭐 기술적인 면이나 이런 거에서도 아주 뛰어난 46โอ้โหขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับโอ้โห146ขอบคุณครับขอบคุณครับ 기량을 갖고 있는 선수이기 때문에 만족을 하고 있다고 얘기를 해줬고요. 그리고 아직 조인한 지 한 달밖에 안 됐기 때문에 완벽하게 합을 맞추려면 조금은 남았지만 아주 긍정적으로 인비 선수의 합류를 느끼고 있다고 얘기를 해줬습니다. 그리고 찡 선수의 Z에 대해서도 많은 분들이 되게 반가워하면서도 좀 어떻게 느끼고 있는지에 대해서 들어보고 싶습니다. 뭐 다른 팀원들이 Z를 워낙 잘 다루기도 하지만 찡 선수는 얼마나 Z를 선호하는지 그리고 좀 느끼는 찡의 Z는 어떤 점이 다르다라고 이야기할 수 있는지 물어보도록 하겠습니다. Well, we saw you on the jet today too, Jing. How comfortable are you with it? Do you like it when you have other good jet players on the team as well? Yeah. What would you say is different about Jing's jet? I mean, I think I probably haven't played jet in a tournament since like maybe 2022 or 2023, but I really like to play jet and it's kind of fun. So yeah, I'm really happy to play jet. 23년 มาพูดถึงการเล่นเจ็ตของคุณหน่อยค่ะแบบว่าไม่ได้เห็นเจ็ตมานานแสนนานอยากรู้ว่าเจ็ตที่น้องจริงเล่นมันต่างจากเจ็ตที่คนอื่นในทีมเนี่ยเล่นยังไงก็จริงๆผมเป็นคนที่ชอบเล่นเจ็ตมากนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เล่นเจ็ตมาตั้งแต่ปี2022หรือ23นี่แหละก็นานแล้วนะแต่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นตัวละครเจ็ตจริงๆก็ดีใจครับที่วันนี้ได้กลับมาเล่นเจ็ต후에 처음으로 Z를 맡기도 했지만 사실 자기 되게 Z 하는 거 좋아한다고 찡 선수가 나 Z 좋아해 라고 이렇게 밝혀줬습니다. 이렇게 해서 페이퍼렉스의 찡 선수 인터뷰 만나봤습니다. Thank you, Jing, and congrats again. Thank you. Yeah. And we're gonna be back after TFL versus RQ match. Say bye. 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 WJJ man. Good evening, Butter. Good evening ครับพักฝัน Or is this ไหนดูสกอร์รวมหน่อยขอดูสกอร์รวมหน่อย throughout the rest of the season here in VCT Pacific and we are going to be having a special guest on our desk and who พูดเหมือนว่าไอ้จันจะบิดไม่มีเขาแค่เรียกว่าแบบพูดคุยกับแชทไงถามแชทอะไรอย่างนี้พูดคุยแบบเรามามีส่วนร่วมด้วยกันแป๊บนึงนะขอเปิดสกอร์กันแป๊บหลังอันนี้นะได้ครับแป๊บนึงนะ Javi joining us. You guys did so freaking good today, and we were. First of all, how do you feel about how that went?
No words right now. It was so close. Paper X is so good, and we almost had them. Yeah, you really ไอ้ฮาพี่บอกเกือบได้ละ I โอ้ไอ้เพชรเมนมันโหดจังวะเพื่อนมึงเล่นโอ้โหคนอื่นติดลบเพชรเมนบวกอยู่คนเดียวเนี่ยนะเปิดคิวไป4เฮดช็อต30-21ตัว bloodthirsty, a man on a mission. Like, was it specifically against Paper Rex, or have you been seeing this side of him all throughout practices? No, Patch really like that. Even in scrims, he drops those numbers. Yeah, เฮ้ย really good. เขาบอกเพชรเมนตอนซ้อมก็ยิงอย่างนี้นะเว้ย And you too. เอาดี The last match we didn't get to have a chat with you, but you were putting out fantastic numbers on the Astra as well. Tell me like how you feel about these maps like Split. Did you know it was going to be in the bag the moment you went into the map? WJJaz Oh, that was their map keep pick. up the But good work and I hope this think year treat you with the knowledge ครั of บ Pat, we โอ้ kind ย of ขอบคุณครับ Secret Admirer It was good. เฮ้ย Yeah, it feels like they've been playing a lot of the Thank same you kind of ครับ cards. I know that W Frost has already Secret played Admirer ครับ similar styles from PRX in the ครั past บ with double duelists, and he's had to prepare for those kind of games before. ครับ Pat's obviously played with them, so ชื่ออ่านว่าไงครับ อ่านว่าฮาวิครับฮาวิ 8K จ้าลองไปวาโลชาน่าหน่อยเหรอ เละเลยเหรอ มันดูไม่หนุกจริงว่ะวาโลชาน่าแล้วเสียงโดเนทมันเจ็บคอมั้งเหมือนจันเลย They อ่ะ did their best, but they're just better. ไม่แล้วคือเพชรเมนเขาโหดอะไรมาในแชท 59 44 บวก 15ฮิตช็อต 32 They're หมด very จุง hard. What do you, เฟิร์สคิวไป do you think you can beat them though? Was there something missing like that you would have มากกว่าดูลิ changed นเมนอีกไอ้ that เหี้ย you เอ้ย just ของจริงว่ะ that like man we would have won if just we fix this one little thing. แล้วเล่นเกาหลีมาเหรอแชป You ยง know, กา had ซิ a ล little bit more time. อะไรเธอเพิ่งตื่น Now I don't know. เกือบแล้วเป็นไปเล่นกับโด I แล้ว think we can beat them, but Okay. it takes more time. Yeah. More time. W แปลว่าอะไรครับแปลว่าสวย We were interviewing Alex ลุย earlier. อะไรอย่างเงี้ย He had faith that you guys could definitely beat them, but he expected to be บอก further เจ็บ down คอ the อย่าง line. นี้ And คือ I guess จะ it บิด still ไหม will be ไม่ down บิ the line. You ด guys came really close today. I want to ask how has it been on this team for ไหน you ดิ under นิดเหรอ Frost? Frost has said he's been giving you a really hard time. You guys have like butted heads a lot of friction, and you just been like, what did I sign myself up for? What do you like? ต้องไอ้นี่ใช่ป่ะกด watch temporarily ไปก่อนสิไม่ใช่หรอ ได้ป่ะ But ทำได้ดิ comes with it. Comes with Watch being IGL temporarily, first, yeah. And like slowly, we're just working it out. It's teaching me a lot. Stressful, but it's like meaningful. And how is it to IGL in this team จุ where ดจับเลน่าโอ้โหโอ้ยจุดเลยแพทมันไม่ได้ครึ่งของจุดหรอจุดจับเลน่ายิงมุดอ่ะ จริงครับจริงครับอันตราย JJaz ตั้งกูสวัสดีมึงหลายรอบนะโทษครับมัวมาชลีสวัสดีครับเดี๋ยวอาร์ตมึงจะพูดโค้ดเหรอ นี่ปักvoices because I've coached teams where a lot of people are talking and it's actually a bit too chaotic and you can't decide on a plan sometimes. I wouldn't say it's chaotic. Like there's a lot of ideas, but ทำไมทุก most คน of the time ไม่ดูคู่ต่อไปครับ I'll จะดู be the จุด final อื say ม on the ก็เดี๋ยวดูคู่ต่อไป And, กับจุดไง Speaking of ideas, คิดว่าไง how do you guys come up with these comps? A lot of it has Frost, sort of เอ้ยไหน signature อยากดูเรื่อง style เขามา there. แป๊บนึงไหนดูดิ How much input do you have as the IGL and the rest of the team? Mostly they make the comps, the three coaches, Balak, Spladcore, Platoon, four coaches, Platoon and Frost. Yeah. And then they show it to us. If we like it, we do it. If there's minor adjustments, like the players will say something. But so far, it's been them. Okay, all right. อ่า And คน one คิด last คอมเป็น thing, โค้ชครับ anything ผ you ม want to say to your GE fans? Because you guys have started like getting the ไปซูมสัก2-3 ชั่วโมงก่อนไหมวันนี้เอาไปเก็บชั่วโมงเหรอ GE น่าสนใจอยู่ fighting, นะ of course, and ไปดูแข่งให้จบก่อนแล้วกัน hopefully we'll get them next เออ time. Thank you guys 509 for โค้ช supporting and for the คู่ next หน้า season. ฉันไม่อยู่ดูนะทำไมอ่ะ Thank you so much, Javi. คาร์ลอนแข่งวันไหน is crazy bro. Your last two matches. RQ หรือ DFM เชียร์ DFM ได้ไหมอ่ะเชียร์ลูกพี่เหมยได้ไหมอ่ะ Thank you so much. อเล็กซ์สามไทยเหรอไปดูช่องไทยไหมทุกคน Alrighty, there you go, match MVP for Jing. But you've got to give a shout out to Patman for sure. I mean, he was Welcome ค insane. รับ Valorant Thailand ใครโค้ช RQ โจวี่เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย this content isn't available he knows how we play ก็เป็น RQ หรือ โอเค DFM แต่แข่งวันเดียวกันคือ 6 กุมภา ครับด้านบนเรื่อยๆตัว ลุ้นเพราะว่าฟูลเซนจบที่จะตื้อตรงนี้ ไปนะ มา ครับมาครับอินเตอร์วิวพร้อมเดี๋ยวไปพูดคุยกับเพลเยอร์จาก จะเป็นพาร์ทเนอร์ VCT เหรอใช่ครับ จะฝากไปเรสกันครับ Hello Alex Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ His desk is still safe today Coach Frost looks much more disciplined and strategically diverse this year. So they give you some tough time on the second and third map. So what was the key adjustments that you made to ensure PX maintain the control?
I mean, I think it's my fault that the second map went that way. We gave them a game plan that was wrong, you know. So I think it deserved to get smashed, but I will look back and fix that out. On the third map, I think we just learned from the second map, you know. Like I think we knew that it was a bit harder for them to hold when we just go direct a little bit, so we wanted to take some early duels. Okay. I think if we were going left and right and we were trying to fake them, this Batman kept walking behind us because I think he knows how we play. You know? Okay. So he's always Right. behind us, and it was a bit of a problem. So we decided to just take that out of the equation, make it simpler. All right. And I'm talking เริ่มจากว่าการตอนนี้ global esports มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับก็อยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของ global esports ที่ทำให้แมป2แมป3มันยากขึ้นเนี่ยคุณเอาอะไรไปทำให้แมปพวกนั้นเข้าทางคุณและทำให้คุณชนะครับผมก็ต้องบอกว่าแมป2นะครับอันนี้ผมพลาดเองครับผมให้เกมแพลนที่ผิดไปพอเกมแพลนที่ผิดไปก็โดนยับเลยครับก็เดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้วก็เดี๋ยวกลับไปแก้มันส่วนแมป3ต้องบอกว่าเราเรียนรู้มาจากแมป2ครับผมเราเอาความรู้จากแมป2มาใส่แล้วก็พยายามทำให้เกมแพลนมันง่ายขึ้นโดยเฉพาะไอ้แพทมันเลยครับผมตัวเกียร์เลยรู้ครับว่าเราเล่นยังไงชอบเดินหลังเราแบบมันรู้ไทมิ่งเราครับเราก็เลยต้องแบบทำให้เกมแพลนมันง่ายขึ้นเราไม่เฟกละเราจะไปแบบวัดเขาแทนครับผมก็แบบสู้ไปเลยจะได้ตัดคนไปเลยครับผมก็ทำงั้นก็ทำให้เราได้เปรียบขึ้นมาแล้วก็ชนะในแมป3นั่นเอง about Padman. So like you guys are like teammates before, right? And Yes. it must have felt like a chess match where he already know like your moves and stuff. So how did you deal with that? Like how do you prepare to face Padman? Yeah, I think that's where I screwed up on the second map, you know, because I already knew what he was gonna do, and I didn't prepare for it very well, you know, and he gave a few flanks that made our boys a little bit annoyed, you know, because like they should be watching it, and it's but I told them don't need to watch, you know, and then they can watch, yeah. So that's on me. I think our assistant coach did very well in preparing them, you know, and I think I didn't use the information well enough to help Pat not Pat help PaperX like clear the second map. All right. It was really good. Okay. So แพทเมนเคยเป็นทีมเมทของพวกคุณมาก่อนนะตอนอยู่เปเปอร์เล็กนะครับอยากรู้ว่าพอตอนนี้แพทเมนอยู่อีกหนึ่งทีมแพทเมนก็น่าจะแบบว่ารู้ว่าพวกคุณจะทำอะไรก่อนล่วงหน้าประมาณนึงคุณเคาน์เตอร์แพทเมนตรงนี้ยังไงครับก็บอกเลยครับแบบที่ผมบอกไปนะแมป2ผมพลาดเลยครับผมแพทเมนนี่เล่นเราเรียบเลยครับแมป2นี่ต้องบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะผมเพราะว่าผมบอกเพลเยอร์ในเปเปอร์เล็กว่าไม่ต้องดูหลังแต่เป็นไม่ได้ครับแพทเมนครับรู้อย่างงี้ครับเดินลอยหลังเรายับเลยนะผมอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมพลาดเลยครับต้องให้เครดิตกับ assistant coach แล้วก็ performance coach นะครับที่เข้ามาแก้ตรงนี้แล้วก็ช่วยทำให้เป็นบริเข้าใจว่าแพทเมนจะเล่นอะไรยังไงนะครับตอนแมป3คือบอกเลยว่าผมพลาดเองครับตรงนี้Now moving on to the format, I would like to know from a professional player perspective, what are your thoughts about the triple elimination bracket? I think it's great. Particularly for the first tournament of the year. I think most teams have very slow starts. Like as you can see, I think we were a bit shaky, and I feel that we will get better throughout the year. You know, once some protocols are done. So like match fitness is a real thing. You know, so it means that when we send teams to Santiago, we know that they will probably be the most prepared teams. So it's good for Pacific, and I enjoy it. I think I appreciate some extra lives. You know, after today, I think it's important. All right. คิดยังไงกับการที่มันแข่งแบบ triple elim ก็คือมี3สายเนาะบนกลางล่างครับก็ผมส่วนตัวคิดว่ามันดีครับการแข่งขันนี้มันมีความล้าความเหนื่อยเป็นเรื่องปกติและการพัฒนาก็เกิดขึ้นกับการแข่งขันไปด้วยเหมือนกันนะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าสมมติมันแข่งเร็วจบเร็วเนี่ยเราจะไม่เห็น performance ที่แท้ทรูของแต่ละทีมนั่นเองนะครับผมการเห็น3อิลิมหรือการมี3อิลิมนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับทำให้ทุกทีมเนี่ยมีเวลาพอที่จะเตรียมตัวเพื่อไปมาสเตอร์นั่นเองนะครับผมก็ดีใจเหมือนกันนะเห็น performance วันนี้แล้วก็ ถือว่ารู้สึกโชคดีครับมี3อิลิมนะครับเผื่อไว้ก่อนละกัน For the last question, so just tell us a little bit about Invi. So integrating him into the PRX live. So what do you think? เอาอินวีเข้าไปเล่นคิดว่าไงครับ I think it's very hard for any team anyone to come into a team that has been around for 4-5 years. You know, we have all inside jokes. We have like protocols that are different. You know, we've been together for so long, so we know everyone's humor. He has to live with new people. You know, so it takes a while. I also think that he is going to need some time. I think anyone that joins PaperX is going to need like 3 to 6 months before they really show who they are. You know, like Pat took a while as well. He took the whole stage 1 to get really comfortable. Then he showed in Toronto how much he can play. I expect the same from Invi. I think he's an excellent initiator. He's a bit quiet now because he's still learning, but it should be okay soon. I think he'll show how good he is soon.
Okay, thank you very much and Thank you. good luck on your next match. Thank you, Alex. คิดกับการที่เอาเป็นเปเล็กมาเป็นเปเล็กมาคิดกับการที่เอาอินวีมาเป็นเปเล็กครับก็บอกแล้วว่ามันใช้เวลาครับ คือพวกเราอยู่ด้วยกันมา3-4 ปีคนใหม่เข้ามาเนี่ยมันใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหาพวกเราเนาะเรามีวิธีการพูดของเรารู้ความลับของแต่ละคนกันเราหยอกล้อกันในสไตล์ของเราซึ่งเด็กใหม่เข้ามาเนี่ยมันไม่รู้เรื่องมันปรับจูนกันตรงนี้ไม่ได้ครับ ซึ่งก็ต้องให้เวลาเขานั่นเองเนาะอินวีเป็นเพลเยอร์ที่โหดเป็นอินิเชเตอร์ที่โหดแต่ก็แบบที่เราเห็นนะครับแพทเมนกว่าจะเข้ามาสเตจหนึ่งทั้งสเตจทั้งซีซั่นเล่นไม่ออกจนกระทั่งมาอีกทีคือตลอนโต้ครับยิงยับเลยคือนั่นแหละครับก็ต้องใช้เวลาให้ปรับจูนผมว่า3-6 เดือนครับเดี๋ยวก็รอดูอินวีรันครับผมไม่คืออเล็กจะทำตามจ้าดอดูหัวดิกูว่าอันนี้ไม่น่าใช่นะเราชนเป็นเปเล็กไหวไหมครับเป็นเปเล็กก็เป็นเปเล็กว่ามันน่ากลัวว่ะน้องแต่ก็มาเถอะเฮียได้หมดอะมาเถอะMIBR มีใครอีกทีเมื่อไหร่ Really carry วันนี้ไม่กล้ามีใครวันนี้ไม่กล้ามีเซน100 ตีบะ MIBR อีกทีวันที่31ขอบคุณครับคิลเลอร์ไหนดูที่โจวี่จะคุกยังไงวะ He definitely was not fired. It was his own choice. But yeah, I do understand. In terms of it looks, it's a bit strange. Yeah. Every year we kind of. เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าเจิมอีกนะเริ่มกลัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวถั่วพารั่วทุกทีมทั่วพารั่วทุกทีมคือไงเนี่ยโอเคไอ้จับปั๊บโดนเด็ดได้ครับงานนี่ครับมาเกมเมื่อกี้แบบมันเลยไงผู้สอนเป็นซูบดิไม่เป็นไรดูในนี้แหละค่อยก็ได้เอฟเฟซิ่งทีวันไหนครับ2 อาทิตย์ครับวันที่6หรืออาทิตย์หน้าวะ25+7 2 อาทิตย์ถ้าเป็นชนะเป็นฉันก็เชียร์เอฟเฟก็เชียร์ต้องซัพพอร์ตบ้านเราเชียร์เอฟเฟลุยแล้วต้องซัพพอร์ตบ้านเราจริงครับใช่ไหมบันเดิลที่แชมเบอร์ออกแบบชื่ออะไรนะครับใครรู้บอกทีบันเดิลที่แชมเบอร์ออกแบบนี่ได้หรอวะสวัสดีพี่จัดสวัสดีครับลีจันบูมน้องชายสบายดีไหมครับผมแต่ก็มาลาเวลคัมแบ็คโปรเฟสเซอร์มันจะเริ่มยังอ่ะเฟสเดี๋ยวนะเฟสการ์ดแชมเบอร์เป็นคนออกแบบใช่หรออันนี้กูเพิ่งรู้นะเนี่ยลีจะดูมิสเตอร์บีนกว่าดูแล้วมันจะโดนอะไรหรือเปล่ามิสเตอร์บีนอ่ะผมรู้แล้วเนี่ยเอฟเอสไปรอแล้วครับเอฟเอสอยู่ควอเตอร์ไฟแนลครับมีโลโก้แชมเบอร์อยู่ตรงปืนเชี่ยกูไม่เคยรู้มาก่อนเดี๋ยวแวะไปดู ML คู่ชิงดีไหมเปิดไม่ได้นะสิเดี๋ยวเราจะโดน3 นาทีเริ่มอ่ะดูพี่เหมยหลอดจัดThese two Riddle Order team members joining the squad seems to be and coach, yes. I think this is what DFM really needed. We saw stats blow through the roof from all members and not just me. I really liked watching them, and especially on their defense side. I think it was maybe the very first round on Breeze versus Genji. ไม่ตามผมแล้วหล่อมันไพ่กันนี้เลยใช่ไหมOn the A side, on ปราชันเจอกันโดนบูลลี่ใครบูลลี่เนี่ยso clean and they kept on doing it throughout the series where they were so clean on their defense retakes. จะถามหน่อยทำไมต้องมีชื่อใต้จออันนี้หรอไอเจแจนนี้หรอมันเป็นของ VCT Official อะครับเขาให้ใส่ไว้อะก็ใส่ไว้ดูสเตตัสโกบดิจิตลบไม่ไหวกูฟอร์มใหม่ไหมเหรอปล่อยเพื่อนผมไปเถอะครับโกบะนะครับให้โกบมันนี่ไปเถอะอย่าบูลลี่โกบผมเลยขอร้องอ่ะอย่าบูลลี่โกบผมเลยไหนวะวันนี้อเมริกานะครับวันนี้อเมริกามีอุ้ยเดี๋ยวนะวันนี้อเมริกาน่าดูจัดเลยดิคอนเนตีฟเซนติโนเอ็นวีคลาวน์9ไม่ใช่วันนี้คืนมันคือเช้าพรุ่งนี้หวานเจี๊ยบดิแบบนี้แชทหวานเจี๊ยบดิ
ดูไหมดู คือจะรอดูแบบเซนติเนลชนะ100 ตีบะ2-1ละกัน He's a player. He looks so confident. He's one of the Riddle Order players that joined this roster. And one of the questions we had for these newer members was, can they คือรอดูครับเซนติเนลชนะนะครับ peak Riddle Order onto the VCT Pacific stage, and they absolutely ended up ตั้งแต่ doing ดู it. จัส His มาไม่ veto เค was ยมอง enough. จัสน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลยดูหล่อดูเท่มีเสน่ห์คมเข้มสุภาพบุรุษ เฮ้ยบุรุษเลยเหรอเอลอันนี้จริงปะเนี่ยจัดเป็นอะไรนะจัดได้เป็นพาร์เนอร์ฟูลเซนเป็นสตรีมเมอร์ฟูลเซนไหมหรอตอนนี้ยังไม่ได้เป็นครับยังไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์สักกันไหนครับคาซูมะก็ไม่รู้เหมือนกันครับใครไปรู้นอกในอนาคตอะไรก็เป็นไปได้ครับก็คอยเชียร์ฟรติของจริงอาจารย์ดูในดินห้องมีหมอ And now you don't know anything about what's going on anymore. All the insights. Darn. Here comes คือทุกคนที่ผมโอ้โหเอมโวโอ้โหดับบิงออฟลาโกโอ้โหที่อะไรเนี่ยคือผมหวังว่าทุกคนเข้าใจนะช่วงนี้คือผมไม่ได้เปิดแบบลิงก์หรือดิสคอร์อะไรบนจอคือผมรอ YouTube Support เขาตอบผมก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหลังบ้านผมเนาะแล้วก็รอได้คำตอบแล้วเดี๋ยวกลับมาลั่นเหมือนเดิมนะแบบเปิดอะไรได้เดี๋ยวก็เปิดนะโอเคไหม towards the end of the year. I'm just a little bit worried about Binder there at the end. ทำไมแพทแมนไม่กอดเจสันอะครับ ใช่หรออันนี้ผมดูไม่ทันว่ะมันอาจจะเดินผ่านๆกันมั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรหรอกหรอวะไหนดูสิอ๋อนี่NVR อ๋อมันไม่ใช่หรอกคือเห็นไหมเจเป็นคนเปิดมือก่อนอ่ะคือมันก็ไม่ได้คิดจะแบบเขาเรียกว่าไงแบบก็น่าชนหมัดแล้วไปรีบไปมั้งอะไรอย่างเงี้ยพอเจกอดปุ๊บกอดหมด ไอ้เหี้ยมันที่สัมมันก็ไม่ได้คิดหรอกใช่ไหมมันไม่มีอะไรหรอกเหี้ย ไม่ดูคู่นี้เอากี่บาท ไม่เอา เฉยๆกูไม่มีตังค์ เห็นไหมผมไอ้นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมครับทุกคนผมบริสุทธิ์ขนาดไหนดูแข่งอยู่แล้ว ค่ะแข่งจะดูมิสเตอร์บีสในคลิปล่าสุดมีประโยชน์มากๆในอนาคต คือผมไม่รู้ว่ามันจะโดนอะไรไหมแต่รอบที่แล้วเราก็ดูไม่โดนเนาะแต่รอบที่แล้วกูก็เปิด VLR กูก็ไม่โดนเราจะเสี่ยงไหมเนี่ยผมกลัวว่ะขอยังไม่เสี่ยงได้ไหมครับคือช่องผมหลังบ้านอ่ะมันโดนติ๊กแดงอยู่อ่ะขอโทษเลย แสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ ขอให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นคนนะครับ แล้วก็ไม่เล่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการเมืองนะครับใช่ครับใครเล่นไม่มีใครเล่นเลยนะใครไปดิกลุยเลยส่วนกับผมแต้มผมหมด5 เสียงก็แจ้งไปตะบีเลยเหรอแมนยูลงดีไม่จัดโอ้โหระวังโดนเล่นนะมันเห็นไหมมันคือแบบมันจังหวะชุดมันเรียกว่าไม่ใช่จังหวะชุลมุนนะมันเรียกว่าแบบไอ้เหี้ยคนเปิดคือเจอ่ะคนอื่นก็แบบต่อมันเขารักกันหมดเขาเพื่อนกันหมดทุกคนจ้ามึงเคยมีดราม่าบ้างไหมแบบทัวร์ลงด่าไม่เคยนะผมมันน่ารักไงผมไม่แบบอ้อนตีนะดิผมมันเด็กดีครับเด็กน่ารักแบบแบรนด์รีไทยแล้วใช่ครับ GE เจออะไรต่อครับ GE เจอใครที่ชนะคู่นี้ปะ Kickoff day 4. It's the first time we're seeing RQ enter the stage. I got it from here. Oh yeah. Okay. Hey, Joey. We miss you, bro. For his first time, a kickoff leading the boys out. Oh, you see the score. Global เจอเซต้าครับ Global เจอเซต้า Okay. Let's slow it down a little bit. Oh, let's see. How do we rate these? W Joey. เฮ้ยน้องมอน 6-7. The high five fist bump at the end there. I would not have done the 6-7. You would have pointed him back down the stairs and sent him off the stage. This is a new era of RRQ. Definitely the Jovi era there with the 6-7 ขายฝันสำหรับจัดล่าสุดชนะ 2-0 เอาไว้เพื่อน RQ in a fantastic state, winning the first Pacific Trophy. แต่รอ YouTube ดีกว่าขอรอ YouTube มันบอกก่อนดีกว่าว่ะ But they are going to be facing against DFM. DFM qualifying to their first playoffs last year, but this year they've They've taken down not only Paper X last year,
They're killing these walkers. But they also beat Gen G just the other day. They've taken down 2 Masters Trophy winning teams. I think T1 should be quicking their boots around the corner, but for now, first they have to face against RRQ. And I have to say they're walking still the best here. Absolutely. DFM just keep breaking through barriers. They broke through the playoff barrier. They overcame a 4-series loss against Gen G and got a dominant win over them. But they're going to have to step up to a new level today against RRQ. Was in pretty poor form in that series, and DFM is looking better than ever. But I don't think they're going to dog walk RRQ like they did Gen G. I'm sure the Japanese fans are hoping that DFM is going to look as good in the server as they are on this walkout. Going straight into this haven, it's something that's been comfortable for RRQ for a very long time. So it is very interesting that DFM is going to go for the haven. That double duelist style really fit your จัดมิดโครเท่ากับจัดเติมจัดไม่ได้มิดโครครับแต่ขออนุญาตเซ็นชนะครับอย่าไอ้สัตว์เอ้ยแต่โคแม่งน่ากลัวจริงแม่งชิมเบอร์ยิงมันเบ็ดได้เหี้ย if Jovi will make any changes to the things that did work last year because ท่าพาวเวอร์เรนเจอร์เหรอใช่มันท่าพาวเวอร์เรนเจอร์ใช่มันท่าอะไรพาวเวอร์เรนเจอร์เหรอเนี่ย Are you hoping to see from RRQ? I definitely am hoping to see new things, and it's something that I would expect to see. As the meta evolves, you need to make sure that you're always bringing new things. So I hope he is putting his own stamp on it, and they're testing out some new things, taking some of the old fundamentals and stuff that is already there, and then building on top of it. For sure. I mean, RRQ, you've seen them hit some very high heights and become one of the best teams in Pacific, even winning a stage last year. They don't want to be one of these teams that have been seeded ahead in the bracket and be a little bit sluggish to start here in kickoff. So even being picked into them, it's a map they're well familiar with. You've seen many ปังปีหน้าเลยเหรออุ้ย we know many games of Haven. มันดูไม่ได้เพื่อน อย่าลืมดูมิสเตอร์ปิถ้าจัสไม่จัสอย่าลืมดูมิสเตอร์เมถ้าจัสไม่ดูผมจะไปอัดจัสถึงห้อง ดูไม่ได้จริงแกอ่านไม่ได้ทุกอันแต่ฉันเฮ้ยขอโทษก็วันนี้อันไหนที่อ่านไม่ขอโทษว่ะอันไหนมันเลือกแต่ก็ลบอ่ะอันไหนที่เห็นน่ะโทษเลยขอไม่เลื้อนดูสนุกเบียวได้แต่อย่าเลื้อนอ่ะเบียวได้อ่ะแต่อย่าเลื้อนอ่ะถ้าจะด่าใครด่าจัดดีกว่าจริงครับทุกคนครับการเล่น MLBB ด้วยกันไหมหรอระวังกูโหดนะโหดก็เฮียแล้วไม่เคยเล่น Have you seen Jemkin Neon? คิดดูนะฮะว่า I don't think have we officially yeah มาจากเรื่องไหนมันคือ Power Ranger เหรอ It's usually Manya Oh, I'm excited. คิดว่าเทมเหมยเอาให้ไหมมันมีเกมไหนที่ไม่เคยเอาให้บ้างมันมีเกมไหนที่ไม่เคยเอาให้บ้าง This is last year. This is awesome. We're gonna send it over to our casters Quack and Komodo. พรุ่งนี้เล่นไหมพรุ่งนี้ยาวๆฟูบอะพรุ่งนี้ไปเก็บเวลาฟูหน่อย Firepower upgrade on DFM. ไม่ได้เป็นเกมไม่มีพรุ่งนี้นะครับแชทบอกไว้ก่อนนะพรุ่งนี้นะผมสตรีมใช่ไหมตั้งแต่เช้าใช่ไหมเราดูแข่งอเมริกาใช่ไหมแล้วพอมันจบปุ๊บย้ายไปซูปแล้วไปเก็บชั่วโมงซูปก่อนเฮียเดี๋ยวไม่ทันเลยเอา5อะไรอ่ะ5 วัน4 วันเนี่ยโปรดเลือกคนที่คุณชอบคนที่รักวันที่8 กุมภาพันธ์ 2569 โปรดไปใช้สิทธิและเสียงของคุณรักเสมอเจจาส พูดได้ดีครับผมจริงครับนะวันที่8นะครับอย่าลืมไปใช้เสียงกันนะทุกคนใช้เสียงไม่เคยใช้เสียงใช้ซิดใช้ซิดเฮียใช้over at A, right? You're getting at the walls, you're getting flashes, you're going for these things. So I wonder what sort of แข่งเป็นการสิกูนอนดีจะไหวเหรอไหวเพราะว่าจบคู่ที่เสร็จไปนอนแล้วจ้าเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้า He's played a little bit of, you know, Raze and that sort of stuff. พูดถึง MLBB จ้าเนี่ยแล้วคุณ RV เหรอคุณไม่เคยเล่น RV เพื่อน But it's been a hot minute. So it's cool. It's IG ครับเราทัก IG คนต่อไปไม่ใช่ไม่ตอบสตอรี่เฮ้ยหนังนี้สนุกไหมน่าดูไหมสมมติเขาโพสหนังที่นี่ไปกินคาเฟ่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย We need to see something different, right? From Zeta, from DFM, from the น่าไปจัง they อะไร want to เงี้ do ย something. They want to make a punch in Pacific. พาไปหน่อยได้ไหม Right? Taste of playoffs last year. They want more and trying to really change the recipe. ยินดีต้อนรับสู่ Be the thing that they need. คู่ที่2นะของ VCT PACIFIC โจวี่เจอลูกพี่เหมยมาดูครับใครจะเป็นคนชนะ Defense RRQ already making a bit of noise. พาไปหน่อยคือเอาหวังเลยเหรอเอาโอเคงั้นแบบทีละนิดทีละหน่อยไงก็แบบที่นี่ที่ไหนน่าไปตังบอกเลยได้ไหมอันนี้ได้ไหม Garage, but currently RRQ they're just gonna send some util in towards B and be stopped at the gates by Smoke as May finds one yet.
And there they go as well, already getting the information. The grab well going through. Yatska with the shots. He's going for a little bit more as well. Good little dink, but crazy guy with the kill at the end. Yeah, no, some damage was done to X-Pharaoh. So how do you want to try and triangulate this round as RRQ together in tandem towards spawn? Akame on the line. Oh, he did have an idea, but unfortunately sniped down at the end. Now it's going to be just Cess who well, has stepped up, but now he really needs to step up to the plate. Oh, some good frags to come through from Crazy Guy at the moment. ขอไปดูแต่มันคือไอ้นั่นปะวะที่มันมีหลายๆภาค from Cess IGL. ใช่ไหม The IGL potential here. Crazy Guy, we know that he's stated he wants to show that he can compete at the highest level and frag and call at the same time. Really has to deliver. Neither side has utility though, so unfortunately the long suppressor getting spotted as X-Pharaoh with a shot, RRQ with a pistol. Really nice done from RRQ. He goes a little bit scrappy on the mix when they try to go towards the C side of things, and you've got that headhunter looking to rip the head off the ที่ผมได้ยินมาในซ้อมนะอันนี้คือได้ยินมาแบบลอยๆนะ 3 versus 5 at one point, 5 versus 3 advantage. คิดว่าไงน่าเชื่อถือหรือไม่ RRQ have done real well, bring that back into a first winnable situation and then closing ไม่ได้ได้มาจากไหนอ่ะ อยู่ๆทักไปมันจะแปลกไหม โอ้ถ้าไม่เคยเจอกันเลยเหรอ Fantastic start. จริงมันก็ไม่คือถ้ามึงอยากทักไปแบบนี้นะคือมึงอยากไปแบบ the rest of the team with พี่ upgrades. จัสเป็นคนไทยหรือลูกครึ่งหรอครับ Gotta be careful. พี่จับเป็นคนไทยคนอินเดียครับคนอินเดียที่เป็นคนไทยครับเป็นคนอินเดียที่เกิดที่ไทยครับ It's gonna be Jemkin that แปล gets ก you. ไหมถ้าเขาฟอกกลับว่า I'm ไม่แปลก intrigued by the way. ถ้าทักไปอ่ะถ้าตอบ From สตอ what รี่ you ไป are อ่ะ saying. Yeah. For Jemkin Neon, I'm intrigued. We did see a little, just a little bit from the previous round, but right now, ข่าวกองย่างกองแล้ว as things go, especially spotting out Yatska peeking that way. Hanging back for now, not ขอ seeing วิ too ธี much จีบ else. หมวก Drone comes out towards lobby. Now, was the defensive side as well that this comp of Paper X's in the off-season did the massive amount of damage on. ไม่ดูนาโฟกัสเหมือนอยู่ประจัดโฟกัสเหมือนอยู่เว้ย So waiting to see when the penny will drop for DFM. You'd assume in the ใช่ใช่อินเดียสัญ first ชาติไทย playoff round ไม่ that ใช่ there's ค the รับ next one, unless they somehow manufacture around. คู่นี้ใครชนะไปจะเป็นเล็กใช่ไหมใช่ Possible? Unlikely, you would assume, but with the way that this is playing out, I mean, false security when someone yet calling the cover back, and oh my goodness. All your opponents are here. Oh no, they've gotten away with a couple of dinks, but it's Jemkin back online, and straight on through he will tread up long into sight. ตั้งแต่บอกท้ายปีทีวันโหดกูแค่บอกแต่ลอตเตอร์ทีวันกูไม่รู้จักซ้อมกูแค่บอกอันนั้นจากความจริงกูนึกว่ามันจะโหด 4K in the round as RRQ did get the second, but this is what we've been waiting for, right? Buyout to come through from DFM, see what they've got on their map pick of choice, mind you. RRQ opting to start on the attacking side if you have just joined us after the start of this series. That decision as well, you know, had there been some sort of buy-up in the later stage of the half, could have definitely gone wonky for RRQ. So they do have to be careful that while they are getting space, they also have a little bit of an idea on where their opponents are going to be situated. Could this be the Jovi effect? กูไม่ได้โกหก Early information กู coming พูด out ความ from จริง Kaide is the one that's getting that orb over at the A side of things with that Phoenix as well, so I do like to see Ultimate maximize potential, especially with a cheap ult. You should see the same with Cypher as well. Right now, you kind of don't want to go into a judge's home, though, in the garage. Or maybe you do. Oh no, they do! Just walk straight into it, and there they will meet their doom! You've got added cover with May as well, but he's also taken down. What is this, though? Crazy guy. Well, it's crazy, that's what it is. He's actually lost his marbles. Found the first one, dropped the smoke. Akame for the trade. Didn't expect a second member there. If you can get one more kill in this bonus round, you'd be looking all right. พี่ใจกินหมูได้ใช่ไหมได้ครับ On yet, it is just that Marshall and แต่เอลมีมอหายไปไหนจุดมันเปลี่ยนชื่อป่าวะเอลมีมอ steps as the spike is retrieved and not expecting Cess to be long. Hey, we've seen him run out of ammo before. Not again. Not again. Pearl flashbacks. That would have been prepared for it at least, but you know what? The team's got this all covered. We're good. We're good. DFM is on the board. They are indeed
3 alive as well is going to be good. Getting closer towards that cosmic ใช่หรอ divide is always going to be ไม่ได้ nice. เปลี่ยนหรอปีที่แล้วเล่นเทียร์2โดนเอ็กกอนตบโอ้ Well, เทียร์2ครับ now we'll start to see for RRQ when they've got the proper พี่จะเชียร์ทีมอะไรอ่ะคู่นี้ยากเลยอ่ะเหมยก็อยากเชียร์นะลูกพี่เหมยแต่ก็โจวี่เป็นโค้ชอาร์คิวก็อยากเชียร์ดูเอามันครับคู่นี้ head coach position is going to look like because of all the teams. RRQ played 3 off-season events, which is crazy. RRQ Lotter เดินมาเปลี่ยนให้โค้ช Now the last one, Evok เป็น they got plagued by the way that the groups and everything worked, but they would have made a massive run in that last off-season event for more play. So I think that it would give them more บอก practice ไปเปลี่ยน coming ชื่อ in ไม่ได้บอกกูบอกว่า before หรือ they เปล่า start. They มันเป็น also คำ have ถาม the bonus of being able to watch DFM คำ play ถาม the ก็ other บอกมาคน day ละอันนะครับ before คุณ seeing เอล them in this series here. So should have some ideas on what might be happening. Although in this round they've got no clue. ว้า About ว้า those มาเลย 2 kills, อุ้ย make ค it ม a third and a โอ้ย fourth. คม This สวย is มาก ridiculous. Even catching on to the TP all the way to the back of stairs and onto the judge kill. โอ้ย It's โอ้ย gonna โอ้ย be ยิ้มหวานเลยค DFM, รับ a quick, ยิ้มหวานเลยอ่ะ flawless round, completely แล้ว red. โค้ชเก่าอาร์คิว Yeah, ไปไหน that ตันลี่ is ทายแล้ว kind ค of รับมาเป็น disgusting from DFM, not gonna แคป lie. ไอ้นี่ละ Catching them โค้ชละ at the right time with the right aggression from Yatska. You got the TP from Crazy Guy as well. That's just มาเป็นผู้ดำเนินราย stuck การ and แล้วครับ patiently waited by May. There's not much that you're going to really be able to do. It's the timing. I'm very surprised that Crazy Guy just looked forward. เฮ้ย Unless that's some sort of POV shenanigans afoot, you know, you normally see your Omen spinning around to get all the info. He technically would have seen him and cancelled the ult. Unlucky. Yeah. Who knows, but well, the game will continue on. Back in towards lobby for some early presence. Yeah, no A main aggression this time for DFM either. No orb control, no forward plays anywhere around the map or on the passive variety. But you can say the same thing for RRQ because it is of the lesser weapon variety. Just Jemkin with an upgrade. The rest of the sheriffs as well, you could definitely argue an upgrade. Really, what are you looking to do? You see no aggression from your opponents. You've got to make a play. รู้สึกว่าปีนี้มีทรงทุกทีมเลยจริงครับ You ย are กเว้น going ซี to เค this A site and you go up through short. Well, the trademark's going to be there. You've got Phoenix flashes you're going to have to contend with as well, which is going to be a big boon for DFM. เฮ้ย May could have been deep planted down C Cubby as well. บุลลี่มันไม่ไหวจริงว่ะ TP ซีเค is ดะ currently ยังมันทำอะไรกันก็ไม่รู้ not ว่า towards the spawn, so he's not going to have a quick rotation towards the A site. เซต้าว่าเซต้ายังดูมีทรงกว่าอ่ะซีเคนะรู้ทำไม Best foot forward, gonna be the A site. Maybe a slight lurk up around B. เอเวได้อะแชมป์ต้องเอาแต่ไปเป็นดูเอลตัวใหม่เหรอให้แต่ไปเป็นดูเอลหมงกระสุนเหรอเอาแต่ไปสังเวย Going in for the kill. Akame holding the back angle though. Quick trades coming on through and quick snaps onto the next one, but Xpharaoh will find a trade of his own. Onto the site is May as well, wanting to play spoiler against the spike plant. Has to deal against the turret, but it's enough. Xpharaoh gets off of it after the spike goes down. Cess comes in with a judge kill. It's Crazy Guy tucked in under hell. Cannot quite land it. Low health. Up against a fully healthy Yatska. Landing the final shot. DFM take the lead. Oh, Cess just runs out of ammunition again. I think that's going to be a bit of a stat going forwards. How many times is Cess going to run out of ammo? We will wait and see. It is a round for DFM nevertheless. One surviving. And it's going to throw a little bit of a worry over towards the side of RRQ, you'd assume. สองทีมนี้ประเทศอะไรเหรอครับอินโดกับญี่ปุ่นครับพี่จันหนูไม่ได้มาเมื่อวาน DIX หนูแพ้ได้ไง To be fair, Judge different to เขาตอบ Rifle. ไวจันเหรอเชี่ยเขาตอบ I don't. Weapons now for RRQ, a bit more rampy over towards A though, however this time perhaps sending in the utility. And just immediately seeing bullets returned, you're going to be worried เขา about ตอบ it. ไว There's ต้อง no แนะนำตัวไหมหรอ massive pushes up ไม่ for the กูไม่รู้ full เขา A ตอบอะไร lobby มึงอะสิ control เพื่อน that we've seen in a couple of series เรียมจันช before เวส on วัสดีครับ Haven. Of DIX course, แพ้ได้ไงหรอ เจอท่านของเราเข้าไปอะสิครับผมท่านเราบอกว่าให้คุกเข่าอะ operator in ham แค่ as นั้นเลย well is going to be at the focal point of this B site. Does Tan sidestep Wood. a lot of the utility. Wow. And he finds the shot at Jemkin. Still, though, Sugoi. the team has made their way into sight. Kaide on towards the other end of Link as well. Double flank potential here. Assess times it right at the doors, and May keeps on going, but the turret will check him. I'll handle this. And he goes into dimensional drift. Extra pressure now for RRQ. He doesn't, or he does spot Kushi. I don't believe he did.
โดนดึงเห็นปะวะ Trying to make use of that information, at least trying to capitalize it on towards Kushi, but onto the side, it's Akame, it's Kaede, it's Expero with trades as well. Akame and the rest of them now trying to push on through in towards Link while the spike continues to take away. Lockdown comes in, Hunter's Fury deployed, and they will be marked down. Bit expensive at the end though. That lockdown goes down, but there's so much time for DFM that they could try and stick out a defuse if that wasn't coupled with the Hunter's Fury. So I guess if you want to try and maximize the ults at the end of that one, potentially you're not dropping down that lockdown, but เมื่อกี้น่าจะมิสคอมปะวะ ดับเบิลออลเข้าไปอะ game of rounds and Akame. There's no way that you're escaping after that first ชนะไม่ชนะเข้าใจแต่แบบน่าไอ้นี่มั้งเมื่อกี้น่าจะแบบจังหวะชุลมุนแล้วผมเดาอ่ะอุ้ยมอนเยอะถึง5ว่ะน้อง Molly will get broken first or it's immediately popped. No, it is the ladder. Yaska still gets away with one. Oh, this guy is so good. Dirty done is Monyet. Fantastic. แนะนำเชลีพี่ยิงง่ายๆหน่อยครับSingularity ครับ I mean, the biggest thing right now is Monyet's not being able to play this bloody game. 0 for 6. Oh, getting taken out time and time again before. เขาเล่าอยากเป็นโค้ชเนี่ยนะคุณไงเราก็ต้องขัดถามไง who's always so jovial. Yeah, that's gonna sting, but right เรา now ต้องโหดขนาดไหนเคยมีโค้ช3คนฟอสโจวีพีทีม perhaps in this side. Slowed down by Mollies, slowed down by flashes. It's Kaede on point. Another flash and a flash. Oh, it's all three down at the hands of Kaede. Tapping away into the smoke. It's just Expero who has to tuck tail and turn away. Touch them flames, get some heals if you want as well, but it is a 5v1 scenario with Spike in possession of DFM. And the gate's starting to close on Expero as well. แต่ก่อนเราอยู่อะไรอะ10ไม่ใช่เหรอวะ on for the removal of his gun. Though the economy isn't massively flourishing for DFM, so you don't want too much of a hunt. They'll think better of it in the end, actually. Thought they were going to go for more of a hunt, but Yatsuka? I mean, there's guns on the floor that Yatsuka will be able to get. กดจังวะเฮีย 10 seconds. 10 seconds left. Japan game bro. Will Expero hold on to his though? That's the thing. Yatsuka is going to go towards spawn, so it should just be the stalemate now at the tail end as DFM will reclaim lead. And I wonder if we're going to have an early timeout come into play as well, like last series, right? You want to try and steady things here, especially if you're a new coach again for Jovi. Are you thinking that you're still okay with what you're ตัวแรกเข้าใจนะตัว2กับ3เนี่ยมึงให้โอ้โหเฮียทำได้ไงวะ You really didn't even use the ult. That's just one life at that point. Let's hear from RRQ though, coming towards this round when they've got the lesser weapons. ที่ฮาฟเดี๋ยวกำลังมีทีมที่5ฮาฟเดี๋ยวน้องผมกระโดดฮาฟ Yeah, good recognition at least. เดี๋ยวกูฟังไม่ทันขอโทษ Be careful of window 2, and that's why the timing there is gorgeous. บอลปาร์ตี้บ้านฟ้าก็1 ทุ่มบอลปาร์ตี้อะไรอะครับ Oh, just a little bit of success. Not too bad, at least for Expero to be able to find the one at the end. Droned out onto Yatsuka as well, but this guy is hungry. Oh, mate, he's just so confident. He knows he's got the better weapon at that point in time, but maybe a little bit too hungry now. Double for his trouble. 061 And now Monyet maybe gets to play. That's a big maybe, brother. He's just matching up against Kaede. Let's go, Monyet. Let's see what he can do. Snuck in. Well, you got this old, faithful, toxic screen. See what he can try and play with it. Yeah, but look at the positioning from DFM. Yeah, it's just very heads up. Playing to the numbers, knowing that this flank is possible. คือมันมีอีกหนึ่งรายการเหรอ Not really going to run all the way around A long, you'd assume. And if you let him go for the plant, you're kind of fine. He doesn't get access โค้ด RQ คือผู้ช่วยรายการผู้ช่วยโค้ดเก่าฐานรถไหมครับใช่ครับ From multiple angles. Even if Akame goes down, Yatsuka and Cess are together, so closer you go, Cess's judge becomes more potent. He doesn't even use the judge. It's the classic. It's the free gun. Of course. Why would the free gun work better than the big gun? Is it time for a timeout? It might be. คู่นี้จะเชียร์ใครอ่ะไม่รู้ว่าดูเอามันเลยอ่ะ RQ ก็อยากเชียร์
โจวี่ We will get a bit of a buyout to come through from RRQ in the next round. DFM ก็อยากเชียร์ลูกพี่เหมย advantages, right? We're just seeing them not really be able to start these rounds in any comfortable situation. And they are, you know, getting a part of these fights more often than not. มันเดินไม่กลัวใครเลยอะ Looking pretty good from DFM at the moment. สุโกยเนี่ย You're either going in towards A where Kaide has been ripping you, you're finding Yatska ripping you. บอกอะไรก็ได้เชียร์ทุกทีมครับเชียร์ทุกทีมครับ I mean, it's May. It's May. Enough said. Looking great for DFM at the moment. Early prowler over towards A, not going to see anything too far forward, but it's Yatska again for another opener at B. And look at this contingency of utility to get thrown out as well. It's absolutely perfect, but Gem can trade. โอ้ยมันบ้าจังวะชิมเบอร์มันบ้าจังวะ Yatska just trying to find it right back for his team. Still though, damage is sustained for RRQ. Got to remember as well, what are we จำได้ไหมใครตบมือทำให้มึงได้เป็นแชมเปี้ยนพอแต้มขาดก็ดีทีมไงมันไม่เกี่ยวดีทีมดีเราแพ้พวกอื่นได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะ And Cess, I mean, he's abusing the judge. That's right. So where do you think that he might be playing from as well? It's all going to come down มันเย็ด to น้อง maybe a little bit of Lady Luck blessing RRQ in this round as they start to ramp up a bit of noise towards this C site, and Jemkin will wall them in. แดน RQG ฟูเซนเจอกันหรอ Does have the overdrive as well as an แต่ option. เป็นโค้ชจริงมันเป็นจริงครับในแรงนะ Offsets Yatska. But a pit is going to be nice and stinky in this situation as well for DFM's chances to get back in. Jemkin, he revealed as he played outside of the pit. Now the prowler goes on through. โดนไหมน่ะโดนไหมน่ะโดนไหมน่ะ Cover, but เฮ้ย that leaves เพ his นเตอ teammate ร์ high and dry. Now trying to play around it. Cess comes in, banning the judge. Yeah, now this is the time for the timeout. You're losing around like that, but you brought it into a little bit of a doable scenario in the 3 versus 3 post plant with a pit. You think that it would be the protector that you needed. Unfortunately, Jenkin's toes get tickled, he gets shut down, and the rest fall as well. Not the start that RRQ want in this one, but absolutely the starts to nearly every single round for DFM. You absolutely love Yatska. ไม่มีใครเลือนช่องนี้ไม่มีใครเลือนครับช่องนี้เด็กดีทุกคนครับ snipers time and time again. You always have a free shot, get out. สายมิดเดิลแข่งทีวันไหนครับอาทิตย์หน้าครับมิดเดิล But he is getting the kill. ลูกพี่อาร์ตไปไหนแล้วหรอบินเร็ว Bang on. เจ้าของเลนสุด There's that timeout for RRQ. คิดเหมือนกันเลยนะพวกมึงเนี่ย Much needed one. I mean, don't let the score line fool you. บอกไปว่าโดยเฉพาะเจไดเหรอใช่ครับโดยเฉพาะเจไดเนี่ยตัวเลือกสุดเลยครับเนี่ย Wiping the floor with the past 3 as well. มาแนวใครไม่ได้กดไลค์นะฝากกดไลค์กันหน่อยนะทุกคน In the off season, right? And again, I'll always add caveats to off season events as well. But when they were playing this new composition, they were getting some very close score lines against the likes of Gen G and DRX, where they got some wins, but they did lose against the now Varel in that event. So there's a lot of learning curve now. What are they adopting from Jovi with his new ideas? What are they still taking from Ewok and his leadership? What is Warbirds coming in? Because the team's got to agree with all this as well, right? GM Son a little bit as well. Son making the massive decisions too. Joking. So there's some teething issues, one might say. We've also not got to forget that DFM are also massively looking different too with all of their changes, right? This isn't this we can't put the same expectations on last year's DFM that we're putting on this year's one right now from what we've already seen. Absolutely. You got to come out with a ช่องญี่ปุ่นนี่มันลั่นเนาะทุกคนเนาะ It's tough to meet some expectations. ช่องญี่ปุ่นคือโคตรจัดอะ built up, but right now we're going into the op again, Yatska. You are คือพกเซนดีไหมรู้สึกชอบเซนเนาะดี Rendezvous up on top of the boxes. เอ็มเป็นแข่งกันไหน Get out to Jemkin! That was mid slide! Wow. Stars placed up, TP's going on through, swapped over to the Headhunter, but the shot's not going. It's going to be May now, blindsiding himself into play. Cushy landing the frag. It's absolutely ridiculous that that one happens again. But now we've got a 3 versus 3 where there is a chance for RRQ. อ่านว่ายาสกาใช่ปะพี่จัดไอ้เชมเบอร์ใช่ไหม ก็ใช่นะ behind him, Akame aware. Down to Cess, quickly sussed out by Cushy. Garage in control. Kaide, if you need, can run it back in towards the site. An extra body. Look at Cushy though. Trying to get another angle all the way up C long. Flash is heard. Monyet trying to stay alive. Tap though, and here comes Cushy. Slight whiffs on the burst.
but just enough to get Akami off the spike. โอ้ยลง Shot dart in. นายไลน์นับไหวอ่ะอันตีมีนะ On to the next one, and there is the Nice line up, one to complete the mission. จากที่ดูแข่งมาเชมเบอร์ยัสุกะมันดิมอนวันเหรอแต่วันนี้มันไม่รู้ว่าไม่ได้ดูดิมอนวันแต่เฮียยัสุกะมันเวอร์จริงว่ะมันเยอะสุดไปบอลน้องโอ้ my how do you do that ว่าถ้าสวยว่ะ Could have potentially popped it, opting for hold instead. Does get the better of the team in the end. เราเรื่องทำไมฟอนต์ไม่ได้อยู่กับฟูเทนอย่างพูดไปแล้วก็คือนั่นแหละครับเป็นช่วงแบบว่าไม่รู้ว่าจะได้แข่งต่อในลีกกันหรือเปล่าแล้วฟอนต์ได้ออฟเฟอร์มาครับฟอนต์ก็ต้องเลือกว่ากูจะไม่มีทีมต่อหรือกูจะมีงานหรือไม่มีงานครับเพราะมันไม่แน่นอนครับว่าแบบจะโดนเอาออกไหมจะไม่โดนเอาออกไหมถ้าโดนเอาออกเขาจะเอาใครแทนไหมอะไรเงี้ยเพย์จะได้ไปอยู่ต่อไหมทีมที่มาแทนเขาจะเลือกเราไหมอะไรเงี้ยเพราะก็ต้องเลือกครับโอ้ my god Finally an opener for RRQ and an open site that they can make their territory claim it in spades with the plants as well. Trying to hold on to it though, but it's going to be the run it back from Kanye. They're going in fast and hot. Monyet able to slow it down, but here comes Hunter's Fury as well. Xfero tucked into the corner thanks to the beams. He's trying to stay alive, but sussed out by the flames. Akami landing a shot through the smokes, and it's complete and utter destruction from DFM. Lovely call from DFM to go in for the flood before the retake as well. Make them really fight for their own space on that side. RRQ be damned. Run it back, put to good usage, and also recognition when the blaze comes out to throw the hot hands in the corner. Dirty, still be played by a member of RRQ. It's done. It's absolutely gorgeous to come through from DFM. They're setting themselves up for a real nice defensive side. And they've got access to a couple of brilliant ultimates in this current juncture as well. Tour de Force, Nightfall. And the dimensional drift for May. Dude, don't tell me he's at the right spot again. Just might be. คือฟอนต์มันก็ไม่อยากไปหรอกฟอนต์มันหาแผนสำรองไว้เรียบร้อยแล้วโอ้ยอยากเล่นนักไอ้เหี้ยช็อตกันนะไอ้เหี้ยเจ็บกินบอกมึงโดนกู Now straight on through, Jemkin trying to layer on that utility, but look at the flicks coming through. Yatsuka able to land one down. Kaide as well out from B. Still though, sight opened up. Yatsuka one for reclaim. Barrage a barrel spotted at the end. Yeah, that's ผู้แรกใครชนะเป็นไปเลยครับ Real quick, tough pressure. เฮียกูชอบการฝัดนี้ว่ะ โอ้ wow DFM It's just so in your face at the moment with that Phoenix. His team is setting him up brilliantly with a lot of that utility as well there. Even on that multi-frag round that we saw on the A site from him previously, he can also be very self-sufficient. Round where RRQ find the opening, they find the double, mind you, I thought. But it's as quick as that happens, they are brought back. Barrel stuff from Xfero getting the better of him. And it's just immediately looking to take the fight. คือถ้าเห็นแผนอุ้ยตกแต่ไฟลุกตกไปล่วงเฮียไอ้เย้ยอุ้ยกูเชียร์ดีใจด้วยครับมันคิวครับกดมือ 100%. Well, 1,000 kill milestone achievement for Cushy, but you're going to need a whole lot more than that to the end of this map at least. ถ้าทุกคนดูแผน DFM มันคือว่าได้ไซส์ปุ๊บไม่ให้วางบอมครับรีเทคเลยยัดเลยคือถ้าเขาวางบอมเนี่ยเขาจะมีเวลาคิดเขาจะมีเวลาแบบกดแผนนู่นนี่นั่นไม่ครับเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย RQ no teho no party อ่ะมอนเย็น no party เนี่ยตอนนี้ซีโร่คิวเนี่ยเบลได้คิวยังไว้ที่ดูไม่ทันนะเมื่อกี้ฟิวซ่าแมนมันคืออาชีพเป็นอะไรคิวที่ 1,000 ของทัวร์เหรอใช่ครับ 1,000 คิวตั้งแต่แข่งมาครับเยอะนะยังเลย0 คิวอยู่เลยน้องบอล5 คิวโหนี่เข้าจากวงไพ่ปะวะเฮียกูว่าในซ้อมมันก็น่าจะยิงนะเฮียมอนนะอันนี้มันไม่ยิงเลยกูทำไงอ่ะ0 ที่ใบเฮียโอ้โหอันนี้ทำอะไรได้อ่ะใช่ไหมอันนี้มันอนิเมะบอลดีๆเลยเฮีย When he sees an opponent. What's that? The mouse? What is that?
Well, it's the one that Monyet's trying to spray and we're มันจะพกพาตอนออกจากบ้านไหมคือถ้าไปแบบไปหาญาติไปหาผู้ใหญ่ And there's going to be another แม่ทะลุควัน as his first casualty in ไปวัด this. อะไรเงี้ยครับก็พกครับ Disgusting. Well, able to somewhat bring it back from the brink. Straight on through in towards the link area now, though, as a shock dart gets set in. May trying to stay alive, staying afloat. Oh, what the fuck? Sick from left to right! Unheard of! That is absolutely jaw on the floor moment from everyone watching that. That is incredible. Nah, fam. Absolutely ridiculous. I need slow-mo. slow-mo, I need zoom, I need enhanced mouse settings. That is... Oh my god. These are slow-mo, thank you. Yeah. That is absolutely ridiculous, man. That's talent. As we move on to the next round. See we go, mate. Open up the affairs on a crazy guy, and the rest of the squad starting to fall a little bit as well. Getting worries coming the way as well. Monyet. ยาสุเก่าพรีเมียร์ชีเฮ้ยคิดว่าจะเห็นพรีเมียร์เล่นไอ้นี่บอกว่าชิมเบอร์วะ Back when on จะเห็นวะ bind. Rainer on bind. That's a long time ago. Yucky stuff. อ้าวคิวปล่อยเกมแน่รอคัมแบ็กตาม Pushy กูเหรอ though, see if he can find anything here. Up against the raid boss at the moment in Yatska. Doubtful. เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ น้องม่อนมันจะทำไอ้นี่ปะวะ He's got ส him. ถิติสู้อะไรเจซี่วาร์ดป้าที่มัน0 คิวอะ You're not surviving with a Marshall though at the tail end of this round. You can just see the distance Sure, what? DFM are running in with as well. May's low. Yeah, we're not really. เฮียมีเจซี่วาร์ดเป็นไอดอลปะเนี่ย No, Hey, he'll Lamont. go down with the explosion, and then we start to see the shape of the defensive style that RRQ are going to try and employ on the rifle round that they'll have. This ain't no Raiders of the มันรวบรวมพลังอยู่หรือเปล่า After the spike. แต่ฉันเล่นแกเจคิวตอนเล่นกันเร็วนะโอ้โห Double digits now achieved for DFM. ปีก่อน RQ ก็ For ปล่อย them ให้ as ก่อน well, นะ2 job's แมตช์ not done. They definitely need to focus up. There's an opportunity that they can come away with their map pick of choice here in a very clean style. They brought the guns over to the next round. Yeah, holding on to a couple of them as well to give them a good fight, good opportunity. Just look at the way they're peeking as well. Come on, these guys are fearless. They're very confident at the moment. It is propelling รอบ them นี้ก็ so ปล่อยก่อน far. 2 แมตช์จริง2-0 เลยนะ Not scared to take these duels in this new look to the team, the agent set as well. And now's the time to flip it on over to RRQ and see what they want to try and do. A little bit of this A control that they try and establish, and they do garner it, but ปล่อยทันแล้วเนี่ยนะ no forward push from them either on the มา back ดู of กัน it. ครับมัน Smoked จะ out ได้ of ตอนไหน long. Just playing Spotto towards sewers as well, and 12 คิวบัตตาลี 13 trying to rely really on that alarm bot at the front side of B that will get destroyed by the blaze, but Kaide is still just going to open up onto Jemkin. มันยุคเก่าแล้วเพื่อนนะมันหมดยุคแล้วนะ Of all things, and มัน now หมดยุคแล้วนะนั่นน่ะ Stars and ไม่แล้วคืออะไรเนี่ยโบนัสเขาคือชนิดมายิงหัวเลยอะคืออะไรอะมันเอาแล้วเนี่ย Kaide though applying pressure into C. Cushy able to hold it back. But what else is he going to be able to find here, Quack? That's the thing. Tap of the plant, try to draw your opponents into a fight. มันอยู่ไหนมันอยู่ He's going to think better of going a little bit too overzealous there. Wait for Crazy Guy with a flash not มอน available. ก็2 ต่อไปแล้วเนี่ยน้องปะ That's the right protocol. May will go down ไอ้สัต as ว์ดู will ทรงนะ Atomic. เพื่อนยิงคนเองเฮ้ยมึงปล่อยมัน1 คิวเลยเร็ว You know, I thought for a split second that Cess was playing down here, and I thought, does he have an Odin? Is he going for that sort of spam that we've seen? Yeah, he's trying to play the time, trying to play the wraparound. Eventually, someone's just going to cotton on, but there's no time. The defuse will come out. We'll get on the board! We're there! Game starts now! Well, it started a while ago. It can only go up, Quack. It can't go down. Well, 5-10. ยืนเลยมอนยืนเลย No. Let's not go there. For someone like Monyet as well, you know, does tend to be a bit momentum-based. Hopefully this does. Well, I mean, it's funny that you say that, right? Because when you think about momentum, who is the most momentous agent in this game? It's Neon. He used to play Neon, now he's not. That could be... Maybe bring it back. We'll see.
Head cracker on a Jemkin though. His neon will get shut down for now. May to gather some further space over at long, and you don't necessarily need to see DFM try to overwhelm the forces at A rapidly. They can set Soul. Perhaps when IQ top team เตะโฮเมตาป่ะโนใช่ป่าววะไม่เมตาป่ะตอนนั้นน่ะช่วงเมตาด้วยหลังเมตาด้วยอ่ะ trademark looking at him. Not a situation that you really want to call for a smoke either, you'd assume. ไอ้มอจริงๆมันน่ารักนะแต่ไม่นับตอนเวลินแล้วกัน Also, when you hear this utility being broken in the garage, you do have to think that it might be a bit of a C ender. Hence, you can get flanked. Does lure RQ into the open and long. Cushy though, taking down the duels. Really flips the script for the round. May and Yatsuka having quite a bit of work to do. But do they still want to go to this side? Because you've kind of got your win con being X-Pharaoh, not being spotted over at long by the trademark, and now he reveals himself. I wouldn't have minded him kind of waiting, because he's just going to walk into the crosshair. Yeah, this is a misplay from X-Pharaoh, unfortunately. I would have known, but yeah, it's a little bit too early. Now 2v2, and DFM get their options at this buffet. Playing for a garage swing or a spawn spot. One off the drift from A. If he picks up a kill here, could use that to try and seal the deal on this round. But for Cushy, you've got a dart. Crazy Guy has a smoke. Playing them silently until the dart. มันยิงแทบแปลกมากเลยอ่ะ Garage not checked yet though. Tucked in. Cushy online for the third. Smoke comes through, and now all you got to do is play around this spike. May hoping to get the right spray down. บอกให้ดักก่อนดักไว้ตรงนี้มันมา Consider so much. It has to be quick. Cushy, finger on the trigger. แต่คุณนึกว่าคนหนักเป็นกิจการที่ยืนขอบสโมกเลย Very patient to go in together. It's the gun barrel that's just spotted in garage, unfortunately. Does get the better of Yatsuka. He's not able to get the job done at the end. 2 in a row. For RRQ, sorely needed in a moment in time that could have really gone back into the favor of DFM. X-Pharaoh's got to tighten that up a little bit. But you always understand the idea of why he's going to go down to try and find that further space at C. ดีนะไม่ถึง When they go for the later rotations there. Stingers abound and plentiful for DFM in this round, and they're going to try and play close quarters action with them as well into this B site. He's already gotten a deep position and play around it. The rest of the team then peeling off. Yeah, DEFCON levels raised a little bit too high that they're not going to go for the plant at that B site immediately. They're going to reapproach towards the C site, perhaps in a garage split, but 13-0 คืออะไรคะหนูเพิ่งดูวันโลค่ะ get in at the moment. มองค่ะ These guys are high alert and stand too. Meanwhile, DFM เป็นไงบ้างครับวันนี้ตื่นช้านิดนึงโดนเล่นอยู่หน่อยแต่ก็ชนะครับ May and Akame coming back in. Yeah, Domino starting to fall on this round for DFM, but it was a weaker purchase coming into it. All in all, not the end of the world. Now just have to reset themselves going into the next one as we start to get a bit of a feeling for RRQ that they're into the server now. 3 rounds in a row, building up some bank, building up close to these well. A couple of them are already online that can be put to good use in a post-match scenario. For a retake or for also honoring some space nice and early on if they want to. Let's go! Then again, DFM have been running in that round, so now guns back up. Yeah, mid-fight coming out quickly. IQ top team คือกินเมตากินเมตาตากระพริบอะงั้นอะจัดได้เลย Oh, was it though? Just by position, I don't think it was. Oh, the Kame just, he spotted the noggin, but he couldn't get the job done. Trades out. เปิดโดดอากาเมะ 2, mind you. Oh, he managed to get one out of it though, but here comes X-Pharaoh and Jemkin. Outside of garage, the spike has been dropped. Yatsuka wanting to retrieve. ใช่13-0มันปล่อยผ่านก็ได้มันในอดีตครับอันนั้นนะtucked away from Cosmic Divide. Footsteps now heard. And Peaks quickly snuffed out. Says มันอยู่ในอดีตแล้ว He's just left where they buy guns, mate. Got a mighty task to do here in a 1 versus 3. He can't get the job done past Joe. X-Pharaoh has his number 8 for RRQ, 4 in a row. มาแล้วว่ะ
Time to think about a timeout for DFM. Such a big ไม่เอาจริงๆนะถ้าสมมติมอนเย็นลั่นนะเว้ยคือถ้าสมมติมอนยิงอ่ะไม่ต้องลั่นก็ได้อ่ะกูบอกเลยนะ Some really good decision-making efforts from them over on the first half. ก็อาจจะคนละแบบว่ะ As well this half, but after that, it's all kind of ทำเอาครับ gone a RQ ครับ little bit. เฮ้ย Timeout will come through for ไอ้ DFM now. DFM DFM RQ กำลังมา Really try to cook something up. ให้โจวีได้ยิ้มหน่อยแล้วค่อยไปเป็นให้หมดเหรอ Treat on some rounds. ปนาติก็เคยโดน 13 But with the double controller that RQ have been displacing. เก่งแค่ไหนเดี๋ยวเจอทำปิมมี่รอเลยเหรอ Cushy lighting up the kill feed at times as well. Not seeing too many shifts come through at the moment from แก้แผนยังไงดี Very ถ้าจังหวะนี้ prioritized เป็น on กู holding นะ all กู this บอกจะตี KJ ไซมอนเย็น utility ปะ over towards C and ไอ้มอนมันไม่ลั่น you know, your ใช้เวลานี้ให้คุ้ม 1-2-2 ก่อนที่มันจะตื่น some space control that RRQ are fighting บุกไอ้ for. มอน So ม I อนอยู่ wonder ไหน if บุ there's ก going to ตรง be นู้น some sort of little narrow focus in from DFM to รอบล่าสุดที่เราเจอ DFM RQ คือเราแพ้ปะใช่ครับ hunt him down perhaps. What sort of adjustments look like for RRQ as well in this sort of situation? จะได้เชียร์สนุกอ้าวไม่ไปมันก็เชียร์สนุกอยู่ Does ดีหรือ look เปล่า like DFM ต้อง do ไป want เหรอ to go for that little C challenge where we do see Monyet slide on over to C. คนไทยด้วยกันมันเชียร์สนุกอยู่แล้วได้อยู่หรือไม่ได้อยู่อ่ะใช่ไหมล่ะ Get nice and close to or remove. แต่มันไม่ใช่ทำไมจำไม่ไปครับ Break the turret. ไม่ Brings ใช่ a ว่า rotate ไปก็ over ไป from ได้เลยมัน Jetkin as มัน well. ไม่ใช่อย่างนั้นนะ As Outska with the tour de force clears all of the sewers. ถ้าเอฟเอกับหนองชิงจะไปถ้าเอฟเอชนะหนองชิมจะไปเจอทีมไหนครับเปเปอริกส์ You're going เจ into อ towards the A side at the moment. คู่นี้ใครชนะก็ไปเจอ Odin for คู่ Cushy. ต่อครับ How's he going to look to play with this one too? Relinquish all control of the site. เอฟเอได้เป็นพันเนอร์เลยไหมปีหนึ่งครับ ปีนี้ปีสุดท้ายพอดี On the other side of the map. So he is going to ก็ have ลอง to ดู run ว่า over ปีหน้า here จะเป็น quickly. ยังไงเพราะปีหน้ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับระบบลีกอะ Full of the spam from the Odin, which does scare Akame a bit. เห็นนังจัดคืออะไรเลดิตอะไรอ่ะดับเบิลนะ Yeah, เฮดเมนเนาะ absolutely คืออะไรอ่ะ as well. So it's going to be a 5 versus 5 with the lockdown in. Kaide can pop the runner back at the right time and stay for a fight. That's your one shot, one window of Done. opportunity. But unfortunately, no, he did not pop it. Well, of course, it's the eco, so just trying to hold it for แต่ a อีโคอ่ะ later แต่ปืน round. นี้น่ากลัวนะปืนนี้อีโคก็น่ากลัวนะบอกไว้ก่อน Hunting down shots down window. On towards the site มองไม่ทัน now. Grab well. มองช้าไป Nightfall comes in. Tried to get the body block. Oh my goodness. โอ้ Instead of the smoke just right around the โอ้ edge. ย Green ขยับ guy. เป้า He เฉ does ย get tagged, but now he's continuing Wait. to stick it. Killed at the end. Sheriff kills going through, but not quite enough. Jeffkin and Xfero will get it done. Trying to get the body ช blocks นะ out ไป for the มา grab เตอ well ร์ as เลยไหม well. ครับ I was waiting and คู่ considering หน้ายังครับ is the ต้องชนะ Nightfall 2 going to เก be มอ่ะคือ invested คู่หน้า here แล้ว for คู่ต่อไปอ่ะ DFM. You got the shock darts ต้อง that ใช้ are อีก still 2 เกมติด you ครับ know, ถึง looking จะได้ to ไป be found by Cushy. Sorry, the recon that was coming in for the spam. There's just so much in that little moment in time. ตอนยิง I มา am สะ a บัด little bit เป้าว่ะ surprised แต่ that วางเป้ามัน Kaide ตรง has แล้ว been นะ quite hesitant เนี่ย to use these runner backs, right? He held it in the first half for quite a while. It did have good usage when he ultimately did deploy it for that retake on the A site, but in this sort of time, if you are, you know, number one, trying to destroy the lockdown, could come out with a little flash play on the back of that, may as well. You can survive through it, be cheeky in the site still, so some options. You have been I'd like to see blocked them by maybe อะไรเนี่ย use in the future if they still adopt this comp. ใครโดน Right บล็อก now, อะไร though, เนี่ you ย start to sweat a little bit as RRQ are 1 round away from tying เอ it ฟเอแข่ง up. ทีวันที่ 6 ครับทุกคน Drone just not spotting Yatska. ไปมาสเตอร์กี่ทีมเหรอ 3 ทีมครับ โซนละ 3 ก็จะรวมกันทั้งหมด 12 ทีม Smells the same a little bit เล่น though, เกม doesn't แล้ว it? แพ้ทั้งวัน Kind of เลย the หน่อย radar of where วันนี้ไม่ใช่ RRQ วันข are องเราหรือเป situating ล่า themselves. Cushy to start to fall out of the site a little bit. More of a stack towards that C site. It's crazy guys the one to pick up the mantle of the operator in this round for RRQ. They do transition Jemkin to the right ปก locale. ติจัดก็เป็นไม่เป็นครับจะชนะทุกเกมครับ Responsibility onto Jemkin and Cushy. No lockdown for the retake. DFM เริ่มแผ่วแล้วนะ Make sure that if you're DFM RRQ เริ่มแผ่ว here แล้ with ว these นะ weapons and this now 2-player stacking towards the A site that you don't get pancaked immediately. กูสแกน Like counter recon. Monyet with the spams alongside the rest of them. Blocking all avenues of entry. 30 seconds left. DFM, what is your plan? Well, it's not flattened by for RRQ. Instead, they stole
and flatten the advances of DFM into the A site. Now they're left kind of scratching their heads on where to go. Was it towards C? It's going to look to be B. Going up around Link. The Odin spam, it's working a treat. Jemkin goes overdrive, and here comes Xfero as well. In an instant, 4 players from DFM down in the ground. Just got to hold on to the operator, but down to Jemkin's lightning hands as well. 10 to 10 วันนี้เป็น is จาน the กิน score. ข้าวกับอะไรวันนี้เป็นจานกินโจ๊ก The only damage that was delivered to the bodies of RRQ was the initial engagement onto Kushi around Long. There was no other damage ไม่เหลือ delivered เขาเบียร์เวลา in นั่นแหละ Nicely stalled และรู้อยู่แล้วบี by ไม่ RRQ ส่วน over ใหญ่ at บี A จะไม่มี side. ใครโหครับ Odin's a bit scary. บีมันไม่ to ไซ be น์ honest ว่าง with you. ตอนแข่งซะส่วนใหญ่ Definitely need to see ไม่คนตาย DFM เฮียมอนอีกแล้วไอ้มอน change 2 คืนแล้วตาย the appeal of the start of these rounds as well, right? They've been playing passively, เดพังมา patiently. แต้งจัด5 ทีฮะ Both combined doesn't work. Now you're down to an eco for DFM. You feel like that lead is really established. Started to fall. Hold on. ผู้ชายมีอาบน้ำใหญ่กันไหมเกย์อยากรู้ฉันอาบน้ำใหญ่ทุกวัน Crazy guy down. Jemkin to retrieve the weapon. อาบเป็นแก๊งหรอไม่ใช่ Would have to be เย้ย from RQ in this round if most definitely คือแบบมึงขัดขัดตัวมึงแบบดูแลตัวเองอ่ะเฮีย That would be อาบน้ำเป็นแก๊งเฮียอันนี้ใหม่ดีวะ You'll get an early warning call from the turret that's still over at C and the alarm bot in garage as well. But you start to go a little bit quicker up towards A. Force the gate crash out from May, and now it definitely is go time for DFM to try and get in towards this side with the default horn. Clear all the backside. They can get in, they can get the plant to their choice. But with these pistols, you definitely want to see them kind of stick around on the site as well. Spike which planted. angles they hold. Kushi's just clearing so much. That big gunner of his. C's tossed in just to buy a bit of time, confirming positions as well. May getting spotted out. But now they continue to spam through every single box, every single corner. Monyet and Xfero. May is so darn low as well. Tries to round back, but quickly snuffed out. Xfero has got him locked. มอนไปเถอะน้องหิวหน่อยหิวหน่อย The last guy left alive as well. Oh, but he gets 2 shots. Maybe another. No, Kushi denied. ตาหน้าไปตามน้องๆไปด้วยเขามีสตรีมเมอร์เยอะแหละครับ 6 in a row from RRQ to tie now another. They take the lead back from when we first started in this map with the pistol and the second round. Now certainly looking to close on this defensive side. As I said, I thought DFM need to get a little bit aggro early on now on the attacking sides. But even finding an opening kill in this round means diddly squat when you've got that coordination coming through from RRQ for pretty good retake if you also alienate those 2 kills that Seth managed to come out with. Timeout now. ไปเมาเลยครับ DFM อีก 1 รอบ from DFM. หมดแมนทีมไทยแข่งตอนไหนวันที่ 6 ครับ Perhaps they are building up to their ult at the very least. Guns coming back online for the upcoming round. เดี๋ยวชวนจัดไปอาบน้ำใหญ่ด้วยกัน Plus, just the reactions they got thus far. Yeah, back to the norm for them, one might say as well, right? แปลกๆเซนเจแจ๊ดเหรอโอ้ W เดี๋ยวคงเท่เลยนะว่าเป็นเซนเจแจ๊ดอ่ะอีกอย่างนี้กูบอกเลยนะ Mind you, not able อัน to นี้กูบอกเลยนะหล่อเท่เลยนะเซนเจ this แจ๊ดอ่ะ time around. A different look. Looking a lot stronger, but slipping up at the tail end of this map for sure. เฮ้ย Close series, close games today. บ้านเราสเต็ปอัพกันขึ้นเยอะหลายทีมจริงอันนี้จริงนะบ้านเรามันกันหลายทีมเลยตอนเนี้ย Quite the exciting match thus far, but เซน right เจ now แจ๊ด back คู่หู into กับ the เซนเคอ off รี่ for โอ้ my god Indian Flat shift to streamer the util again for Xfero. ไม่โหดไม่โหดตลอดอ่ะ Alarm bot to the front of B, turret in garage, and an spam เดี๋ยวอุดสปันตรงนั้นเลยเหรอ An operator เขาช shot น as ไก่เพิ่ง well. อาบน้ำใหม่ๆอ่ะ potentially. ไอ้เหี้ย Maybe อาบ towards เสร็จก็คง A. ดินไอ้เหี้ยเล็กกว่าเดิมอีก Early usage of both shock darts for Kushi is a little bit interesting for a potential post scenario where Odins are just going to spam หลั up บ a ลงได้ไง storm. กูไม่อยากแบบตัวเปียกๆแล้วคุกดินอ่ะกูว่ามันหนักกว่าตัวแห้งๆแล้วคุกดินว่ะ previous round. The problem is for me right now, how much time do DFM wait before deciding to take จะ some เสร็จแล้ว forward จัด space ฮะ that they really need to get into these sites, right? A bit of prowler action in towards garage, but there's no follow-up behind it.
Real careful, cautious. Dealing with utility for now, at least. Yeah, they do destroy a lot of that, right? They hit the shock darts earlier on that we used. They just destroy a bunch of that เข้าค่าย killjoy ลูกเสือมันอาบ utility. ได้เข้าค่ายลูกเสือมันไม่คุ้ม Nothing ดี of ทั any ศ audible นี range for this drone that ไอ้ Kushi เหี้ย does throw รอ out. ดอคือ but มึง you are อาบ knocking น้ำ off a ต้ม couple เปลือก of มันให้ these มึงคุ้มดิน items เลย of อะ RRQ that can be quite powerful. Now the pit towards the B side kind of ปีนี้ exercise พี่อายุ the เท่าไหร่ right แล้วครับ time in 23 my ครับ mind. 30 seconds. Yeah, because it pushes เฮ้ย DFM to make a บึ้ม massive decision towards the open arms of the operator, โอ้ which just splits the wickets. 30 seconds left. Now, would have been nice if it landed, but still, nonetheless, still จะ online. กินแปลกๆนะ Really Volta slow โอ้แล้ว things เขามารอ down. ตีตัวในไซส์สู้ๆเว้ย already here. Everyone's prepared for this ตาย oncoming hit. เข้ามามีแต่คำว่าตาย Odin's all prepped up, pointed to this one fatal ผมไม่ยิง funnel, กระสุนหมด and ไอ้เหี้ย they will continue to hold down left click. May able to find the trades, trying to push on Hey. through, running out of time though. Can you get the spike down? Yatska provided cover and sniper Overwatch, but now comes that. โอ้ย He's done! RQ up to map point and continuing to eliminate every final player. Oh, that one gets super close at the end when DFM do break in towards the site, but it's the onslaught of the Odins that actually don't get the job done. He had to get a reload in there. The shorty brought out. There was an opportunity for DFM then to close that round, to get back on the board after an extreme amount of time. And in the โอ้ end, มันเดินแบบ X-Pharaoh, 1 a position left 2เหลือ2 วิ unexpected. โอ้โหแล้วมันยิงต่อ He even seals the deal onto โอ้ยืนเลย main, ยืนบัฟเลยยืนบัฟเลยอ่ะ sending 6 feet under จะเชียร์ RRQ ทีมอะไรครับ map ดูเอา points. สนุกเลยว่ะน้องชายคู่เนี้ยอยากเชียร์โจวี่แต่ก็อยากเชียร์ดีเอ็มเหมือนกันน่ะเหมยอ่ะบิ๊กโชกปะเนี่ย10เท่าไหร่เนี่ย Possible round closer now. Final buy from DFM. ปี3 4 5ปีละ1วันโคตรเซ็ง what the fuck If it works. ของจับไปแค่ปี2ว่ะปี3ไม่ได้ไปโควิดโคตรโชคดีเลย Love the game, mate. Makes you think though right now for DFM. ไม่แล้วข่าวกูแม่นไหมแชท Yatska's ข่าวกู just แม่น got ไหม that ว่า headhunter, คิวโหดเนี่ยข่าว weapon กูแม่นไหม donator in มัน this บุก round, มัน and การโห May ด with จัด the อะ drift. Go on in and see what he can see, but it's a really early one at the top of long. Clear a lot of that space, go in through the sewers and clear that too with the wall. So he's got the space, he's getting in towards A, he's been droned, and well, that's where the Odin is just gonna spam him into oblivion. That's, yep, unlucky, mate. เฮ้ยอะไรเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว See, บ้านแดง going มันชอบ one เนาะ real เฮ้ย telltale sign as well. อุ้ย But here comes Yatska still. โอ้ X-Pharaoh กูดูไหม gets ครับ the แชท trade. ไหมครับ Lockdown ไหม as ครับ well for the retake. ไหมครับแชมเปี้ยน Immediately ทัวร์นาเมนต์ drops. 1,080 พีนะเนี่ย Flank watched as well. 1,080 พีนะเนี่ย Spot on onto everything else. JJaz left. How many times have we seen him in this position? No! You're done. You can't get out. Completely burnt out by the Nano Swarm. This is how RRQ keeps the throne intact. You just know that feels like death by a Yeah, thousand but mate, cuts, doesn't it? The Nano Swarm is ticking you down. เป็นเนี่ย Swarm is ticking you down time and time again. And the lockdown would get you, and you'd be dead โอ้สลามัตตัง anyways. ครับอิฟิโลครับ Massive comeback for RRQ. And a Maelstrom drone เชียร์แล้วกูโอ้โหแล้วโจวี่เดินมาแบบภูมิใจเลยโจวี่เดินมาแบบภูมิใจเลยอ่ะ was looking good. พอแล้วเลิกแล้วเชื่อกูยังเนี่ย The crown on their head, they're kings for a reason. Checked and ไป muted. อีกที Quite เอ้ the ลูกแปลกๆ journey จัง all วะเพื่อน throughout this entire first map, mind you. I mean, throughout this first เฮ้ย half, บ้านแดง we บ้านแดง saw จะ600 ไลค์แล้วอ่ะช่วยคนหน่อยสิ a lot of aggression. Fantastic first picks coming up from Yatska. I mean, when you think about RRQ, you always think about series that are going to have depth, right? We're always getting dream mappers, overtime. Insane I mean, comebacks. You think about ใจ stage เจ้า two, จัด3 2 1 เริ่ม 686 rounds that they TFC หรือ played เท็ก for ซัส RRQ. เก็บที Talent โค้กหรือเป๊ป 409. ซี่ โค้ก โค้ก เฮ้ย จิ้มจุ่มหรือจิ้มปี จิ้มจุ่ม รู้ในใจตอบจิ้มปี DBZ หรือนารูโตะ นาโตะ รูโตะ FS หรือ TLN FS ก็ตอบ FS ดีเขาจะได้จ้าง ไอ้เฮียนี่มันรู้เยอะเนาะไอ้เฮียนี่มันรู้เยอะเนาะไอ้เฮียนี่มันรู้เยอะเนาะ Yeah, absolutely. It took พี่ them a จ้า little ทำไม bit เขาถึง to รอพี่โอ้โหทัวร์พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย So พี่ก็ไม่เข้าใจ hopefully he can just wipe that away and refocus in towards Corrode for the next map. นี่มันเหมือนเพื่อนรักกูเลยว่ะเมื่อกี้ไอ้ลิจันบูมเนี่ยมันรู้เยอะจังวะ I miss Olakia what happened with him bro ไอ้ Olakia off season ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ RQ หรือ DFM ใครได้แบบแรก RQ ครับ
ก็ไปอาบน้ำก่อนนะจัดไปมึงรู้จักพลังโชเนนไหมหรอโดนกระทำก่อนเดี๋ยวมาเอาจริงแบบต่อไปจริงหรือไม่อันนี้จริงหรือไม่วันที่6ครับน้องวันที่6ครับเปิดวนแบบ2 I think so. Mitch. So Mitch Pilipowski. I know your name. And this it looked like it was going in the direction of DFM, a little bit back and forth. But as the casters were saying, the casters who don't know your name, it looked. I don't remember their name either. Who was even casting that game? I don't know. I'm done with the meme. I'm done with it. What were you saying? DFM. It looks like RQ. You know, they're kind of slow to start. They like. แป๊บนึงนะจ๊ะ It doesn't matter who's. แมปแรก RQ โอเคแมป2ใครเป็นคนเลือกครับแมป2 RQ เป็นคนเลือกครับทุกคน It was really interesting noting we didn't really get to touch upon it, but Jemkin playing the neon. แยกยาคูกับบินทักไม่ออกแล้วแยกไปแล้วเอ้ยมันเหมือนกันนะไม่ใช่มันแยกไปแล้วครับยาคูกับบินทักเก้นน่ะมันแยกไปแล้ว Such a deficit for RRQ. What you have to remember is that the DFM comp is so good on defense. ยาคูอร่อยกว่าบินทักเก้น Struggles on attack unless you have some well-drilled ideas that are going to get you across the line. ผมเชื่อในแมปเขาเราชนะเหรอใช่หรอไม่ใช่แยกยังไงเอารอบตอนแรกแยกไม่เป็นจริงเอายอมรับแต่ตอนนี้แยกไปแล้วยาคูมันหอมกว่านัวกว่ารูปตอนฉลองซับฉันก็วาดเกย์ให้ไม่เหมือนถั่วแล้วนะแต่สุดท้ายมันก็เหมือนดีใช่ไหมเพราะฉันเป็นถั่ว Story of two halves. Yes. It really was. The attack side is difficult to play. อะไรอธิบายไงก็ยาคูมันอร่อยกว่ามันนัวกว่ามันเข้มข้นกว่าบิทาเกนมันจะเป็นรู้สึกแบบเป็นน้ำหน่อยอ่ะแยกไม่ออกระหว่างหน้าจัดกับถั่วแยกไม่ออกระหว่างหน้าจัดกับถั่ว Yeah, in fact, let's talk about that. We have to give Yatsuka his flowers, despite not winning this particular map. Incredible, just another one of these pickups from Riddle Order that go completely nuclear. Saw it from Kaide on Abyss. May had his map on. ยาคูหวานกว่าแต่มันอร่อยกว่าจริงว่ะ just going crazy on the chamber, hitting absolutely everything. 2-0 ไป RQ ก็มีสิทธิ์นะเว้ย Early round, the op comes out, he starts hitting ยา shots คู there. มีหวานไม่มีจืดจริงแต่ยาคูอร่อยจริงอ่ะ I mean, he's multi-fragging like a champion here. พี่ดูไปทำงานบ้างก่อนนะครับได้ครับสู้ๆนะเป็นเปเล็กแข่งมายังครับเรียบร้อยครับเป็นเปเล็กชนะ 2-1 just had a bloody judge in garage every single round. Like this was a nightmare to attack into. Yeah, it was definitely a game plan for them to kind of lock down. ของฟรีกูกินหมดอ่ะกูได้หมดอ่ะ Picking up the vandal, sticking with the judge. He went away from literally like 3 rifles and he had a judge. Like it wasn't. It's not about economic efficiency at this point. It's just put the judge in Cess's hands. Disgusting. That's disgusting, mate. That's a red card. Well, there's some more red cards to give out. อยากแล้วไม่แล้วเมื่อไหร่จะบอกความลับวะ Jemkin on the neon. This is courtesy จริงไหม of ที่ชื่อ Coach จริง Ewok. แต่ชื่อจัสปาวจริงไม่ใช่นะครับแต่ถ้าบีทักเกนสปอนเซอร์อร่อยที่สุดบนโลกเลยครับด่าแบรนด์ดีมันเลือนยาเฮ้ยพิธีกรใส่เสื้อขาวดำเป็นผู้ชายคือใครล่ะครับหน้าเขาคุ้นจังใส่เสื้อขาวดำหรอคนไหนวะคนนี้หรออีวอล์กครับคุณอยากได้เสื้อตัวนี้อยากได้เสื้อตัวนี้จริงว่ะมันหาบน Google ได้ป่ะแชทถ้ากูแคปไปใส่อ่ะสวยอ่ะ Jemkin on the neon. This is courtesy of Coach Ewok. Yeah, so and I would argue มีกี่คู่วันนี้2คู่ครับ Google Photo as far as this comp change from RRQ here, I'm not sure that the roles are necessarily fitting on this map, and I wouldn't be surprised to see them swap back away from it. I think just for now, especially with playing on the defense side for DFM, it is difficult for them to break it down. So it does make sense why they were struggling with it. But then once they do go over to the defense side, I'm glad to see how well they play the comp. Be strong on the defense side. Sure. Wow. I mean, they still want the map, guys. Yes. They still want the map, but critiques here on this side, and it's important as we go into Corrode. Now, Corrode. เจอว่า Blazer ลาย Blazer ลายตาเหรอลายตาราง 5G บีดเข้าอ่ะดีดบุดดูดบีด
Yeah, we actually tried to Blazer ลายตารางพี่จัดก็อะไรขึ้นตอนแรก14ไม่ใช่หรอทำไม RQ ชนะเพราะว่าเขาโหดครับโหดจัดอะไม่ถ้ากูเข้าช้อปปี้กูบินอันนี้จริงถ้ากูเกิลไอ้เหี้ยถ้ากูเกิลมีให้ได้กูบินกูก็ยอมอ่ะถ้ากูเกิลน่ะแต่ช้อปปี้กูว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมตัวนี้ช่วยมันคือตัวเดียวกันมั้ยตัวเดียวกัน สวยอ่ะหาแบบดูดิทุกคนมันเท่เนาะคือไหนวะก็คือเนี้ยแพงมั้ยเนี่ยเลเซอร์ลายตารางมีวะทรงเกาหลีมันต้องเซิร์ฟทรงเกาหลีได้ปะthat all of a sudden need to pivot. Oh, there's too many people on site. Yes. All of a sudden, we thought A side was kind of empty. Now there's 4. Yeah. Right. So it's a little bit scary. That one. Usually, you want your chamber to be a little bit more solo. Even the Yoru. So you can have your Phoenix maybe with the pack. So your Yoru or your chamber is a little bit more solo. And they can call you back to the pack. Or they can call the pack back to them rather. When they do find some entries or some space. So I think there's some things that they need to flush out a little bit more on the attack side for that comp. Yeah. Well, they might play a different comp this time. Attack Corrode, and I'm hoping they have a better attacking side. หน้าเกาเหลาที่อยากใส่เสื้อเกาหลีเอาไม่ได้หรออย่าเป็นแบบเราเป็นพระเอกเกาหลีดูอ่ะเสื้อสวยแต่ไม่เหมาะกับจัดอย่างจะต้องใส่เสื้อปุ๋ย They got their first win the following year. It was like everything to be celebrated, and finally they made it to playoffs. And here they are beating Gen G, but we still haven't seen their Corode yet. But now with these new pieces in, with วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 โปรดไปใช้สิทธิและเสียงของคุณรักเสมอ JJaz จริงครับผมวันที่ 8 นะครับวันที่ 8มันมีแข่งก็จริงนะครับแต่ว่าเราอย่าลืมนะไปใช้สิทธิ์ก่อนนะโอเคไหมขอร้องนะทุกคนนะสำคัญนะอย่าเปิดในทีม But what we just saw on Haven there, so similar. Actually, they're starting out defense. I must have missed that one. So they're going to really look to just like they did on Haven, disrupt Yatsuka's form on the chamber, and then it's going to be Yoru Phoenix to give RRQ some problems to attack into. So RRQ not going for anything too crazy. We are going to see some more Jemkin chamber. I do love the Jemkin chamber. He's really nice with it with the operator, so it does make a lot of sense for him to play. มันเปิดทิ้งไม่ได้มันต้องมีกระดุม We're going to see Monyet on his classic Neon. Yes, just what you guys were asking for, Monyet back. มันเป็นแจ็คเก็ตอ่ะมันเป็นแจ็คเก็ต on that chamber. We're going to go into Corode and see if RRQ can close it out or if DFM's going to bring it back as we send it back to our captors. ลายสก๊อตนี่ไงก็ซื้อนี่ดีกว่า Thank you very much, Victoria Martinez and ก่อนเริ่มรีวิวคืออะไรอ่ะอันนี้กูเปิดได้ไม่ในเล่นดิดะคืออะไรเนี่ยอ๋อเปิดเป็นรูปโอเคเปิดเป็นรูปได้โอเคแพทปวิตตายงนาซามาไกบังปานิกเปโลวาลากังกาลิงกังชิบหายแล้วกูอ่านไม่เป็นกูทำไงอ่ะเนี่ยกูทำไงอ่ะนี่อ่านไม่เป็นเนี่ย DFM was defeated by RQ in the very first match of last year kickoff ปีที่แล้วใน kickoff DFM แพ้ RQ เป็นทีมแรกอ๋อมันมี translation We might be on a different sides but you have nothing to prove remember your game is at best when you think of it round by round carry the confidence control your breathing and you will be one in control W Panda โอ้โห completely different team Panda น่ารักกว่า Yatsuka though for the first เราแม้จะอยู่คนละฝั่งกันแต่มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับมึงเก่งอยู่แล้วเที่ยแค่โฟกัสเกมตัวเอง right now tucked inside of the smoke look at Yatsuka all them passing right by but Jemkin gets the final flick at the end now sussed out by the trademarks Kaide unfortunately alerted the rest of the team as well not quite having the initiative they want on the site performance available right now though Akame is getting pressured by the space that RRQ are just hunting for towards spawn they shut him down and then back in an elbow maybe eating a curveball here or there, but still not too bad. You have other pieces of utility available, trapping up the Paranoia, for example, and there they go. Kaide in for the quick double, but at the end of it, still many more players from RQ alive. Jemkin and Xfero onto the spike, defending it with their life. Cess, last player again, but he's not quite able just yet. The circle has just closed, and he's already run out of time. And Xfero comes in for the final blow.
เฮ้ยวิโร Gets close ใช่รีโมท in ด้วยนะ the รีโมท end. ด้วยนะครับทุกคน But ปา unfortunately โด for น Yachtska, โดนด่าโง่เยอะแต่มันไม่ใช่ Like, he มัน was able to มัน get เป็ a นคน kill ไป or แก้ตัว two. เลขเนี่ย It could have been Kung a may get different tuloy ka na. story that we'd be saying in the round. Very Doon kaya niya. unfortunate that he misses the shot. I do love the further space that RRQ do push into the spawn to find as well, right? They don't want to just sit in the site and let a retake happen. Do look to take everything into your own hands. It does come down to the wire at the end, with one player surviving as well. So they will get through that one into the second, where there's going to be a full-on stack from DFM over at the B side กู of the จำได้ map. ตอนกูมาเริ่มดูมัน9ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไอ้เหี้ยมันล้านหนึ่งอยู่แล้วครับแต่โดนด่าโง่1,560 ครั้งก็เยอะอยู่นะเนี่ย And then look to see what other damage that you got to be able to find. มันมีโอกาสที่จะไปลงแข่งไหมหรอ Wouldn't mind RRQ going for a ใคร slight จะไปมุ่งเหรอ hunt. Get some of them orbs. แล้วจะเลือกตั้งไหมเลือกตั้งครับวันที่8ครับ Strong side Euro again, though. They might be close, but doesn't quite have the 2 gun. 200 Spike planted. So, playing around close. Maybe some exits. Yachtska will be able to open things up. Smoke's come through as well, though. Cushy right around the corner. Automatic weapons aplenty. He will be able to load out two, but Akami comes in as well. Hold the ไปเก็บปืน phone. เหรอไป We've ไป got a กลับ call ไม่โอ on ดวะ right now. Maces and Akame. โอเคได้ช็อต Yeah, even then, RQ still just has their number. The objective is clear. Don't be Blindside, though, coming through, and Crazy Guy will keep things in check. Final flick at the end, but it does come so เกือบโดน close. เกือบโดน Now, but Crazy Guy getting the job done there is รอ really ดูตาลง well แข่งกด done. ติดตามไป2 Again, ที I แล้ว know I ขอบคุณ highlighted ครั it บ earlier, right? But we've got these little data points where we ask the players, you know, what are you trying to achieve this year? What are you trying to look to do and everything? Who are you maybe scared of? These sort of things. And it's like, who do you want to watch and why? For Crazy Guy, เวลูเบเตอร์แต่ฟินิก he wants to surpass ใช่ himself, นะครับ right? He wants to surpass all the other IGLs. He wants to showcase that he really can be a leader that can brag as well. It's a really honourable, I think, a point for him that he, you know, he wants to make sure he's not a liability, I guess is the kind of devil's way to put it, right? กูกดติด So ตาม if นะ he's แล้ว getting these ถั่ว frags, he's getting that confidence ขอบ up. คุณครับบาซิน It does look really good. นะครับที่คนไลค์ I กด think ติด he's ตาม proven quite a bit last year. Now we'll see. Quick peeks on through, some slight information, but also for the rest of the team, try to suss out what DFM wants to do. Kaide, though, แต่มันก็ได้รัวๆด้วยนะพี่กามึงยิงเยอะแฟดก็เกียน You can see the amount of damage that's been delivered previously with the rounds RRQ have found, right? These bonuses looking pretty ครับ woeful. คู่นี้ดวงมาแล้ว Not yet with the Phantom. Rest of them with the classics, I guess you'd say a headhunter for Jemkin. Love the space that Yards is finding. อ๋อได้ตัวเดียวคุณว่า2นั่นน่ะ that could have been quite a lot, but still, now it's a weapon picked up by RRQ, and then a very open A site. มันบอกกูไม่อยากจับไวเปอร์แล้วดูทรงอ่ะไอ้เหี้ยเล่นนีออนแล้วได้คิวนะแต่ไวเปอร์แล้วไม่ได้ว่ะฟิลิกสวัสดีครับผม Very achievable for RRQ. Quite the early nightfall as well, just to ensure that no one's close towards spawn, no one's close towards site. They're going to opt to plant a little bit differently as well. They can go towards spawn for the defense if they want. Clear it with the Prowler. See how this retake does look for DFM. They have the Haunt and the Prowler for their own. Blindside May. They lose the Fade Util now though, my word. Prowler clears back sight, enabling you to play with more options. Relay Bolt still available for Monyet as well, and that will continue to stall. There goes the slide, just continuing to toy with their food. May and Sess trying to open things up, but the flash gets them instead. Sess just can't quite make it out alive. It's a thrifty conversion for RQ to pick up the bonus. And honestly, the way that this one is a thrifty is crazy as well, right? Because you win the pistol, you win the second round, you've had enough damage delivered that it is a thrifty for the bonus, and you still come out on top of that one. ฟูลบายในวาโลมันใช้เงินเท่าไหร่ Wild to be 2,900 seen in this one. But you got to give credit where credit is due. Great shots and great decision making thrown into the mix in that round for RRQ. Absolutely. I mean, Jemkin's still a very highly rated player as well. We saw a bit of that Neon now onto the chamber. We know he can do the Euro as well. But now on towards middle, it's the spams taking down Yachtska. Yeah, just to the pistols this time for DFM. Slided option with the new gun of the Bandit for Akame. See if anything will come out there. Sheriff as well, and for Kaede, the Stinger, which if they do get into the site here, which they pretty much will, could be put to good use. ทุกคนพร้อมๆกันมาดูราคาใบบักวันสวัสดีครับน้องชาย
สบายดีไหมครับผม Spreading their wings ฟูลบายคนละครึ่งได้ไหมหรอมันยังไม่เปิดอะดีโครงการเนี้ยแต่ต้องสมัครไว้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้นะต้องสมัครแล้วดูก่อนว่าผ่านเกณฑ์ไหม Be able to get close towards the site with the way that RRQ are shooting. The Stinger has to get in. I mean, one could argue that this is somewhat close. I would love to see an argument about this one would be close. 4-0 ไว้ย่า It's like right around the perimeter of the B site. Well, we don't need to do a lot of math to see this situation right now for Sess. อย่างเล่นเชมเบอร์อะไรอย่างงี้แบบไอ้จันไม่ซื้อแท็บ Not a bad one to take down with you. Okay. Even better as well. Some extra damage nicely ทำไมแค่บาท attributed to Sess เฟิร์ส in ลาว that กู round. ไม่ซื้อแค่เฟิร์สลาวครับ But เฟิร์สลาว RRQ กูซื้อ will เชอรี่ find 4 on แค่ the นั้น scoreboard tally so far. And if ที่ they เหลือ weather กู through ซื้อ another gun round of DFM where now we get the operator out. เฮ้ย the เจ๊งๆสวัสดีครับ You start to worry a little bit for DFM on this map. เพื่ออะไรเอ้าทุกคนฟัง Things are really คือ clean ไม่ coming กู through. ไม่ I mean, ซื้อตอน just anticipating what Yatska would ตอน want บุก to do เต้ามันไม่จำเป็น has been quite a key factor so far. มึงซื้อเชอรี่ Waiting ไป to ยิ see ง the ปึ้ง ball ปึ้ง of ปึ้ง fire ชนะ come แล้ว out for มีทำไมแท็บ Kaide. Nice as well on this defensive side. Run it back is available. See what the Phoenix is really going to be able to do as a uncommon selection of มันไม่ agents. คือมันคือสมมุตินะเราเล่นเชอรี่เราเดินเข้าไปเรายิงสองตัวในไซส์บึ้งบึ้งอ่ะ5-3แล้วมันก็ดูหลังได้แล้วไงมันไม่ต้องมีแท็บหรอก Sess though on the B site, perhaps checked. Utility all about. It's Manya. First foot in. A comment quick on the draw. And now the rest of DFM able to snuff out this one choke point. เฮดันเตอร์ซื้อ Fists to lock ยิง them ว่าว out กระ that สุ side น as หมด well. When ทำ you ไง consider the trademark of the chamber wasn't there to hold them in their process. As Kaide finds Xfero, some trades will start to come out, and Kushi will bring it into a state of equilibrium. เราไม่ฟอร์ที And again, another scenario where as RRQ, you should know that you didn't spot the chamber. ยิง You เขา found ไม่ it โดนแล้ว coming. มึงจะซื้อ You just ไป saw ทำไม the ไอ้ Omen จัน top of mid as well. You know where they can be around this map. 8 No นัด chamber 5 หัวเหลือ utility ตั้ at ง this B 3 นัด site. It's over at A. ซื้อ Maybe 8 นัด you ก็ไม่ซื้อ assume แท็บ Yatska เลยดิ has ทั้งนั้น brought a เนี่ย bit of a โดน rotation จับ over the นะ site right now, but you've ซื้อ got 8 นัดไม่ซื้อ advantage แท็บนะ as RRQ. And Sess is looking to be tricky with it จะบอก into ไม่ the บอกคน open. พลาด Too ambitious. And Yatska is just going to have to save เพ้อ this ฝันไปไกล operator. เพ้อฝันไปไกลอีกกู That was the chance Timber Quack, for Bane. DFM to start this เฮ้ย map in Timber this ไอ้ round. They วาร์ป locked 2 สมัยนี่กูยัง RRQ โหดอ่ะ out. They tried to catch them in rotation. I concur. But Kushi said no. Yeah. The way that he peeked back up middle, just almost feels as if DFM ก็ got a 6 นัด little ก็แถม too 1 อัน eager. คือกระสุนเหลือเลย The 1 อัน information that they found. Nonetheless, the spike will go off, and it will be a 5 โอ้โหแต่ยังไม่เร consecutive เดียน rounds ก็ to รอแต่ start วันปา things ร์ตี้ off อะ for ดีเขาใจไหมอย่าง RRQ เรเดียน on มันต้อง their own มันต้องแบบ map โฟ pick. กัสเกมไง Yeah, there's a leak in the boat. Need to come ashore and ถ้า patch สม that มติ one เป็นวัน up. ปาร์ตี้อะโอ้โห There's our เรเดียนเล่า Captain, my captain. He was happy with the last series. Yeah. นี่ขนาดวัน Feels ปาร์ตี้ Victorian. 3แล้วเนี่ย I don't know about this one. 5-0. Someone call them. Seeing some illegal things from RRQ in this map at the moment. ก็ไม่ว่าเรเดียนหลอกเล่นอินฟิว Just a massacre in mid from Kushi, to be honest with you. เราต้องจับมือการเบมมันดีวะอย่าไปเข้าข้างบนไอ้เหี้ยบุลลี่กูมันสนุกเนาะ First buy round, chamber trip here, and then Phoenix play inside the smoke. Just truly คือจะบอกว่าผิดที่แรกไม่ใช่ locked into his role. Yeah. They do go towards this A side now as well. That operator is still salvaged from the previous FN 2 round. ทีมให้ใครให้ FN ค I รับ don't even believe it revealed 2-0 itself yet. So we'll see what he's going to be able to come out with in this one. See if it'll be a good magic stick. Heard. ตาโฟกัสหน่อยมัน0-5โฟกัสอะไรอ่ะมัน RQ โอเคซี่แล้วอ่ะ Kaide, this is the guy that we've been keeping our eyes on. เมื่อไหร่จะ especially ยิ with ง the แบบทัน Alpha เนาะมาที่โลกต้องการ Yeah, ด้วย see what he can do with these curveballs as well. Really go for a fight. Good opener for May. Extra information to Crazy Guy as well, but it's just going to get out. Kind of feels like that clone is now just a useless piece ทารอน of ใครดีเอา ability. มันก็คนเดียวกันเนี่ย And just for DFM to try to make do with the advantage that they find. Yeah. Make sure ซู the มมาวันนี้ Roback ไม่ซู and ม the พรุ่งนี้ Dimensional ซู Drift, ปะ you have to shift into a post-plant scenario, into a พรุ่งนี้ retake พรุ่งนี้ scenario, or even a flood. If you let RRQ get in, catch them where they're trying to go in for a plant. 45 seconds for RRQ to make a decision. The drift is going to come out nice and early from May, actually, to get all the information. Did he not spot Xfero? He didn't clear the corner properly. That's ดู going to เซียนไม่รอบชิงวันนี้ไม่ได้ดูครับ เดี๋ยววันนี้ despite เดี๋ยว getting มาดู information on B side, เมกา he ตอน does have เช้า found ครั the บ shadows to TP over onto A, 30 but seconds left.
that be enough? Kaide, come on, surely something at some point. He's got a position. It's just very difficult right now with that pit going down as well and the kill from Crazy Guy. Just extends so much of this domain. Here comes May though, straight down through. Kaide as well. There goes the ult. Cess starting to stick onto the spike, but he doesn't have it halved. Yeah, confirms that. Team's falling all around him as well, and now it's just on to Kaide, trying to triangulate the kills. Curveballs left and right. Oh, unlucky, bro. Bit more time. Sparrow is just playing so sneaky. Back away. It's RQ with another round up. Yeah, you just know at that point in time that the toxins are ticking your opponent's health down and down and down, and there is nothing that poor old Kaide is going to be able to do. Different story if the spike is half defused there, for sure, potentially. That is around with the good opener that just gets ripped back by RRQ. Very unfortunate for May that he didn't clear the corner on towards Xfero. Different story if that happens as well. There's just a lot of really unfortunate bits in that round and in a couple of the passes as well for DFM that has been contributed to well, just a non-start on this map. วันนั้นบอกเลิกสตรีมไปหางานทำดีกว่าไม่คือถ้าแบบเลือกระหว่างล่ามกับสตรีมกูเอาสตรีมพี่ Unfortunate phrase that has to be ต้อง uttered. ผ่อนทอง I feel like we need พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า the jump pack start battery on the car in this one. It's just not able to start. It's not able to go. And then after you do that, you probably then need to check the petrol because it's still not going. There goes all your car knowledge. But we do, hear a little bit of that gas going on. We do see bits of it in the previous round. We saw a lot of it in the previous map. Honestly, I was loving what I was seeing from DFM when they were winning those rounds. They were making really good decisions. They were figuring out some of the weaknesses of RRQ. But then it did feel like after, coming into that bonus round of RRQs where they just ran up flawlessly. There was no gas anymore. แล้วภาษาเองไม่ถนัดภาษาถนัดไงภาษามันทำได้รู้ว่าแบบเป็นล่ามนี่ชิวเลยแต่แบบมันไม่ได้ว่าปาร์ตี้ทั้งนั้นอ่ะ Still go. Make this 7-0. Not gonna let go any. เขาบอกเป็นล่ามชั่วคราวเหรออ๋อ But having 4 members here is going to be good. Having an opener on a Monyet is going to be great. เขาบอกเป็นล่ามชั่วคราวครับของฟูเซนน่ะเขากำลังส่งล่ามตัวจริงไปอยู่แต่ล่ามตัวจริงนั่งสตรีมอยู่หรือเปล่าอุ้ยคม Quickly spotted by Jemkin. NA คือแทบไม่ดู now as well. NA กูดูมาทุกวันเว้นเมื่อวานวันเดียว Our Lord and Savior for DFM, perhaps. Okay. Was right in front of the TP. ก็ข่าวรู้ป่ะไม่มีคนบอกว่าไอ้ล่ามที่เขาขึ้นเวทีเมื่อวานอ่ะเป็นคนชั่วคราวมีคนจริงๆคนตัวจริงกำลังเดินทางมาอยู่อันนี้คนจริงมาบอก Good luck, Cess. But the problem is, you're putting a priority on the kill that doesn't impact your opponent's economy or on the round. Because it's the former at this point in time. And you don't even get the job done there. He was decked. He was decked. เอาสำหรับตัวนี้ครับ Well, let's see. อันโด10 บาทคงไม่พออะไร going to เนี่ย be able to come เอ้ out ย with now. The ใคร timeout มี that ปัญหาอะไร they กู use มันดีๆ would เหี้ยมาต่อย assume นี้ to get ล่ามตัวจริงอะบอกนะว่าจะเป็นคนที่นั่งเขาตีอยู่หรือเปล่า figured out that RRQ are deploying on this map. And for your rifle round that now comes into round number 8, what differences you do look to come out with. I wouldn't mind seeing some double layered aggression from both of the doors, right? Get Kaide out, flash around the corner, get May to flash up high behind. โดน100ก็ไม่สนใจ Come out with a couple of these nice tandem plays. Get the fade util in there as well. คนจริงๆแสดงว่าผู้หญิงที่แปลเมื่อวานไม่ครับ Or you can spam bottom. เขาก็เป็นคนเหมือนกันครับคนจริงๆเหมือนกันแต่หมายถึงว่า your opponent's controller. Oh, that's not how that goes though, folks. Not this one either. And then the cookie crumbles. And the entire Django เฮ้ยไม่ยิงไม่โดน Xfero with yet another 10 บาทได้แค่มอง20มีตอบโต้100คือไว้สวยลองดูครับ At the moment for DFM. Open up. ใครลั่น100ครับเดี๋ยวผม You got the free charge on a crazy guy. But an overheat immediately for a forward TP from Cess, and then everybody else starts to fall. Really testing DFM's อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะ Yeah. But what can May do to try and bring this ลองกดธงกว้างไม่กดธงครับ13-0ไม่กว้างมีสิทธิ์ไหวเฮีย situation back? He's got flashes. He's slowly running out of time. มีดิเฮียดูคิวยิงดิ Not planted in a good spot for his defuse either. So เฮ้ยเพิ่งรู้นะมันแฟลตตรงนั้นได้อ่ะ
13-0แบบทีมไหน Oh, the swing. โอ้ยฟิโล I heard the snake spike, but I don't know where it went. เฮีย Off into the nether. Yeah, pretty much. แต่ก็มาแล้วนะครับแม่ครับโปรเฟสเซอร์ 8-0 now for RRQ. Have a recheck on that opener. That's a nice one. ทีมดูเชลซีไหมครับวันนี้หรอ Good allocation รีแอคหรอ for Cushy. วันนี้น่านอนครับเพราะว่าเดี๋ยวตี 5ตื่นมาดูอเมริกาครับ So we definitely need to see in the way that DFM can get back into this, but for now, let's have a ไม่ listen into DFM ชนะ RRQ จ and ริง just ๆมา see เนี่ย how the comms are looking in this mighty lead. ยังไงแต่ว่าตอนนี้ RQ เป็น Hold on. 2 mid 3 mid 3 mid Alam. Aman tipit Carry yo, carry flash through. Ayan, tingin. Aman. Yo. ถ้าครูเป็นไอต่ายเมื่อวานล่ามแปลอังกฤษเป็นอังกฤษให้ครูแบบเมื่อวาน Good ครูหัน numbers ไปต่อย checking จริ in งนะ towards mid and good expectations on where DFM can be. It's an unlucky tag that comes out there onto Yards Cup. Any other member would have finished them off with that outlaw. เฮียมึงก็ให้ Information from B as well. คนมันก็เขาผิดพลาดกันได้ Go ไอ้ RRQ เหี้ยกูอย่างแรงนะไอ้เหี้ยขำที่แม่งเรียกว่าไอ้ตายไอ้บอลว่าไอ้ตายอันนี้ต่อกูเข้าใจนะว่าไปอังกฤษเป็นอังกฤษอะไอ้มันก็ the doubt here. It's nice. ไอ้ยาก็เข้าใจตามมันแหละไอ้เหี้ยคือจะหลุดอุ้ยผม Just clips it right around the edge of it. ไอ้เหี้ยไม่หาว่ะ Now the rest of the team will be looking to regroup, especially up middle. Yeah, it's a split. There's a paranoia that goes ไอ้เหี้ย into them. หน้าบอลมึงเหมือนจริงเว้ยเหี้ยหน้าบอลมึงลอยขึ้นมาเลยไอ้เหี้ยตอนเขาแปะ Just trying to go turret mode, but Chimkin swaps to the shorty ไอ้ Cushy. เหี้ยพาราไทเป็นพาราไทอะไอ้เหี้ยหน้าบอลคือแบบ Spike down soon enough. Akame and Yatsuka. Jemkin does have that trademark that is still down on the other side of the map, but no flank coming out from there. He'll still watch for one in case they don't exactly know where Akame and Yatsuka currently positioning this retake from. This will be telling. เฮ้ย Good little opener 2-2 for ยังไง Yatsuka. They อะ still do โล have 2เนี่ย slight opportunity. จะไปล่ามแทนได้ไหมหรอไปล่ามแล้วได้วอลปันติไหมอะ Whoa! What movement though? Just to play for the intel, and there goes Jemkin with the angle lockdown at the end. What did I say? How many 4 versus 5s have we seen from RRQ when they get through into that B side as well with an op shot that I thought should not have gone Jemkin's way. No rendezvous to get out of there. If he misses the shot, he just takes the shoulder line. He goes for the higher player in terms of the verticality. And they do get in towards the site for that 3 versus 3. They do get the plant. They get the advantage. ใครดูถูกเป็นประเด็นวะ Cushy. Wallbang to Yatsuka and a stable operator for Jemkin as well to seal the deal. 9 in a row. ไม่เอาผมเป็นสตรีมเมอร์ถ้าเป็นสตรีมเมอร์บวกล่ามได้เนี่ยก็โอเคเป็นแบบอย่างเป็นคอนติคิเตอร์บวกล่ามอันนี้ได้อยู่ถ้าเป็นล่ามแล้วไม่ได้วอลปฏิอาไม่เอา Okay. There will not be a 13. ผมไม่อยากทิ้งพวกคุณ today. That will it into play? I don't know. Rendezvous for Jemkin out of there. Looking at May to potentially do something dastardly here with อะไรคือสมสู่กับอาชาวไอ้ยี่ถึงตัวนี้กูไม่เข้าใจเนี่ย Nico as well. Still just trying to work around the positions. While RRQ. โอ้ยเฮียอะไรมึงแฉเฮียมัวซั่วเนี่ยเอากับไม้ And he might have the idea, but can he land a shot? Akame จะหลุดว่ะ provide a bit of support, but Cushy, the Phantom at close range. Jemkin lurked out towards the back. Just main left now, all the way through up from the backside of CT. Spike getting planted. May needs a miracle. Miracle. Nope. It's not going to happen there. Everybody watching each other's backs on RRQ. Everybody there for the trades. And just good awareness of where DFM are situating around the map. เขายังไม่เปิดคลิปนะครับ This ที is ม going นะ to be ผ a ม blessing now that the โดน guns are back for บ้าน DFM. แดงไอ้นี่อยู่ครับ Or still a curse on this ติ๊ก defensive อยู่หลังบ้านครับ side โดนเป็น1 กระทง of ละ Road. It certainly is feeling like it's a bit too poisonous coming out from RRQ at the moment. ตาเคยบอกใช่ไหมครับว่าจะลองเป็นสตรีมเมอร์ฟูลไทม์ใช่ครับตูนันจ้าฉันดูบูลลี่เนี่ยเฮ้ยทำไมมันไม่มีใครอยู่ข้างกูเลยวะเฮีย Aggression though, I like this coming out from B. ตาไม่รู้จัก What I คำ was ว่า talking โป๊ about ปด earlier, right? กับ Doing อา something ชา with the จ่า flashes and fade util. Bit of a different rendition with the
other bits of util ทำ that ไมมัน comes ขาด out, นี้ but หรอ I wouldn't have คือมัน minded โหดอะดิ also then sending in another layer ภา of ษาไทยเกรด payday หนึ่งไหมครับภาษาไท behind ย it. เกรดสี่นะ When ครับ that first set of utils done, you got another flash, you got another fight that can เรา come, อยู่นะใคร especially บอก when ไม่อยู่ you've โอ้ got โห the run it back. กูอยากจะย้อนแชทดูจังเลยว่ะ Do 10 นาที something. ที่แล้วอ่ะ ว่า Challenge ดิ the ติด approach. เดฟเกมปิดคลิปไปแล้วเหรอ โอ้โห That เฮีย util is เจอ all อย่างงี้กูก็ปิด subsided. อะ You ถ้า can กูเป็น see the กูเป็นแฟน space คลับอะ again to RRQ, who can just look to coordinate a good hit into this site. แม่มอนเกิดมันก็ประมาณเนี้ยเนาะ The other end of the map, but เจมกินตื่นใครเอาลงเจมกินก็ตื่นมอนดินก็ยิง เฮ้ยเห็นปะน่ะ Position though, good for the first one. นี่ไง Not quite the second. Kaide, another layer in with the run it back. Oh, Try to slow things good team, down, but oh, might have oh. revealed quite a bit much. May does arrive just in the nick of time. Yatsuka as well. Another shot through. All of a sudden, the tables might have turned. A big pop flash. And it's just because she left May right around the corner. And finally, DFM on the board. There we go. Golf claps for DFM. They have found a round, but they certainly had to fight very hard around that site to be able to get it as well. May making sure that he's not overplaying his hand in position to give an opportunity to RRQ to 2v1 essentially. Just trying to find those advantageous 1 versus 1s. They've got a real cess in with these TPs as well. If he did stick the landing and Jemkin wasn't too far forward, or sorry, Monyet wasn't too far forward, potentially could have got the kill. So a little bit careful. But last round and a half now. Tour de force is out for Jemkin. Monyet is just absolutely bloody sending it through mid, and he's just going to go straight into the charge. คือปืนเล็กมันไม่ใช่ทางแล้วว่ะ on the round. นะครับขอบคุณที่นะครับ Decoy for Crazy gonna get inserted into this spot. Rest of RQ playing around the end of that smoke. แล้วมีโอกาสจะเห็นดัสสตรีมเป็นอาชีพเลยไหมครับ Well, he wants to try and hit this A side with the rest of his team. He can come in a little bit later. He can spot some information. He will just get in. คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย Kaide now needs to do absolutely everything. คืออะไรเนี่ยเอาอีกแล้วคำศัพท์ยากอีกแล้วเฮียมึง The site is open for business. เฮ้ยมึงสงสารกูเลยดีไม่เข้าใจเนี่ย Online made us have drift though. Yeah, you always feel incentivized that you want to find something just before using it, but now I'm going to think better of it. อันนี้เอาช้าง Facilitate an entryway for the team. คือมึงจะเอาทั้งสวนสัตว์เลยไหม Was this duo from last year? อันนี้มึงเอาทั้งสวนสัตว์เลยใช่ไหม Slowly getting spotted out now. May just creating a bit more chaos on the other end of it. 2 kills to his name, and the third. เหมยแบกแล้ว Back into the เหมย game. แบกแล้ว DFM will close out this จะมี first โอกาส half เป็น with ดัส that. สตรีมเป็นอาชีพเลยไหม Maybe we ก็ did ลอง need ดู a ว่า little จะ bit รอดไหมครับ of 2025 DFM for the May show to start things up here for DFM. ไปได้ทุกที่ไว้รถตันนะครับครับเฮีย Yeah. ครับผม 2 to 10 though is going to be เมฆครับแบบอะไรแบบเม a ฆ pretty ไง difficult scoreline to come back from you to ใช่ไหม shoot. Unless we see something of the caliber of BBL the other night against ไอ้เหมยมันโกรธแล้วเนี่ยเหมยมันปล่อยพลังแล้วแชทช้าไปเปล่าหรอมันมีอะไรช้าเว้ยถ้าใจมันสู้อ่ะ Mayhaps. Mayhaps. อัพเปิดเลดดี้ดอโอเคร้องอย่าบูลลี่ฉันนะเลดดี้ไปไหนอ่ะไอ้ขอลิงก์ใหม่ได้ปะกูเปิดปิดไปว่ะเลดดี้ด่ะทำไมอะไรกูได้ละกูโคตรจัดอ่ะเอ้ยไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวกูเช็คก่อนมีอะไรปะเนี่ยไม่มีนะหนักกดจันเลยว่ะเฮียเอากูแคปมาแล้วกันกันไว้เฮียชีวิตนี้แม่งไม่มีเฮียอะไรละถ้า YouTube กูบินก็ไม่เหลืออะไรละเฮ้ยนี่ครับอันนี้นะครับข้อความนะครับที่performance code นะแพนด้านะที่อยู่เป็นเล็กส่งให้เพชรเมนนะผมคือแม้เราจะอยู่คนละฝั่งกันแต่มึงฟังกูนะเว้ยมึงไม่ต้องโชว์ศักยภาพอะไรแล้วเพราะกูรู้ว่ามึงเก่งแค่จำไว้ว่ามึงจะเก่งต่อเมื่อมึงโฟกัสราวใบราวโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับเกมแล้วก็มั่นใจไว้เฮีย control your breathing แม่งมาเป็นไอ้เฮียไอ้นี่เลยว่ะดาบพิฆาตอสูรเลยอ่ะหายใจลึกๆพอมึงอยู่ใน control ทุกอย่างก็จะไปตามมึงพอมึงอยู่ในการควบคุมทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่มึงหวังไว้ Couple of ghosts, some classics. Hauntley goes in first.
ดูดราม่าเลดิตอะไรเนี่ยฟอร์มเช็คเลดิตอะไรเนี่ย out of B main. ครับ And also revealing some cards on the A site. Utility's starting to get spent. You know there is a chamber somewhere. So flashing themselves in, trying to get the spike down at the very least. RQ trying to set up for retakes. 5 versus 5 again. จริงครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมท้ายตาราง Not get too ahead of ourselves here. ที่จะโดน จริงครับ Otherwise, the heads will be removed, and that's what they're changing, tracking for in this one. จริงครับ Not a lot of utility though for RQ to go at this. They're going to have to try and do it in strength and numbers. Relay Bolt maybe first with the horn. Those would be very key pieces of utility. There he goes. Shots lining up though for Yatsukai. Monyet with the W trade. Panda JJaz ทำไม JJaz เนี่ย Backsides of elbow trying to land some sneaky shots, but it's made around the edges of the smoke. A double quickly found and just Xpharaoh left. No time either. It's May. Of course it's เหมือน May. มันยิง Maybe เราแล้ว that was 3 ตัวแล้วนะพี่ exactly ชัด what the 3 doctor ราวแล้วอ่ะ ordered in เฮ้ย this one to patch things up เฮ้ for ย TFM. He starts fragging up and there's some confidence that's built for the rest of the squad. Maybe they can feel like this is definitely achievable. You got to do it one step at a time, and starting with the pistol, well, required in a lot of people's minds because you drop the pistol, it probably is just map done. nice เฮียมึงดูหน้าเขาดิ just คิดถึงเกรน TWD It's a good way to เกรน TW อะไรคือเกรน TWD อ่ะคืออะไรอ่ะ Chamber on chamber action. Will the ใคร head อ่ะ to be better than the Marshall? It, well, apparently it Chamber will. Diff Chamber Diff ช่วงนี้โปรเฟสเซอร์เขาไม่บอกฝันดีเลยค่ะ เห็นเขาชอบแอบไปดู really บอ put ล the damper ร้า on นตอน things, ดึก mate. ๆจริงไหม Then to คะ try to take อันนี้ charge จริง of ครับ RP. จริงครับ B site is absent. ที่5มาเชียร์เซนไหม Majority of เชียร์ครับ RQ members at the moment. พี่จัดรักบูมไหมครับเอาจริงๆไอ้บูมอีสปอร์ตเหรอ Trademark to look out. A. แต่เอาจริงมากว่าไม่ไหวกับ RQ อยู่ดีว่ะ Smokes. Yeah, just a challenge and exchange of utility here. Eventually, if you do go to this B site, that's where จบเท่าไหร่เดี๋ยวก็จบแล้วแหละเอาจริงไหม laying behind. Although now เรานี่อาจจะโดน RQ แต่ว่า ฟูบายก็เรียนลูกพี่เหมยเขาจะยิง3ตัวทุกราวเลยเหรอวะมันเป็นไม่ได้เหรอ Xpharaoh though. 13 Keep still. Silent cushy. Spotting out just at least one. 8แล้วกัน Friday onto the other. And slowly but surely, the rest of RQ then making their moves, also getting spotted out. It's a good reset in the middle of the round as well, when it feels a little bit too pressured in towards mid. Silent in towards the B site. Wall drops, find your frags. Settle แข่งจบลงเลยไหม appropriately. ลงเลยเดี๋ยวไปทีตี5ไง Now for Jemkin and Crazy. ขั้นทำมาแล้วทำไมลูกพี่ทำตามไม่ได้โอ้โห In this round is by hunting it for น่าจะ themselves. ตื่นมาดู 'cause NA ไปนอนอ่ะ TFM holding on to all this weaponry for the bonus round. It's going to be quite good. ตามผมไหมผมรู้ใจพี่ขนาดนี้โอ้โหน้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพี่จะไปรักได้ไงวะ Now May 2 away from dimensional เอฟ drift. เฟนแข่งอีกทีวันที่6ครับใช่ครับแต่จะดู NRG MBR ไม่โอ้โหอันนั้นพลาดไม่ได้ อันนั้นพลาดไม่ได้ From last year, you know, trying to get a little bit too eager to close out the map. They แทนที่มึงจะยิงยาวตอนนี้แล้วไอ้เฮียละตี5มันจะไหวที่ไหนแล้ว this time playing it safe. But they've also showcased that if they are behind, they can push us into OT and they can deny a team from กู making an จะแจ้ง international. ความจับมึงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงทำไมมันต้องพรุ่งนี้ตอนเที่ยงไอ้เฮียอะไรเฮียบีท What เฮี giveth, ยอะไร what เนี่ย taketh. 4 ทุ่มไม่มีแข่งแล้ววันนี้ยุโรปไม่มีครับ Either way, though, this second half is just starting up. Let's go. Let's go. 3 Yeah, rounds what do you do, man? for RQ still. ไม่ยิงยาวแล้วไม่ดูอเมริกานะเว้ย A bit ambitious now. An AWP out for Yatsuka on the attacking side and for Kushi getting เอา out ไปเรียน that ไป Odin ทำงานกันใคร on จะ a มา map ดู that เอา has seen patches of walls that were very spammable be modified. His current position, though, not. As Yatsuka opens up onto Monyet up mid. ถ้าสะดวกเสาร์หน้านี้ไหมครับเรามาเจอกัน Acrobatics โท for ษที now, น้อง but พี่ตะวัดปาร์ตี้วันเสาร์อะเนาะ aware that พี่ the ขอโทษ Odin เลยครับ is พี่ขอ here โทษเลยค surely. รับพอโดนรวยๆแล้วไปพักผ่อนวันหนึ่งไงจะไม่เอาไม่พัก There are other options. เราสู้ทุกวันเราไม่มีคำว่าพักครับที่นี่ Maze one away from the drift. รา now ชา as วันปา well. ร์ตี้ Sees any overplay by RRQ, can pick that one up. If he goes for a challenge for himself, he could กู potentially อัน grab it พอย for เดี๋ยว the มาดู kill. มึงเองดับเบิลยูแม Set TFM up for a very nice. โดนลิเมียเรียก10 ตัวแต่พี่แกกดฟินิกมันโหดฟินิกตัวมันโหดนะเว้ย And he's lucky stars that he's still alive to fight this round. เหมยล็อกอินแมน Jemkin is now alerted. 5-4นะเรานี่ถ้าได้นะกูมีสิทธิ์ Get นะ one before rendezvousing out. Perhaps they're just going to
Shift on เดี๋ยว past. มันจะกันรอบหน้าเดี๋ยวเราจะเอาเราก็ลั่นยาวทุกรอบเนี่ย Call to retreat from B for RRQ as well. โหดกว่าเลน่าจัดอีกเหรออันนี้ไม่จริงนะครับเลน่าผมแม่ง Do you even just consider a 4-man save? Yeah. You heard the operator. You know it's a big stacked up position for DFM with 5 alive to this B side as well. ถ้าสัมภาษณ์กูทิ้งเลยหรออย่าเรียกว่าทิ้งสิเรียกว่า the beginning of this retake นานๆที่มาหาก็ยังดีทิ้งแล้วมันเศร้านะ It's going to be a difficult one. เซฟว่ะเฮ้ยเซฟเลยเหรอ Maneuver and yeah, they're just calling it. It's going to be 4 save. They're going to try again next round. I honestly don't mind it. Yeah. Just ใช่ไหมที่ไปสแกมแม่กูมาทำตัว Totally น่าส agree. งสารหลอกขายถั่ว I mean, เน่า perhaps if someone overextended and because she found something, then they might have had to go for it. But this makes sense. It's just a lot of time taken to get to the site and a lot of positions that DFM have really situated themselves on toward. หน้าตาจะคล้ายสแกมเมอร์ Becomes แต่ไม่ใช่นะ very ครับ difficult เดี๋ยวแยกย้ายกันไปเติบโต justify going in แล้วก็ for ค่อย the มาเจอ retake กัน there สัก when วัน you ใช่ไหม can save these 4 guns. You can go again in the next round. คำว่ารอบ You ของตาคือยังไง established ครับ a มีเกมอะไรไหม sensational มี lead in the first half. It would be honestly pretty silly to have สวัสดีครับพี่ attempted เล่น a เป็นไง retake ครับ there. จะว่าไปน้อง Just ยัง All's good in the hood for now for RQ still, despite losing the round. And also, just keeping in mind that มันมีเกมครับแต่ว่ามันเป็นเกมในใจแล้วกัน Yeah, the ขอไม่ operator's พูด still ออกมา online. They know that May has won away from the dimensional drift as well, so it could be the option to go for a bit of an orb พี่ contest. จะเล่นเลิฟอีกไหมช่วงนี้มีแต่วันปาร์ตี้อะดิ Towards that A orb line, you could definitely do เอ้า so. You want to get เฮีย some เขาทำ mutual ตั้งนาน combos เพิ่งมาโช coming ว์ out เนี่ยนะ towards the B side. Definitely do so as well. We're gonna have a chit chat, คิดถึงพวกกู however, ไงเอาคิดถึง first สิ and foremost เอาพวก for กูอยู่บนแชทเลย RRQ. มายังวันนี้ Seeing มา how แล้ว this one results. ถึงแล้ว ยาวว้าวหลักครับสามราบใครทีเคเอามาไม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม พี่เขาฝากกดกันเลยทุกคนนะ แมนไลค์ผมหวานจะได้เปิดกล้ามองเห็นหน้าแมน เดี๋ยวเอาไปยูเมด เลิฟ Love you bro ครึ่งแรกกระโดนยับไม่คือมันจะกลับคัมแบ็กปะเนี่ย Well, we saw how potent the operator was for Yardsko and how many openers he was able to find in the last map as well. It still goes. อะไรพี่ตาวอตปาร์ตี้นี่ไหมนะคือไม่ว่าช่วงนี้มันวอตปาร์ตี้ไงช่วงนี้มันแข่งเยอะมันก็เลยไม่ได้เล่นเกมเลยครับ And they start out with just a เกณฑ์คือได้โดแต่แค่วันละพัดไม่เอาจริงคือผมพูดจริงครับไอ้เรื่องโดเนทอะผม this half. ไม่เคยไอ้นี่เว้ยคือผมจะเอาเป็นแบบสปอนเซอร์ค่าโฆษณามากกว่าครับ The early timeout is not a bad คือบางเดือนมันคือ true to play with and they didn't. อันนี้ผมพูดตรงๆผมเป็นสตรีมเมอร์ที่แบบจะไม่เปิดหลอดหรืออะไรอย่างงี้เพราะว่าผมไม่ได้แบบเอาตัวรอบเพื่อแบบหวังจะแชทอะแค่เข้ามาดูกดไลค์อะไรเงี้ยผมก็ดีใจแล้วแล้วผมก็แบบหวังว่าจะได้สปอนเยอะแบบมีงานเข้ามีลูกค้าเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าโฆษณาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่าแบบ Back of that one after the confirmation from the ไม่อยาก horn. ได้คือได้มันก็ดีใจมัน See, can you find อัน any จริง cheeky ทุกตัว damage จริ off ง the spam? คือแบบไม่ได้แบบว่า You can't, but you're gonna try Don't to funnel think them in about- towards Crazy Guy. He got off the line at the right time, in my opinion. Operator around ตัว that เลยต้อง corner. เข้า You นี่เท่า don't นี้ want to เดือนหรือ overstay เปิด your หลอด welcome. ต้องปิดหลอดให้หน่อยอะไรให้หน่อยอ่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ Now เอาตาม alerted ศรั as ทธา to ทุก where คนอะ the อะไรเงี้ยไม่ได้แบบเปิดหลอดแบบ possible เฮ้ยแชท shot could be coming ปิด through. แล้วปิดหลอด Mania ให้หน่อย trying to ทำอะไร slow ให้ them หน่อย down with อะไร the เงี้ย relay. He does get it just in time. ไม่เอาอ่ะ That's just gonna halt the process of DFM สา as มารถมา well. ดู NA เอาอันนั้นมันเป็น They เคว can ส get ไง towards the มันไม่เหมือน doors กับ of ตี this A site, but they're not able to get in just yet. Kaide down for the count, so only a singular flash for May as you inch in little by little to get a superior line with the operator. Do you even feel comfortable to stay around this A site or not? ใช่ Maybe not. The Prowlers อ๋อ will เราสิ both เกมดัง pass ขอ each โทษเมื่อ other. กี้ไม่โทษทีเมื่อกี้ฟังไวคอม You already have such a position, so still thinking to get นี่ the โดนมา spike 100เหรอ down. Yeah, they clear elbow though. You wait for a smoke to go towards ดู spawn แบบนั่ง side. คอเกมกันยังไงครับ Trying มันจะ to ขึ้น set it มา up for Yardsko แบ on บ the line. He's just gonna get on it พ and อ try ส and miss the เปิดทะลุ shot. 2 คนหรอเมื่อกี้ระหว่างกลางเหรอ Well, now you're aware. Trying to find the right opportunity to push in, and there goes the Odin. Spams onto May of all players. Yatska smoked off. Crazy Guy, the rest of them starting to move onto the spike. No options remaining, and Crazy Guy will just behead down 3 players. Very nice play to come through from him there. Lead by example. Rest of the team looking at the angles that they needed to as well. And that is ของในเกม RRQ คือเฮียอะไรวะแชท getting their first round on the board for this defensive side. เรื่องอะไรเนี่ยง่ายแล้วกูตกรถอ่ะ DFM though with 3 in a row building up a bit of their own bank. จะไม่ได้อยู่ถึงกี่โมงต้นลุงไหมเนี่ยต้นลุงมาใหม่ครับ But are they going to be as prevalent in this next round to be able to, regain some more rounds to wrangle back this map?
Operator is still ทีม out ตก 4 แต่ทีม yards เขาว่า up ไม่ใช่แค่ now. May does have that dimensional คิวเล่น drift กินเป็นเบรก available. จะชนะเป็นเบรกได้ไหมจัดมันก็น่ากลัวอยู่นะ Otherwise, the next round up would be a really scrappy fight. Trying to make this one count me. If you're going to go for this drift up through mid as well, you definitely need your teammates to follow for the space that you clear. Because if you're going for a B split, only having Kaede over at the แต่ผม main แค่จะ trunk อัน point นี้ is อันนี้ในส่วนตัวที่เป็นครีเอ not เตอร์นะ exactly what you would โอเค feel ไหม confident in, you would say. But you do slide on ถ้า by with the blaze. Unfortunately, คือผมไม่รู้เรื่องนี้แต่แค่พูดในฐานะครีเอเตอร์ I แล้ว don't กัน think they recognize that ถ้า May has slotted himself เกม in เดฟ very close. ดูแลครีเอเตอร์ดูแลคอมมูนิตี้ดีอ่ะใครๆก็รักอ่ะ the พูดได้แค่ timing, นี้ mate. ใครๆก็ชอบ This could ใคร be ๆก็อยากเล่น gorgeous. Never mind, Cushy. แค่นั้นแหละ Aware. You've even got the push down towards A from Crazy Guy too for a first point of contact over there. oh no. Well, okay. แล้วจะดูแลชาวแชทในช่องนี้ You've ไม่ got ดีครับ every position covered around the map essentially for กูซื้อ RRQ. พวกสกิลเล Locking เวอร์ them แต่ out ถ้า of ซื้อ B แย่ with แพ the งกว่า toxic screen, watching towards your own spawn because it was really โอ้ not. เอ้ยพอยต์มันเป็นค่าใช้จ่าย It was a problem spot. Crazy Guy finding that forward kill on the line that I mentioned earlier as well, right? It's very important that he was on that line to find that. Now you can just switch and sit pretty. 20 seconds to go. Kaede and มาเตอ Akame ร์ต่อจากนี้จากที่ไหนครับชิลีครับ really just สวัสดีครับ running จาน out ส of วัสดีครับคอมพีท options. running out of time as จะ well. บอกว่ากูเข้าใจถูก You ป่าว can try and flash the corner and force a plant. But what do you look to ไม่ do รู้ว่า after that? เอา It's เป็นว่า 5 แบบ versus 2 at the end of the day. มัน You're ก็ just gonna look to try and save. And you definitely need to hold on to these guns when that clock hits 0. You could still lose him at this point. I'm sorry to say, Komodo. Yeah, you could get the plant after the time, get the ulti orb. Nope, get the challenge forward. Yeah, you hear those footsteps. You don't want to risk ถ้าสม losing มติ the ให้กู gun. ไปถ่ายงานอ่ะแล้วก็ให้พอยต์กูอ่ะ Goes map and series points at this juncture. A really tough mammoth task for DFM. Oh, sure. 7 series points is not going to have you sitting comfortable in that chair down on the stage at all. It has just been such a destructive start for RRQ at the beginning of this map. I mean, look, man, 10 in a row. What can you really say about that? Really. The stadium that was quite noisy from มัน before เกม now เป็นเสียงของ fallen ปองเป็นค่าใช้ silent. จ่าย Just a ถ้า bit ส of มมติว่านับแล้วว่าแบบกูต้องออกจากสถานที่อะไปทำมันก็ไม่เอาอ่ะ not really clearing anything. Crazy Guy going แต่ว่ายังมีโอกาส for ไหม the ครับ spans จี too. จีแล้วปะเนี่ย Execute on the back of the dimensional drift, forcing Gem ไม่โดน Kid อ่ะ out into a spot อยู่ of บนหัว Bob. อยู่บนหัว Maybe not. They just did not expect him to be Oh up high in my the sky. Says though, trying to do the best with his. เตอร์แรง The จัง Spectre will dispatch the 2 โดน players. จัดเมินต้องให้ชัดต่อ And ไปเอง now เอ้ยขอโท perhaps ษ a little bit more. Shrouded steps into a deeper position. Prowlers to clear. แล้วแต่งานครับ Mon เด็กคนนี้มันแล้วแต่งานเลยครับ alongside Xvero, taking a bit of a journey. ทุกคนก็ผมว่ามันก็ได้ไม่เท่ากันด้วยแหละ To where อะไรเงี้ย May มัน is ก็แล้ว as แต่แบบ well. ความยอดนิยมหรืออะไร Shot อย่าง and งี้ด้วยมั้ง marked, แล้วแต่ looking งาน for the อะ shot, but Mon yet! A couple man. of taps and burst, he goes Easy. overdrive and quickly beams down the final player. Detonation focus me, detonation no more. RRQ are back on top. Just too convincing for them in this series, to be honest with you. You kind of remove the beginning of DFM in the first map, and then there's just so many rounds strung in succession for them time and time again. I mean, it's very, very strong showing. เฮ้ยเฮียวันนี้ตื่นไวตื่นไวจะได้นอนไวเนี่ย บังคับตัวเองตื่นไว ได้นอนไวจะได้ตื่นเช้า trying to see what they can do with it, but never really able to find their footing in the very beginning, and it just stumbles down the hill จะ time กิน and ข้าว time ด้วยการ again. จ่ายคูปองหรือจ่ายเป็นเงินปกติเครื่องหมายสี่เหลี่ยม มันก็ต้อง ข้าวด้วยคูปอง พ่อมึงเคยกินข้าวด้วยคูปองไอ้เหี้ยกูถามจริงไม่คือผมว่ามันจริงนะสำหรับผมนะมันแล้วแต่งานนะสมมติว่าสมมตินะกับวาโลใช่ป่ะสมมติวาโลบอกว่าเอ้ยจัดรีวิวสกินนี้หน่อยเดี๋ยวพี่ให้แต้มไปซื้อเลยแบบไปอัพเลยอะไรเงี้ยกูนั่งอยู่บ้านกูทำอยู่แล้วกูได้ฟรีสกินกูโอเคแต่ถ้าสมมติว่าแบบกูต้องไปถ่ายงานสักที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ยเดินทางแล้วแบบจัดมันก็ไม่ใช่อะเนาะอันนี้ก็ไม่ make sense อันนี้ผมไม่รู้ว่าสโคปเป็นไงอ่ะอันนี้งานแบบที่หมายถึงกันนะแต่ผมพูดเสมอในความคิดผมนะถ้าเกมเดฟทางเดฟทางเกมดูแลครีเอเตอร์ดีดูแลคอมมูนิตี้ดีใครๆก็อยากดูใครๆก็อยากเล่นครับ Alright. RRQ의 엑스페로 선수 인터뷰 만나보겠습니다. 박수 부탁드리겠습니다. 승리 축하드립니다.
축하드립니다. คาเบล่าสู้มาเอเนนอชาย 감사합니다. เอ้ยไหนสัมภาษณ์หน่อย 이제 깔끔하게 2대0 승리를 가져간 RRQ였습니다. 헤이븐에서 역전도 그렇고 오늘 RRQ의 어떤 점이 좀 전략적으로 상대팀보다 우위에 있었다고 느끼는지 승리 소감과 함께 들어보도록 하겠습니다. Well, congrats on that 2-0 win. That comeback on Haven, and you guys managed to take down them on Road as well. What do you think it is that you guys did better strategically to come out on top today? I think we are just mentally prepared. Even though we are down 4 man, we know that their com is hard on attacker, and yeah, we just don't give up. 아무래도 RRQ가 조금 더 멘탈적으로 단단함이 오늘 경기의 승리를 좀 기여했다고 이야기를 해줬습니다. 뭐 10대 4로 뒤처지고 있던 상황에서도 우리가 공격에서 어떻게 잘 풀어나갈 수 있는지 그런 자신이 있었기 때문에 오늘 승리를 가져갈 수 있었다고 이야기를 해줬습니다. 그리고 RRQ에 있던 변화, 익숙한 퍼시픽에서의 다른 코치죠. 조비 코치가 합류하고 나서 좀 어떤 변화가 있는지, 팀의 색깔에 좀 변화를 줄 생각인지, 어떻게 체감하고 있는지 들어보도록 하겠습니다. You guys have a new coach, a fresh voice, Coach Jovi. I wanted to tell us about how that's been like. อยากรู้เกี่ยวกับโค้ชโจวี่เป็นยังไง So far, it's been really good. Especially this series, he's been helping a lot in event, especially like he calls like what to do and like what not to do. So yeah, he's very clear with what he wants you guys to do. Yeah. ก็รู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับที่ได้โจวี่มาเป็นโค้ชนะครับเขาช่วยเราได้เยอะเลยครับโดยเฉพาะแบบตอนแทนเอาเนาะเขาจะบอกแล้วว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรแล้วทำให้เราชนะเรานะครับผม 때문에 팀에게 되게 좋은 변화가 일어나고 있는 것 같다고 이야기를 해줬습니다. 그리고 저희가 경기를 계속 보면서 좀 국제적으로도 그렇고 퍼시픽에서도 그렇고 상위 팀들이 조금은 어려움을 겪고 있습니다. 그 점에 대해서 이번 퍼시픽 2026 좀 엑스페로 선수는 어떻게 보는지 다른 경기들에 대해서도 물어보도록 하겠습니다. Well, you know, globally and even in Pacific, the higher seeded teams are having a little bit of a struggling time, right? Well, you played against DFM; they're a new team, right? So, what are your expectations on Pacific 2026? It's very competitive already, right? Yeah, honestly, like even GE, I'm quite surprised with how they play even though they lose, but it just surprising to me how they play the veto and some stuff. 사실 오늘 1경기 ก็ถามว่าคิด 글로벌 ยังไงกับปี espor츠가 คิด 지긴 ยังไง 했지만 กับ 오늘 ทีมฟิกใน 경기 ปีนี้นะครับ 운영하는 ที่ 방식에 되게 หลาย 놀랐다고 ๆทีมน่ากลัว 이야기했습니다. ขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าน่าตกใจมากนะครับแต่ว่าพอมาดูการวิโต้ของบางทีมหรือว่าการเล่นของทีมนี่คือแบบตกใจมากนะครับหลายคนหลายทีมอัพเกรดขึ้นมานะครับ Thank ผ you ม for the interview, Xfero. Thank you. And we'll toss it to the desk. Say bye. W บายโทษนะเมื่อกี้ขอโทษโดนนี่นะครับโดนนี่อะไรมานะอันนี้ไปเช็คนะตอนนี้เลยมันตีกันมันทับกันอะตอนไอ้นี่พอดีอะทำไมรู้สึกสโมดีเอฟเอ็มเหมือนเล่นแบบอยากโชว์มากกว่าเล่นเพื่อทีมยังไงก็ไม่รู้หรออันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่ะแต่ที่แน่ๆเหมยเนี่ยจะแบกว่ะจะไปบ้านฟ้ากูกลัวกินไปทานเพิ่ง5 วันละ5 ชั่วโมงอะได้อยู่แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ซัด10เลยเฮีย น้องพี่ขอโทษนะที่หยอกไปงั้นแหละรักน้องชายจะตายพี่ไปละ enjoy bro แต่ปะคาพี่เลเน่สุดหล่อ น้องจะหัวน้องกรอบปากอยากเคี้ยวถั่วอันนี้ถั่วพันไรน้องพี่อยากรู้มีรากงอกดำด้วย โอ้ไอ้ยาโคตรเฮียเลยเฮีย3 ทุ่มได้ไหมมันง่วงแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ชัดพรุ่งนี้ซัด7 ทีมไป2-3 วันก็ง่วงแล้วใครจะเชื่อพรุ่งนี้6 โมงคุยวาโลไหมได้พี่เอาดิพรุ่งนี้ผมตื่นแต่เช้าได้หมดสวัสดีครับพี่เบสสวัสดีครับเช้าดูเสร็จใช่พรุ่งนี้เช้าดูเสร็จไปฟ้าไปเก็บชั่วโมงบนฟ้าโมงเย็นนะนะ6 โมงเย็นได้ไหวชิลพี่ชายพรุ่งนี้ดูเมกาไหมครับดูครับบิดไม่บิดม่านฟ้าเหลือกี่ชั่วโมงเราสตรีมไปเท่าไหร่5 ครึ่งป่ะเหลืออีก24 ครึ่ง24 ครึ่งกับอีกกี่วัน5 วันได้อยู่เฮ้ยอะไรวะไอ้ดราม่าขอดราม่านี่หน่อยดิดราม่าNAหน่อยดิไอ้ดราม่าไอ้ซอมหน่อยดิแอดเฟซไปแล้วได้ครับเดี๋ยวผมกดรับไปพี่ชายเดี๋ยวลงสตรีมไปผมกดรับไปแข่งขนาดนี้จะได้กดแรงเดือนไหนจริงไอ้เหี้ยซอมแอนด์แชงดีเซิร์ฟเอาแป๊บนึงดูก่อนมีเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนประวัตินี้ไม่มีใช่ไหมโฆษณา
ไม่มีนะโอเค Some Shanks deserve a warning they น้องจัสครับ ครั พี่ บ มาจากเกมหนึ่งอยากจ้างน้องจัสไปดูแข่งเกมที่ลอนดอนเดียวพี่จ่ายเป็นคูปองในเกมแบบจุกๆเอาแบบน้องจัสไม่ต้องเติมเงินเลยสนใจไหมครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกินข้าวด้วยคูปอ ผม ง ไม่มีพาสปอร์ตครับพี่ผมเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ครับผมนะครับขอโทษนะครับพี่โอ้เสียดายโอกาสพี่เอาคนอื่นก่อนเลยก็ได้ครับครับผมนอนสตรีมคนโพสต์โคตรเชียร์เลยเหรอทารอนชนะไหมทำงานไม่ได้มาแช่ไว้อะดิบิดไม่ได้บิดสรุปพรุ่งนี้ไม่บิดพรุ่งนี้เช้าไม่บิดเปิดเสียงฟังไม่ได้คุณโทรศัพท์อยู่อ้าวอันนี้ดราม่าอันนี้เหรอเดี๋ยวกันนะ They're currently watching party VCT Pacific but both are sleeping on no one's in the camera I enjoy watching Shanks but I think this sets a bad example about the effort that should go into a watch party if they get a warning it better be a public announcement to so the other streamers know what's up น้องพี่มีไรจะบอ ครั ก บ รักนะ รับกันครับแค่นี้หรอเอาดีใช่หรอเป็นไปได้ไงวะขอบคุณครับรับกันครับพี่เลเน่ everyone in the comments say they're tired the watch party หัวทัว sad they watch party every other game I'm okay if they are sleeping but I personally disagree with them turning on the VCT stream while sleeping they can sleep and have a sleep cam or highlights of their own gameplay or they could turn off the stream for the night as for you don't have to watch it I think it's fair to say at least some of the viewers would be watching another streamer perhaps a smaller one if Shanks and Psalm went live but if I guess Shanks and Psalm can pull viewers without even being present they deserve it and the two even though the post is dead now both the title and the public announcement thing was toxic for no reason sorry me personally I really hate the half-ass react content made where streamers will play YouTube videos and not say a single word example XQC of course, I like that. I like the react content where the original YouTubers sometimes don't want people to react to their content. Riot actually has a contract and the guidelines of what they allow co-streamers to do, so it's not a proper one-to-one comparison. I think I led my opinion on YouTube React leak into a post a little. However, I still think there can be a healthy discussion about whether streamers should be able to rebroadcast while AFKing and if this is a good thing for Global Esports. Okay, ประมาณคือโอเคมันพิมพ์เยอะจังวะคือประมาณคือเขาบอกว่าทำไมสตรีมเมอร์ถึงเปิดวอตปาร์ตี้ใช่ไหมแล้วก็นอนเชี่ยกูก็เคยทำว่ะแชทกู คือเขาดูทุกโซนคือเขาบอกว่าถ้ามึงจะดูทุกโซนแล้วมึงเหนื่อยอ่ะมึงก็ปิดแล้วก็ไปนอนสินอนแล้วเปิดดูช่อง YouTube อื่นๆเคยกดไปดูช่อง Outdoor Boy ทิ้งไว้คือเขาบอกว่าถ้ามึงเหนื่อยใช่ไหมมึงก็ควรไปแบบไปนอนไหมแล้วก็ค่อยตื่นมาเฟรชเฟสแล้ววอตปาร์ตี้พูดดีครับผมก็จะไปนอนเหมือนกันนะครับตื่นมาเฟรชเฟสแล้วก็วอตปาร์ตี้คือเขาไม่ได้บอกว่ามันผิดเขาไม่ได้บอกว่ามันผิดแต่เขาสงสัยว่าการกระทำนี้มันคู่ควรหรือเปล่าเขาตั้งคำถามว่าแบบมันดูโปรเฟชชั่นอลไหมคือไลออดคิดว่าการทำแบบนี้มันดีไหมคือเพราะว่าจริงๆมันก็มีสัญญาในการวอตปาร์ตี้คือแบบมันต้องเซ็นสัญญาไงว่าแบบต้องทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้างนั่นแหละเขาก็เลยแบบตั้งคำถามขึ้นมาว่ามันดีต่อคอมมูนิตี้มันดีต่อวงการหรือเปล่าครับประมาณนี้กูก็ไม่รู้ก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวกูก็เคยทำกูก็ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยกูว่าส่วนตัวกูคิดว่าไม่ละอย่างเขาบอกไปนอนแต่นอนแล้วไม่เปิดกล้องด้วยเขาบอกถ้านอนแล้วยังเปิดกล้องให้ดูยังโอเคนะแต่คือมึงไปนอนเลยแบบมึงหายไปเลยเขาแบบอันนี้ก็น่าจะเกินไปหรือเปล่าแค่เปิดทิ้งไว้แค่เปิดสตรีมแข่งทิ้งไว้เขาเปิดนะถ่ายเตียงมันเมื่อกี้มันบอกมันไอเนี่ย they can sleep and have a sleep cam or เนี่ยแต่แบบนี่ว่ะก็เหมือนจะต้องมาราธอนแต่จะไม่ได้แบบวอตปาร์ตี้ตอนนอนดิอันนั้นแบบมาราธอนอันนั้นแบบของเราเองไงแต่ที่พอมันเป็นวอตปาร์ตี้มันคือแบบของวาโล
มันก็แล้วแต่อ่ะกูรู้สึกว่าถ้าคนมันอยากดูมันก็ไปดูอ่ะเนาะสตรีมเมอร์เนาะถ้ามึงไม่อยากดูในฐานะคนดูมึงก็สามารถไปเลือกคนอื่นได้ แต่เขาแค่พูดในเชิงของคำว่า เออมันดูไอ้นี่ไปไหมเลซี่ไปไหมอะไรอย่างงี้มั้งแบบมึงฟาร์มยอดแบบไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้ว่ะเขาก็ตั้งคำถามขึ้นมามั้งประมาณนั้นมาราธอนมา10 วันแล้วมันดูทุกโซนเลยใช่ไหมอะไรอะ this one two อะ this one two คืออะไรอ่ะเนี่ยดูดิมีน้ำมาอะไรน่าเสพอีกวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ the heart of the internet okay wait let's see โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้มันไอ้นี่ไปหรือเปล่านี่มันส่วนตัวไปไหมจะบอกพ่อแม่ว่าผมเป็นเกย์ยังไงดี ไม่แล้วคือมึงส่งมาให้อันนี้กูคืออะไร คือกูจะได้รู้ว่าต้องทำผมไม่ได้เป็นนะครับ ผมไม่ได้เป็นนะครับ บอกไว้ก่อนครับผมไม่ได้เป็นนะครับคือมึงอย่าส่งมาเพราะกูต้องใช้หรืออะไรนะครับ โอเคไหมเฮียกูไม่ได้เป็นดราม่าจัดขายโรตีดิบ จัดไปพรุ่งนี้ไลฟ์มาราธอน24.5 ชั่วโมง โอ้โห อันนี้ก็ไม่ไหวว่ะคือมันลงสตรีมได้ใช่มันทำมาราธอนไงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่อยากเป็นWhat's up King What's up Dilemma How you doing bro It's been a while This one เหรอนี่คืออะไรวะ VCT Kick Off จัดไปครับเดี๋ยววันนี้ดูนี่นะชนะตี 5เจอกันนะคอนเนตีฟเซนตึงNV C9 ตึงมาดูหน่อยดีวะกูอยากดูเอาจริงมาถ้าคู่แรกคู่2กูอยากดูคู่2มากกว่านะเว้ยเพราะคู่แรกผมรู้อยู่แล้วครับซินเตโนชนะ 2-1 ผมพูดมาจากอนาคตมีในที่คอร์ดเรื่องจริงไหมครับไม่ครับสตรีมแบบไกลหงินไหมพี่กายทำอะไรอ่ะแต่ละมีในดีใดเฮียกูเป็นลูกคือกูอยากจะเปิดจริงๆนะเฮียเปิดอันนี้มึงว่ามันจะโดนอะไรป่าวะแชทกูไม่รู้ว่าไม่น่าโดนหรอกมั้งมึงดูมันทำรูปกูดิมึงทำไมเนี่ยมันจะซูบวัดไชน่าโซนเหรอมันไม่ไหวแล้วอ่ะง่วงนอนแล้วโอ้ดูไชน่าโซนนี่ทรมานโคตรทรมานเลยอ่ะน่ารักเพื่อนผมนะครับอันนี้เพื่อนผม4 คนนิวสตรีมเมอร์อะไรเนี่ยอะไรโมเดลอะไรเนี่ยใช่ครับจัสไม่ได้เป็นเกย์แต่เห็นจะสอมจูดี้ใส่69ในที่มืดโอ้โหไม่มีนะครับน้องโอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้จะชอบแบบนี้กูชอบแบบนี้เจแจ๊วเวิลด์ทัวร์ของจริงนะรอบนี้VCTใช่ไหมเมื่ออะไรขอโทษได้ไหมเมื่อกี้เปิดดิสคอร์ดอยู่ดิสวันดราม่าวิดวันดราม่าเนี่ยอันนี้อะไรเว็บอะไรเนี่ย TSE อะไรเนี่ยน่ากลัวจังเอาเว็บบ้าครับอันนี้อะไรเนี่ยใครไป AI รูปกูอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าไป AI รูปกูได้ไหมกูขอร้องนะครับอย่าไป AI นะครับรูปผมมานะครับเดี๋ยวผมฟ้องนะครับ อันนี้ผมฟ้องนะครับ ใครไป AI เนี่ย เห็นว่าจันว่าคุยเรื่องทำไมฟอนต์ไม่มาเอฟเฟนนี่อ๋อก็อันนี้จันรับไปแล้วคือ ตอนทันเรามันจะระเบิดใช่ไหมคือมันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไงแล้วฟอสได้ออฟเฟอร์พอดี ว่าสนใจมาทีมเราไหมฟอสก็ต้องเลือกครับ เพราะว่าแผนสำรองที่ฟรอสทำไว้ ที่แบบให้ทีมอื่นๆมาเทคโอเวอร์เนี่ยไลออดไม่เอาไลออดไม่ผ่าน แล้วไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงไม่รู้ทีมไหนจะได้ ทีมที่ได้เขาจะเลือกพวกเราไหมเขาจะดึงชุดของเขาไหมก็ไม่รู้ฟอสก็เลยต้องเลือกครับฟอสก็เลยแบบกูเอางานหน่อยว่ะเฮียมันเดี๋ยวมันตกงานอ่ะแค่นั้นเลยผมฟ้องนะครับฟ้องว่าไม่ได้เงินอุ้ยใกล้แล้วกูใกล้แล้วอันนั้นอ่ะกูใกล้แล้วโอ้โหทำไมโตกูม่วงจังวะเฮียโตกูม่วงเหมือนอะไรอ่ะเหมือนตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
what the fuck อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยตัวกูม่วงเหมือนทานอสเลยว่ะเฮียชาวนาวีไม่น่าม่วงนะตัวนี้มันทานอสเลยว่ะเฮ้ยยันเจอกันอีกทีเฮียลูกเชียนนี่แม่งพี่ไปโผล่ในช่องไม่มินิได้ไงครับฮะไม่ใช่กูครับใครเนี่ยไม่ใช่กูครับไอ้เหี้ยอะไรร่างแง่กูเยอะจังเลยเหรอเออเหมือนเหรอไม่ใช่กูครับไอ้เหี้ยไม่ใช่กูนะครับโอ้ย losing out on map pick W map พี่จำแบบคนกูเหมือนคนทุกคนไปละยกเว้นตัวเองเนี่ยแกคิวไม่เข้มใช่ไหมโอเคไม่เหมือนไม่เปิดลิงก์เฟซแมวกลัวแชทเจอกันอีกทีตี 5นะครับโอเคไหมเจอกันอีกทีตี 5โอ้ขอนะครับผมคู่แรกฮันดิตีฟเจอเซนเอ็นวีเจอทีนายไม่ทันซูมในทันเอ้ยมึงดูรูปดิกูเกลียดรูปเชี่ยนี้ว่ะไอ้เฮียสัตว์จากการตีห้าครับจากการตี 5นะครับทุกคนนะครับนะขอบคุณทุกคนที่เข้าดูสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วน้องสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ตอนตี 5ครับไฮไฟฟ์ทุกคนบึ้ม6 7คุณนายครับคุณนายเจอกันทุกคนตี 5บายพรุ่งนี้เอาหรือกี่โมงเหรอถึงเวลาที่แบบใจต้องการอ่ะยาวๆอ่ะเจอกันดูมั่ว thank you for stream ครับO7ครับ